mengamalkan dalil yang ada. Itu tugasnya pacar mae sampai dalilnya. Jadi makiro. Yana tu ampai ya kong kata podani maka da mana dalilnya? Maka datangnya aja macam aku ya tuh. Tahu dah memang ni. Kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz se lawu tanai. Yana tu nak kada dia seguruta. Iya ko najama ni guru tambo dalle, najama ni guru ta kalisi denre, napalamangan ni guru ta saada. Pigau ni nasabak de tu napak guru ngi ko de ada sana. Maki tu. Jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kai podani tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wadi tajama na sabab padahal yang malan na tahu padahal repana makiro. Jadi pertama nasamaturu si tahu pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu sama turusi dua rakaat. Tapi tapi dua pendapat. Sama turun nak makan dua rakaat yolo nak sampai subuh itu. Tapi angka dua pendapat. Angka makada ia sange sampai sunnah fajar, ia dari itu sampai sunnah yolo dena pada subuh tahu. Dia sangka baca ramatan kali ngamakor tu. Makada dia pada subuh teh angka sampai sunnah dua rakaat. Nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kui betul itu pukuli dua rakaat sampai fajar berarti ia rona masuk sampai fajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka hadesa leler dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr. Itu kata. Silakan ya. Jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh. Tapi ya kuir maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na fajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tama subuh sekitar 5 menit 7 menit melona tama subuh mas sampai sunnah idun rakaat iya na ronasa sholat sunnat qablal fajar. Jadi upah ini ya. Tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka dia rona masuk dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masa wolona di tau pandrita na masuk rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masuk sampai sunnah subuh jadi dia pura masuk tau ijamani dua rakaat iya na rona rampe na ditta makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampai sunnah nasubuero sampai sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilaini laiyatu sampai jangi masaro lebih ya regayase nanya lilo lolo bisa. Itu iya to na sampai jangi naten na bitta isalai na rekomatangan ni ijama na kama tawe. Itu naten maka dia nabi tanya komat tengah komat sampai sunnah nakama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampai jaku ya na kata bere imange kata bere pamular na sampai jange salai dia tu sampai jamu kecuali angka 2 sampai jang aja musalai nomor sidi sampai sunnah subuh yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai hadin atau sampai jam itu wading jama ko kiro kaida na angka memang to pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo mani hasirakan ya kene angka sampaja wading ipapite ki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapite ki barana maka dia macipi wattu cek dek mani wattu ega ni jama sampai tahajud ega atau sampai witiri
nasa maturusi tau pandrita makada iya ko sampajang iya duwebe bitiri mujama lebih mu tahajud musalai daripada bitiri apa iya bitiri maka dia ko Allah Ta'ala nigi mau bitiri maka dia adalah kekasihku iya ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tau ripujinna po Allah Ta'ala jadi iya ko meki mancaji wali tau ripuji ripo Allah Ta'ala awitiri yana tu nak kena nabita ajalalo na demo witri walau rakaatan namo mani hasil rakam jadi itu witri dia namu telah lu tapi aku bilang witri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witri 10 pitu 10 5 dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera iya ni asera madarin kena jamu angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi tau pandrita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri namun ni jumani bawan Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah serarakan nabitire iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz dua cidi nah wadito mak kata pandrita maka da palaba maka da dua tiga tapi iya ku iya masaworo maka dami dua napa sini jadi namanya saful witir jadi rudun rakannya iya pun sirakan imatu akadami witir pak mega tu tahu maka usolli salati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat pak maka da wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat jadi malaikat gendak bari tu kedua makanya usolli salati sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian witir 2 rakaat karena Allah Ta'ala ia peromatu sirakannya maka dani usolli salatu sunnatil witir rakaatan ya Allah jadi tepahan itu kodeti sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian witiri 2 rakaat karena Allah Ta'ala gampang ya roh iya kumabikumum ya kadani 2 mijolo pun Allahu Akbar makun rula dah ni kode mau patapahal gitu jadi oke roh rema kapema jadi yo nak 2 yolo na subuh laurincengi jolo jadi ukuro nak berbeda kata pahani maka do angka maka da sampai sunat dia pernah tamu subuh angka to maka de pura pibas subuh tahu ia ku bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali ia Imamul Ghazali ulama yang qasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lupuh angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang asalnya ya roh kita na hiya limitin angka poro kita rampe makada nani gini gitau mas sampajas sunnah subuh jadi kupur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah jadi alam nasrah rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya kegayasan makuye ia ko angka tau palamu nyawa na nelo pasolani denulay mak balu-balu kinang kataw siriyang ati na melo kiringang anu makalileng di natambus ang kataw melo pasolangi maka na melo papat diri maga denun lelatu ito iro na rampe Imamul Ghazali naripo iro yala pagupu jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara rakaat maduanna Qur'an baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy iya jadi tapalami ro 2 itu iya Imam Ghazali angkato na rampe tau pandrete uko kita hasinatul asrar
Iya Hasinatul Asrar, kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti Mujarrabat Kubra isaknya itu. Itu termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis qaulul ulama. Tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasyaf. Iya, jadi biasa ramping. Maka dan gini bacai rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umurna dena mati ya tu tena dapi mangaribi. Dah. Ya kau tahu mati ya tabaca. Tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu maka dan itu panite papalampi sunga. Ah, iro. Dua, angka apa cik? Angka narampe tau pandrita okolalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya, tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah yuhal kafirun akatallu raka mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka maduanna padai ko masjidak kai ulawa pada rajan lima. Kaya ka nami pake. No? Iya ko meki malamanang ijaji. Raka pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu. No? Jadi raka pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah. Letu isura alam nasrah tabaca al kafirun akatelu napa ki rokok. Maka deki matu male rakaat kedua baca ni al fil li ila fi quraisy napa tabaca alam tara kaifah napa tabaca qul Allahu akatelu kalamanan ni. Kak dia cocok ulangi itu kan dia cocok maka dah oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kan si kamal dua dia cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui pertama manang dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah jual kafirun akatalu nasaba iro alam nasara dua non rimi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna iya ku iro na supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaniki ibaca alam nasara si bawa alpil di ila fi quraisy jadi iro alam nasara ka do bolong muy pusina iya ni matu raka ka gue iya na rupe makada alam nasara raka pertama napa tukuyal kafirun nakatalu raka maduan napa matu napa tala li ila fi quraisyin napa alam tara kaifa napa tala kula lahu katal kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode di pak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandita matu ya para lupa paham iki supaya aja nato salah paham maka dah magi nang ka ipatan tu makoro na din patan tu inabita makuya iya ro aya ri lalanda ako ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadakala dito kakak hadis bicara angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tau pandrite materu nasabari na lolongan hikmana ya na rona paguron ya na tiasa qaulul ulama ya ko makiro de na kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasisa buku soi akasisa buku ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya nabaca ya kudu Allah kasisa buku soi nabaca tu kasisa buku ni sahabat na nabi tay sisanna mate muawiya sanna sisanna mate masilan nabi ta tasilam magi na tasilan na saba nasang imelo kama lino jadi namutu nabi ta de tulis sang maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega habis sang maega
nasa yan ang kanaw ni makwa din na namita yan na ito na mo pa muray itang katona pangubatan akhir zaman no may ga padahal namita lagi din sangi makada mahal kung may kama dito jadi yero namita kan ang kamatan na soy malibu tapi dia cahaya na pada miulangnya masela namita dito nagarhana maka dia namita na purangi malaikat Jibril Jibril magi na ko matasoy makaliliang dito ka na may pamalino maka di Jibril de iyaro ampay ni gaga cahaya na matan nasoy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo ko ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang katori waya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat ilangi sana ikinro iya sangilangi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian ang ke Pluto iya naro Pluto nasa matandre lakda na langi mo paano mo pa yun tanya apa lagi itu nangyaro bintang si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi nah makadanya koya langit dihiasi oleh bintang berarti kan bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonio itu oi biar ko ya ko makaran itu kenri resang langi wallahu alam dia naga paham itu ini sakar kenri monro yang jelasna onrona malaikat langi nayaro makadai Jibril napatulong po ang Allah Ta'ala malaikat na makinabita magamimong ginap magina may galak no makaday lawi mas sampajangan ngiro sa haba mo muanggi tas sila nabita aga man nakalabihan na ito magi man na ipanora malaikat mas sampajangan na tao biasa mo tanya to nabi muanggi sa haba sang lambi tapi tanya nabi makaday malaikat Jibril tercatat ya rote okupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui okupu Allah Ta'ala maka ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia nasali itu maka dia baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa nih biasa kaya teti way mataku maka dah unroloko na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudiin uli mangaji malampe namu kudu Allah ko binabaca itu namun ya itu jadi itu tuh dia capa imak kuduan lah pak katoje itu tahu kutuli kuduan lah pun nambah pun iman nasi kuduan lah usia aja capa itu dia nawan dia jadi makanya kita tolong sulah sahabat noli sahabat tolong iya lo nagitar benena natalay maka ialah kainue tahu salama tercatat iri sisena pong Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas makupami ka tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kayo kuduan lahu kagapasan na ro makada kasi ko inabaca kuduan lahu lah kayo naicata man ayasang ahli surah Al-Ikhlas makada bayne na pura ka na podang makada yaro ya baca ko dewatin ro ko wanni ko de naganna kasi sa kuduan lahu baca de to na lahu matan nasoy ko mukbay ko de baca kasi sa kuduan lahu berarti kedua sebut sisa buku soy sisa bukuannya itu lian nero na panano tapi iya ko ibilang sisa buku tapo makaraki jadi ini maniro iya ko de hatul le baca kasi ko ro tak gang kulengan isya gatul tapi makanya nareko ipananungan ni makada seko makada sisa unaya 500 kas 500 kon bisa pendik apalagi makokoka menyamang kata sabbe to yaitu tasabe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang ko matinro ite tak den nak madari na lupay kada siaga ro yo poko yaitu napasa dena ina mo matinro di tabri ba o siado ni datambay mali itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patinro mi yaitu pasa gitu pak ya ku ya tipacene madari tak den nak kumatangan masih kiri na cakar lupa setangin ni matoha apa tinron ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinron na din na letu makito jadi iya metoro matana
pada itu ketemu to kusubi maka tanah madabi ni aja lala matan nama kue na kalingete nasa menapai mangaji lilu jolo cede pak dek to pak rak basi oh lama ni tu ya narap bah ele pinoto namanya na sama memang setan ya na tu nakada nabita akatalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo manjene ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong katau batin roang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi katau pasantre de napi na bolomite wae mapante itu jadi na bolome mati wae mapante jadi maga ina sabab memang loki majene ko makir langsung berwudu kami betul ini oh moni mo kutame oh tak dampangi ka angka cara aku ko paletiang iya jadi engka tak sia aku ko palete jadi kasih tarung ni ro maki jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek dek maka dawe madarli ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh nak tunggu jam aku buat dingi kaba pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya kaba tapi VCC na tahu de nangka na salah ini ya ko bisa mo ide ta jam bawan nah VCC na ni tahu de nangka na salah ini ya boleh dikaba nasaba angka sahabat angka riwayat ya naro niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni tujuh ni dia tu nak kada salah memakobang ni tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadis wadi nasaba yakin dia wadi maka dia Nabi tak ajak tapi ya Nabi tadi balala nang kalimat masuk ko timun nama kada salah ya tu de agak pek napau maka dami Nabi tak melo ko balau pak guru lebih makanja ni itu pasti na salah kita ya ko wakil tu melo ko pak guru lebih makanja ni itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tak yang baca na salah ini ya rumah tu jadi dia nak Nabi tak salah yo poi di naraka ya tu tak dia kagak silalona na jama tak pernah kana sampai jabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namun salah itu nama rasa salah nasabana pedang maka angka Nabi makan jakni itu pada atau masih kiri kurang sampai jasuh benar masih dia masuleka batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri nah itu Nabi tahu ini tengah sore pada salah ini ya tapi dia nak Nabi salah jam-jam de na pedang ni maka dah si punang gero pun aku masam pada subuh dia pernah kusal bisi nasa dia nangka nasa tidak nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamai dan itu baca nasa akan dua dilet ya betul rumah nama akan ditangguh maka dia Nabi tak melo ko pak gur angka baca na baca Nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati maka Nabi tak ia ubaca ewe apa kataluno ni Nabi tak ia ubaca kataluwe ia kokos rimonri ni pasi timbas si bawo ya tu si kirimu si pamulai ele letu aku kowe namu ikali akka 10 ya tu mata na opi akka 10 ia ubaca kataluwe tapa nasoro batuna nasa tapa guru ya naro nak Nabi tak bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati sikiri taurepah apa lagi de wah iya je bicara ya Pak sisap melo pada aku maka deh iye si bawa deh jadi lima puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat dia punya apalah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata lu ko rewengi baca kata lu ko subuh pura masam baca subuh namun iya itu mau baca luar biasa nih liwat ni tanah napalannya itu jadi komeloki maka dah kami nama tanah dia nak cau itu
Iya na tu sikiri tapi dia na yaro sikiri kami nama kanja. Iya niro kami nama matana apalana. Tapi angka tu sikiri mancaji tanah tanah ko suruga. Pada ko makanan kadurian itanang ko darah ini salai. Iya na rumatu ma buah maka iya na hidupan. Angka tu sikiri datanya yaro subhanallah matana yang kah kega. Maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Ina rosikiri tanah-tanah kilala na suruga. Itu jadi madu pedupan. Kata maka ko meko pakabar ni tapak membaca la ilaha illallah. Madu pedupan. Idi manya ko malam-malam mai tapak la ilaha illallah ni baca. Ya ko makura-kura baca ya na baca na subhanallah bihamdihi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Madu pedupan. Yang penting yang kata amalkan. Pak makon dia ko makada dedi gawa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupa ya kada bani astagfirullah ya benar ya ko makunru mo pero salawa na namo salawa ini tapan nanung barakalo ko na ito ya jadi dia nagacogang pagir ko dia mo pati sang salawa ay mati bawan jadi sampai sunat subuh. Kemudian letek sampaja sunnah yolona si bawa imun rinalor ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakan yolona loro duan rakan imun rinaloro muakkada. Ya sange muakkada dena mo to makada dena kana saleh nabita. Sampaja sunnah pokok. Iya ko Imamul Ghazali apa imun rinaloro muakkada. Tanya gaya muakkad. Apa ia tu sampainya sunnah gaya muakkad loro apa yolona apa imun rina. Lah. Jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad langsung apa wad dito masna 2 rakaat di garis salat. Ia komelo ki ma suku-suku eta pagan na apa. Nah itu apa ya ko 2 itu sampainya sunnah minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi alim lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasin ani salamakan maka Nabi tandani gini kita mas sampaja sunnah patanrakan yolona loro patanrakan imunrinna loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis saat inaraka wa takalina. Jadi pada haram jasa dilanirot leh haram ini nagis sa tinaraka wa takalin. Iya to si oko kita hiali mitin kita ni Imamul Ghazali patanrakas sampaja sunnah imon rinna loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imamul Ghazali metta malampe baca rokokna malampe itu sujudna. Agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana. Nah pamitar rukukna. Jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim, ibaca bahasa kita akan 20 sini. Ah iya. Dia nak kata lu. Apa angkat tu Nabi lah ya Allah Subhanahu. Allah de metet sujud metet rukukna. Makoto parupai emang metet tu sujudna. Tapi petanda kamu na. Napa kupure na jamayro tudang ni cinampo masikiri. Aga nasi Imamul Ghazali. Iya ko napakuiro batena jami sampainya sunnah imun rinna loro 70 sabbu malaika macio mas sampaja sibawa alena 70 sabbu malaika macio mas sampaja. Yang kedua iya na malaika macio mas sampaja nge matasabbe aswani milauhi pong Allah taala sarekpam mengiyon nate ni passalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaika ini lodong dia ngecek 70 sabbu malaika ni lodong. Tapi jiro nak tahu maripa dia nak cocok apa metet rokok na metet tu sujud tanya tak petak tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tanya jadi istilahnya sempajangnya senang jadi kiro monro mesti paham kutulai jadi muakkad gairu muakkad ya ko muakkada 2 yolona 2 imunrina menurut ahli fikih iya ko Imam Ghazali 2 yolona apa imunrina iya ko gairu muakkada apa ya 4 sebelum dan 4 sesudah.
Yolona as-sara'i 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah. Yang jelasnya sampaja sunnah yolona as-sara'i patanrakan hadis. Memang angka muakkadah angka tahu muakkadah tadinya. Magai nasaba angka narampi Aisyah. Maka dia yolona ditakwa as-sara'i patanraka sampaja sunnah najama na petahun sih. Angka to sahabat pawi maka da urun tu inabi tamasam paja sunnah yolona sara ibn rakam gitu iki kana itu jadi pura najama dua pura topa Aisyah mah kada apa najama angka to sahabat maka da bita inabi ta duanya najama gitu nya naron kada angka maka da dua angka maka da empat tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesan nabi ternyata angka padilan. Nani gini kita masam paja sunnah patan raka yolona sarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganna apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah 1 kali. Nah, ini tuh sampai paja sunnah. Jadi ya ku 25 juta di pas dia napalo umrah ma dimangas so pitungas sunah perewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ku cicam ni najama pa itu pengumrah dia berkali-kali. Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi atau mati itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah patan raka yolona sara. Jadi mereka apalan naruh. Apa ya kini melo imakadaku imam roh. Nani gini di masam paja sunnah patan raka yolona sara ya leni di 25 juta hajj. Bakka masih di. Desa kada kaya ganola pu imata mah. Itu jadi makira jadi itu karena padilanya yolona mondrina sarak dengan sampai sunat mondrina sarak tapi nabita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na baine na nabita matolak da inapi ko baine apa mati ambok Salmah na law nabita siaraiwi lawi berduka natako makade nabita bacai pudang musalma pak masaralak da ikasih nyawana kade nabita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambahin Allahumma ajur potolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi situngan na kung katawin daw motorok na kasuluk baca. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa itu inna lillahi ternyata mati. Nih baca musibah nih. Maka dami ko dalile yang terkena musibah. Nah, tak demi motorok tak demi sandala amatean ni tau malasa, tau kecelakaan. Dibaca inna lillahi. Mereka apa tuh nasa dia baca dah mati. Natanya itu baca tuh mati itu. Itu. Jadi dibaca roh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina. Ikut tolayang nga ia lebih makanja ini ya talay. Maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh. Na baca sa. Napa makada ang kamu pagatu lebih makanja na lakiku. Dero na din betul na din rapa ako kalan na sa nalakay ko na taw kanya arwani pasak bara na dinang kana macay pasampaja tulimanya makinin na hindi na aga taw pa nalakay ko kanya na iya na roga aga nasababi ni podan na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Ummu Salmah mo podang ni rupa dogang sehingga nabi mendatangi nang puga na kada nabita waktu pisaliwa pintu na makinabita dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa deje na dia yakini de minarapa kalau kusating pa makadade na sa igada tau pada kanja na lakay ko makina dita ke ga makanja lakay mo na iya napo na mama ko ni yaitu ampai na dita na kubay na yaitu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh to ikubay na iya kung karoan ito lini makbay ni mature na bita suruh ni sapa atau matawan na pulo na taon na kaliwi ito lini mature sunnah itu pak makatuti kako iya kwakbay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya makakunruf jadi kata palitat ding iya naruta baca Abu Sewa ki tawakal ki na Allah Ta'ala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak
Guru ta almarhum Haji Patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren lau podangi makada dia kan juga baca-baca tak apalah ya rupala walawai pala ustaz kiai pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru dia kan kita eta runti rumah kada dia baca na dia dinawi teh kagak maka dia guru tak main kesana main kesana apa lah tapi dia pakai kak magai nasa ide dalit ni ya rona layar aja ni lawai dalit na tahu itu mamagi-magi ya rona layro na uhalalakang ina pak baraka ina wadin ne wayang untuk keluarga apa niga palalu ukor pangai ano wanita ina dinamo kola sari emak kali cubuh itu na dia tanyala lang ya rubungin na mo ato iti roto bacan niya sapanya to na hita ko baru ano mana runtu yokoro berarti makomi matiro pura nagari sikang yung Allah Ta'ala dali na to pura halala ama ko na makadatik bilal makanya matay ko makuikuin na yung motoro na makadadali na to di mako na dapat pura guru tapi no kuan dia udah tagih to pakai makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini ro tapana pura nga makada tumilaw ilaw ni pa ina sa manana kasi digaga wena na po nga Allah Ta'ala mato nakate na naloko masikola atan na po nga Allah Ta'ala pasting kita ni madon na kunegan na tuwa na tumilaw do na nang kadali na nang kadinama pero we baraka na do nga solat to ila purangi makada inawi dinamo na pesantren ni kallu taw patamangi dinamo loko buruta makada mengamalkan dalil yang ada itu tugasnya pacaramai sampai dalilena jadi makiro yang itu sampai ya kong kata podangi maka mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dah memang nih kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz sela mutanai iya tu nak kada ada seguru ta iya ko najama ni guru tambo dalle najama ni guru ta kali sidendre napalamangan ni guru ta saada tiga ni nasaba de tu napa guru ngi ko de ada sana makito jadi paya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kai podangi tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wa ditajama na sabab padalan yang malah na tahu padalan repana makiro jadi pertama nasama si tau pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu sama turusi dua rakaat tapi tapi dua pendapat sama turun nak makan dua rakaat yolo nak sampai subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampai sunnah pajar ia dari itu sampai sunnah riolodena pada subuh tahu biasa ke baca ramatan kali ngamakor atau makada dia pada subuh teh angka sampai sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kibatong itong pukuli dua rakaat sampai pajar berarti yero nama su'e sampai pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh tapi angka hadesa leler dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr itu kata silakan ya jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh tapi ya kira maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tama subuh sekitar 5 menit 7 menit melo na tama subuh mas sampai sunnah idun rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar jadi upapahang ini ya tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka dia rona masuk dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masa wolona di tau pandrita na masuk rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masuk sampai sunnah subuh jadi pura subuh tau ijama niero dua rakaat iya na rona rampe na ditta makada rakaatanil fajri
khairum minad dunya wa ma fiha. Dua neraka sampaja sunnah nasubuero sampaja sunnah paja masarolak bi na rekomelo ilaini laiya tu sampajangi masarolak bi ya regayase nanya lilo lolo bisa. Ito iya to na sampajangi naten na bitta isalai na rekomatangangi ijama nakama tawe itu naten maka dia nabi ya komatanga ko masampaja sunnah nakama pak bange na yaki ko makadade na salasay sampaja kuya na kata bere imange kata bere pamular na sampajange salai dia tu sampajamu kecuali ang kedua sampajang aja salai. Nomor sidi sampaja sunnah subuh, yang kedua salat witir. Nah. Jadi kotoma witiri. Jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai hade na to sampajam itu wading jama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan. Ya kene ang kasampaja wading ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barakna maka daya macipi wattu cek dek mani wattu ega ne jama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandritai makada iya ko sampajang ya duwebe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa ia witiri maka dia pun Allah Ta'ala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku ia pun maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tauripujimna pun Allah Ta'ala jadi ia pun meki mancaji wali tauripuji pun Allah Ta'ala witiri ia natu nak kena nabita ajalalo na dia mau witiri walau rakaatan namu mani hasil rakam jadi ia tu witiri dia namu telah telu tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 lima dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera iya ni asera madarin kena jam angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi taupan berita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitiri namun ni jumani bawan jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitiri iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworoe makadami dua napas ini jadi namanya saful witir jadi rudun rakangnya iya pun si rakangnya matu akadami witir pak mega tahu makada sholli sholati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat jadi malaikat genap hari itu berdua makanya sholli salat sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri 2 rakaat karena Allah Ta'ala ia permatu si rakangnya maka dani sholli salat sunnatil witri rakaatan ya toh jadi tepahan itu kodeti sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian nabi tiri 2 rakaat karena Allah Ta'ala gampang ya roh ya kumabikumum ya kadani 2 mijolo pun Allahu Akbar makun rulada ni kode mau patah pahal gitu jadi oke roh rema kapemang jadi yo nak 2 yolo na subuh laurincengi jolo jadi ukuran ada berbeda kata pahan di maka doa angka maka dah sampai jasunna dia pernah tahu subuh angka tahu maka dek pura pibas subuh tahu ia kui bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali ia Imamul Ghazali ulama yang qasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lukuh angka kita noki kita tasawuf
yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya kita na hiya limidin. Angka poro kita na rampe makada nani gini gitau mas sampajas sunnah subuh. Jadi kupure basuh teh. Rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angkat tahu palamu renyawa na nelo pasolangi denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriangi ati na nelo kiringang ano makalileng di natambus. Ang kataw nelo pasolangi maka na nelo papadiri maga denulay latu ito. Iro na rampe Imam Ghazali. Narikuya ruyala pagupu. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna Quran baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi tapalami dua itu. Iya. Imam Ghazali. Angkatona rampe tau pandrete uko kita hasinatul asrar. Iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Itu termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah mega tu tanya hadis qaulul ulama tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasyaf. Ya, jadi biasa rampe. Makadai dan gini baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umurna dena mati ya tu tena dapi mangaribi. Ya kau tahu mati ya terbaca tapi aku meki mati pasti tak lupa itu makadami tahu panite papalampe sunga iro dua angka apa cik angka narampe tahu pandrita okolalan nasi dia kita saya lupa judulnya tapi iro kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah ayuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran baca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima kaya kana may pake no iya ko meki malamanang ijaji rakaat pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu no jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah letu surah alam nasrah tabaca al kafirun akatelu napa ki rokok maka dek matu male rakaat kedua tabaca ni al fil li ila fi Quraisy napa tabaca lantara kaifah napa tabaca qul huwallahu akatelu kalamanan ni Kak dia cocok ulangi itu kan dia cocok maka dak oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kan si kamal dua dia cocok apa dun rakam ni makanya pangupui patama manang dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah jual kafirun akatalu nasaba iro alam nasara dua non rui mato tama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna iya ku iro na supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaniki ibaca alam nasara si bawa alpil di ila fi Quraisy jadi iro alam nasara ka do bolong muy pusinna iya ni matu rakaat kedua iya na rupa makada alam nasara rakaat pertama napa kuyal kafirun akatalu rakaat maduan napa matu napa tala liila fi Quraisyin napa alam tara kaifa napa tala kula lahu katal kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipa biasa pak
Apa ya kode di pak biasa tuh di kejili-jili itu agak sirun itu di pak biasa pak iya nanti ampai iya ro tahu pandai tema tuh ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka ada magi nang ka ipatan tu makoro na dena patan tu inabita makuya iya ro aya ri lalanda ako ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadang-kala itu kakak hadis bicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrita materu nasabari na lolongan hikmana ya naru na pagurongan ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasih sak buku soi kasih sak buku ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya kudu Allah kasih sak buku soi na baca tu kasih sak buku ni sahabat na nabi ta si sanna mate muawiya sanna si sanna mate masilan nabi ta tasilam magi na tasela na sama nasa ngimelo kama lino jadi namuto na bitta de tulis sangi maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega habis sangi maega nasa yan ang kanaon ni makwa de na namita yan na to na mo pa muray itang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de ni sangi maka da maga ko may kama lino jadi yero nabi tekan angka matan nasoy malimu tapi dia cahayana pada miulangnya masih nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi nako mata soy makaliliang ni dito ka na may kamalino maka dia Jibril de iyero ampai dia gaga cahayana matan nasoy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo ko ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat langit sana ikinro iya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naruh Pluto nasa matandre na lagi mo paano mo pa yun ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro na panadapi bintang terdekat dari bumi na makadami po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonil itu biar ko ya kumakaran ite kenri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu jadi sakal kenri monro yang jelasna onron na malaikat elangi nanyaro makadai Jibril napatulong ko Allah Ta'ala malaikat na makinabita magami mong ginap magina may galak da no makadai lawmi mas sampajangan ngiro sahabat mo muanggi tas sila nabita aga man kalabihan na itu magi mana na ipanora malaikat masampajangan ni na tahu biasa mo tanya to nabi Muawiyah sahabat salam kita tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai okupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui okupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia nasali itu makadai baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa nih biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudiin uli mangaji malampi namukudo Allah ko minabaca ito namu yami ko jadi itu tunaw dia capa imakudo Allah ko pak katoje itu to kutulipudo Allah ko minamba ko iman nasi kudo Allah ko siya kaya capa ito de nawan di jadi makanya bita tolong sulah sahabat noli sahabat tolong iya lo nabita benena natalay maka ialah kainui tahu salama tercatat ini sisena po Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami ka tanay ko ang kasiyaga memang ginabaca lah kaimu kuduan lahu
kagak pesan naruh maka dah kasih ko ina baca kuda lahu lakai nai catak mana ya asal ya ahli surah al-ikhlas maka baine na pura ka na podang maka dia ruya baca aku dewatin roko wani ko de na ganna kasih sapu kuda lahu baca de to na lamu matang nasui ko mukbai ko dia baca kasih sapu kuda lahu berarti kedua sabu si sabu ko sui si sabu kuannya itu liang rona panan tapi ia ko bilang si sabu tapi makaraki jadi ini maniro ia ko de hatul le baca akas ko ro tak gang kulengan isia gatul deh tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka da seko maka da sisa punaya 500 ke 500 pun bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabbe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang ko matinro ite tak den nak madari na lupay kada siaga ron yo poko yaitu na passa dena ina mo matinro di tapi ba o siado ni datambay mali itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patinro mi yaitu passa gitu pak ya ku yaitu pacene madari tak den nak umatangan masih kiri na cakano lupa setangin ni matoha apa tinro ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinro na din letu makito jadi iya metoro matana pada itu ketemu to kusubi maka tanah madami ni aja lala matana makwe na nakalingete nasa menapay mga lilu jolo cede pa de to parak basi oh laba niya tu yan narabba ele pinoto mga kinasama may setan yan na ito nakada nabita akakalu to nasyo alomu nasyo matamu nasyo takalim jadi patuy rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo majende ya nagesa no way patu talun itu yan ang kada ya kung kataw matin roang yan na to ampay biasa ya piway matana ya piway matana tapi kataw pasantre de na pi na bolumit way mapante itu jadi na bolumit mati way mapante nga jadi magay na sabab memang loki majene ko makir langsung baru kami betul ini oh mau nimot petang tak dampangi ka angka cara aku kupalitiang iya jadi kata sia aku kupalitiang jadi kasih taruh minero makie jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek deh maka dawe madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih ku sampai jam sampai sunat subuh na 7 jam aku buat dingi kaba pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya kaba tapi risese na tau de nangka na salah ini ya ko bisa mo ide ta jam awan nah risese na ni tau de nangka na salah ini ya boleh dikaba nasaba angka sahabat angka riwayat ya naron niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni 7 ni dia tu nak kada salah mamakobang ni tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadis wadi nasaba yakin dia wadi maka dia Nabi tak aja tapi ya Nabi tadi balala nang kakalima masuk ko timun na maka kada salah ya tu de agak na pau maka dami Nabi tak melo ko balau pak guru lebih makanja na itu pasti na saleh ditanya ko wakil to melo ko pak guru lebih makanja na itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tayo membaca na salah ini rumah tu jadi dia nak Nabi ta salah yo poi di na laka ya tu tapa dia gaga silalona na jama taparana kana sa pajabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namo salah itu na merasa salah na sabana pedang maka angka Nabi makanja ni itu pada roto masih kiri por masam paja sudah selesai sigi masulek tak batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri na itay Nabi tawe mini tanga sore pada salah ini ya dapiri dia nak Nabi ta salah jam-jam de na podang ni makada si punang gero pun aku masam paja subuh dia pernah kusala sigi nasa din angka nasa tidak nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamay dan itu baca nasam akan dua dilete ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia Nabi tak melo ko pak guru
angka baca baca nabi ta subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati maka nabi ta ia ubaca ewe pa katalu noli nabi ta ia ubaca katalu ia kokes sulimonri ni pasi timbas si bawo ya tu si kirimu si pamulai ele letu aku kowe namu ikali akka 10 ya tu mata na opi akka 10 ia ubaca katalu utap panasoro batuna nasa tapaguru yan na ron nakala nabi ta bacay subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati sikiri taurepa apa lagi de wah iya je bicara ya pak sisap melo pada kumakada iye si bawa de jadi maponcok ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati de penya apalah iya lo tak amalkan iya na tunakkan atau pandita baca katalu ko rewengi baca katalu ko subuh pura sampai subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat ni tanah napalan itu jadi komeloki maka ada kami nama tanah dia naga cau itu iya na tu sikiri tapi dia na yaro sikiri kami nama kanja iya mero kami nama tanah apalan tapi angka tu sikiri mancaji tanah ko surga pada kumakadan kadurian kita nang ko dara ini salai iya na rumatu ma buah maka iya na hidupan angka to sikiri detane ya subhanallah matana yang kah maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah iya na sikiri tanah-tanah kelana surga itu jadi baru berdupa kata maka ko meko kabar ni tapak membaca la ilaha illallah iman berdupa ini manya ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ni baca ya ko makura-kura baca ya naruta baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati manu padupa mo yang penting ang kata amalkan pa makon tiya ko makada dedi gawa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupa kada bani astagfirullah ya benar ya ko makunrumo pero salawan namo salawa ini tapan nanung barakalo ko na ito iya. Jadi dia nak coba gampang dia mau patisang salawat mati bawan. Jadi sampai sunnah subuh. Kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rina lor ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakan yolona loro duan rakan imun rina loro muakkadah. Ya sange muakkada dia namo to makada dia nang kana saleh ngabita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada tanya gairu muakkad apa iya to sampai sunnah gairu muakkad loro apa yolona apa imun rina lah jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur cara jami wat langsung ngapa wat dito masna 2 rakaat ci dari salat ya komelo ki ma suku-suku tapagan na pa. Ito pa ya ko 2 mito sampai sunna minimalis asana. Jadi minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasin ani salamakan maka Nabi nani gini kita mas sampai sunna patanrakan yolona loro patanrakan imun rinna loro lai harangan nyukupung Allah Ta'ala nagis sa api neraka watak kalina jadi pakada haram jasa dilanirot lai harangan ni nagis sa api neraka watak kalina iya to si oko kita hiyalimidin kita na Imamul Ghazali patanrakas sampai sunnah imun rinna loro tapi leng dena biasa maka dia Imamul Ghazali malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surah nah pamitar rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim dibaca bahasa kita akan 20 sini nah iya dia nak kata lu
Pak angkat tu nabila ya Allah tak usah. Allah kemana itu? De metet sujud metet rokok nah. Makoto parupai emang metet tu sujud nah. Tapi petanda kamu nah. Napakupure na jamayaro tudang icinampo masikiri. Aga nasi magugasali. Iya ko napakuyro bate na jami sampai sunna imun rin na loro. 70 sakbu malaika macio masampaja sibawa alena. 70 sakbu malaika macio masampaja. Yang kedua, iya na malaika macio masampaja nge matasak de aswani milauhi pong Allah Ta'ala sa rekpam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaikat nilodong dia ngecek itu 70 sakbu malaikat nilodong. Tapi marajira-jiro na ko tahu maripa dia na cocok. Apa metet rokok na metet tu sujud na. Tanya tak petak-petak. Entah tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai. Tanya roh. Jadi istilahnya sempajangnya senang. Jadi kiro monro mesti paha kutulai. Jadi roh muakkad gairu muakkad. Ya ko muakkada dua yolona dua imunrina manulu ahli fikih. Iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imunrina. Iya ko gairu muakkada apa. Ya, 4 sebelum dan 4 sesudah. Yolona as-sarae 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah. Yang jelasna sampaja sunnah yolona as-sarae patanrakan hadis. Memang angka mimakada muakkadah, angka tahu makada taninya. Magai nasaba angka narampi Aisyah. Maka dia yolona ditakwas sarai patanrakan sampaja sunnah najama na patawang siya. Angka tahu sahabat pawi makada uruntu inabi tamasam paja sunnah yolona sarai beneran. Itu kena itu jadi pura najama 2 pura topa Aisyah makada apa najama kata sahabat makada bita nabi ta 2 nya najama itu nya naron nakada angka makada 2 angka makada 4 tapi yang jelasnya patanrakannya angka hadis aga pesan nabi ternyata angka padilan nani gini kita masam paja sunnah patanraka yolona sarai apalan na itu patanrakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganna apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah 1 kali. Ini tuh sampai sunnah. Jadi ya ko 25 juta di pas dia napalo umrah di mangas so pitungas so naparewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ko cicam ni najama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali. Tak cicam ni lo mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi tahu make itu pada 1 kali umrah pada apalannya itu nareko masam paja sunnah patanraka yolona sarai. Jadi mereka apalan naruh apa ya kini melo imakadaku imam roh nani gini di masam paja sunnah patanraka yolona sarai lengi di 25 juta khais bakak masih gitu desa kada kan olah pu imata mah itu jadi makira jadi itu karena apa nilainya yolona mondrina sarai dengan sampai sunnah mondrina sarai tapi nabita angka nalo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na bayne na nabitte matolak da inapi ko bayne apa mati ambo Salmah na law nabitta siyarewi lawi berduka natako makade nabitta bacai pudang Ummu Salmah pak masaralak da ikasih nyawana kade nabitta baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur potolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi situngan na kung katawin daw motorok na kasubay baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun apa iya tu inna lillahi tanya tau mate nih baca musibah nih maka dami ko dalile yang terkena musibah tadeng motorok tadeng sandala amatean ni tahu malasa tahu kecelakaan dibaca nalilah mereka apa tu nasa dia baca dah mati natanya itu baca tu mati itu itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina buat tolayang ia lebih makanja ini ya talai
Maka dia Salma Quran na baca ro, na baca sa. Napa makada ang kamu pagatulat di makanja na lakay ko. Dero na din betul na din rapa ako kalan na nasa nalakay ko na taw kanya arwani pasakbara na din ang kana macay pasampaja tulimanya makinin na hindi na aga taw pa nalakay ko kanya na iya na ro aga nasababi ni kudan na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Salma mo kudan nga rupa dogang sehingga nabi mendatangi ng pugaw na kadinabita waktu bisa liwat pintu na makinabita Dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa dega na dia yakini dega na rapa kalau kusating pa makada dena sa tiga na tau pada kanja na lakay ko makina dita kega makanja lakay mo na iya ay napa na mama ko ni yaitu ampai na dita na pubay na itu umurnya 60 tahun jadi tahu matoa to ipubay na iya kung karo ani to lini makbay ni maturi na bita sulo ni sapa taw matawan na pulo na taon na kalingi to lini macu sunnah itu pak makatuti kako iya ko akbay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya maka kunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletak deng iya naruh baca Abu Sewa ki tawakal ki na ko Allah Taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak guru ta almarhum aji patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren law pudangi maka da dikit juga baca-baca ta pala ya ro pala-wala pala ustaz kiai pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru dikit ko kita eta runti ro maka de baca na de dinawi tega maka de guru ta mai kesana pala tapi dia upaki Kak magai nasa ide dalit ni rona layar aja na nilaway dalit na tahu. Itu mamagi-magi rona layro na uhalalakang ina pak baraka ina wadin na wayang untuk keluarga. Apa niga palalu ukor pangai ano wanita ina dinamo kola sari makali cubuh. Itu na di tanya lang ya rubungin na mo ato itiro to macan niya sapa niya to nahita ko to baru ano wana runtu yo koro berarti makomi matiro pura nagarisikan ni po Allah Taala dali na to pura halalaki ama ko na makadatik bilal makanya mate ko maku ko inay motor na makadadali na to lima ko na na pura guru tabi no ko ni dak dia ulit tagi to paki makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini ro tapana puranga maka da tumilaw ilaw ni pa ina sa mananay kasi digaga way na po ang Allah Taala matuto nakate na ko masikola atan na po ang Allah Taala pasting kita ni madon na kunegan na tuana tumilaw do nang kadali na nang kadinama pero we baraka na do nga solat to ila purangi maka na hinawi dinamo na pasantren ni talo taw patamangi dinamo lo puguruta maka mengamalkan dalil yang ada itu tugas na pacaramay sampai dalilena jadi makiro yan tu ampai ya kong kata pudangi maka da mana dalilnya maka datangnya jama-jama aku ya tu tahu dami man ni kadatanya jama aku tu masa pa dalilene ustaz sila mutanay yan tu nakada dia seguru ta iya ko najama ni guru tambo dalle najama ni guru ta kalisidendre napalamangan ni guru ta saada pigaw ni nasaba de tu napak guru ngi ko de hade sana makito jadi apa ya ini masyarakat galutan na tajama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kung kay podani tapi kau ni tapi deto tu na yaman na ya pak gurong di tajama na sabab padalan ya malan na tahu padalan repana makiro jadi pertama nasamaturusi tau pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu sama turusi dua rakaat tapi tapi dua pendapat sama turun nak makan dua rakaat yolo sampai jasubu itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampai sunnah pajar ia dari itu sampai sunnah riolodena pada basubu tahu dia sang kepacara matan kali ngamakor itu makada dia pada basubu teh angka sampai sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kui betul itu pukuli dua rakaat sampai fajar berarti
yerona masuk sampaja pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka hak desa leler dena kada rakaatan fajri, maka dai rakaatan qablal fajr. Itu kada. Silakan ya. Jadi ya maka dai rakaatan fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh. Tapi ya kira maka dai rakaatan qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarannya, berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tamas subuh sekitar 5 menit 7 menit melo na tamas subuh mas sampai sunnah dua rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar. Jadi upapahang ini ya. Tapi maka daki ganon rita pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka dia rona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh. Jadi pura masubuh tawe ijaman niero dua rakaat iya naro narampe nabita makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampai sunnah nasubuero sampai sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilaini laiya tu sampai jangi masaro lebih ya rega yasei nanya lino lolo bisa. Itu iya to na sampai jangi naten nabita isalai na rekomatangan ni ijama nakama tawe itu naten maka dia nabi tanya komatanga ko mas sampai sunnah nakama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampai jaku ya nakata bere imange kata bere pamular na sampai jange salai dia tu sampai jamu kecuali angka 2 sampai jang aja musalai nomor sidi sampai sunnah subuh yang kedua sholat witir. Jadi kotoma witiri jadi ya tu witiri namo pura basu buta we itu ko napai ha de na to sampai jamai itu wadingi jama ko kiro kaida na angka memang to pasan na nabita aja lalu na demo witiri namo mani hasirakan ya kene angka sampaja wading ipapite ki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri tau ipapite ki barakna maka dia macipi wettu cek dek mani wettu ega ne jama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandrita maka da iya ko sampajang ya duwe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa ia witiri maka dia pun Allah Ta'ala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tauripujinna pun Allah Ta'ala jadi ia ko meki mancaji wali tauripuji pun Allah Ta'ala witiri ia na tunah kada nabita aja lalu na dia mau witiri walau rakaatan namo mani hasil rakam jadi ia tu witiri dia namu terlalu tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tahu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 5 dia tahu 10 telu dia tahu 10 siddi asera iya ni asera madaring kana jami angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi tahu pandrita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri namun ni jumani bawan di Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri iya kode maka dapat kebatik jami Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita mak kada palaba mak kada dua tiga
tapi ya kuya masa oroe maka dami dua napa sini. Jadi namanya saful witir. Jadi rodon rakange. Iya pun si rakange matu akadami witir. Pak mega tahu maka sholli salati sunnatil witir rakaatain. Ya mapan diulu tu malaikat. Pak maka wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat. Kadai malaikat kena bari tu kedua. Makanya sholli salati sunnati ma'al witri. Jadi wakatai masam paja sunnah bagian na witri 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ia peromatu si rakange maka dani sholli salati sunnatil witir rakaatan. Ya Allah. Jadi tepahan itu. Kodetis sama bahasa bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian na witri 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Gampang ya roh. Ya kung mabikumo pia kadani 2 mi jolo po Allahu Akbar. Makun rula da ni ko demo patapahag. Gitu. Jadi oke roh. Rema kapema. Jadi yo nak 2 yolo na subuh. Laurin cengi jolo. Jadi oke roh nak berbeda kata pahan ni maka do angka maka da sampai jasunna dia penatama subuh. Angka to maka de pura pibas subuh tahu. Ia kui bukai penjelasanna alena pangulukta Imamul Ghazali. Ya Imamul Ghazali ulama yang kasyaf dikenal dengan istilah Hujjatul Islam. Tahu pandrita lupuh. Angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya kita na ya limitin. Angka poro kita ena rampe makada nani gini gitau masam pajas sunnah subuh. Jadi kupur ibas subuh teh. Rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna riwayat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angka tahu palamu renyawa na nelo pasolangi denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriang ati na nelo kiringang anu makalileng dinatambus. Ang kataw nelo pasolangi maka na nelo papadiri maga denulay latu ito. Iro na rampe Imamul Ghazali. Narikuya ruyala pagkuku. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna Quran mak baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi tapalami ro 2 itu. Iya. Imam Ghazali. Angkato na rampe tau pandrite uko kita Hasinatul Asrar. Iya Hasinatul Asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Untuk termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis qaulul ulama. Tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasyaf. Ya, jadi biasa rampe. Makadai dan nigi bacai rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umurna dena mati ya tutena dati mangaribi. Ya kau tahu mati ya terbaca, tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu maka dami tahu panita papalampe sunat. Iro. 2 angka apa cik? Angka narampe tahu pandita okolalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya, tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh na baca kuliah ayyuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran mak baca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ko masjidak kai ulawa pada rajana 5. Kaya ka nabi pake. No? Iya ko meki malamanang ijaji. Raka pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu. No?
Jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasara. Letu isura alam nasara tabaci al kafirun akatalu napaki rokok. Maka dek matu male rakaat kedua tabaca ni alfil li ila fi quraisy napa tabaca alantara kaifah napa tabaca qul Allahu akatalu kalamanan ni. Kak dia nak cocok ulangi itu kan dia nak cocok maka dak oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kan si kamale dua dia nak cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui pertama manang dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasara napa kuliah yual kafirun akatalu nasabairo alam nasara dua non ribi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaliki ibace alam nasara si bawa alpil di ila fi quraisy jadi ro alam nasara ka do bolo muy pusina iya ni matu rakaat kedua iya na rupa maka alam nasara rakaat pertama napa tukuyal kafirun katalu rakaat maduan napa matu napa tala li ila fi quraisy napa alam tara kaifa napa tala qul Allahu katalu kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode ipak biasa tuh dikejili-jili itu agak siruna itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandite maku ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka da magi nang ka ipat tentu makoro na dena pat tentu ina bita maku ya iya ro aya eri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hak desa bicarai kadakala itu kakak hak desa bicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrite materu nasabari na lolongan hikmana ya na rona pandurongan ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate ya hades makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasisak buka soi akasisak buka ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya kudu Allah kasisak buka soi na baca tu kasisak buka ni sahabat na nabi ta sisan na mate muawiyah sanna sisan na mate masilan nabi ta tasilam magi na tasel na sama nasa ngimelo kama lino jadi namutu na bitta de tulis sangi maka na maga na kama lino tapi iya makoko kita maega habis sangi maega nasa yan ang kanaon ni makwa de na namita yan na to na mupa puray ditang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de ni sangi maka da maga ko may kama lino jadi yero nabi tekan angka matan na soe malibu tapi dia cahayana pada miulangnya masih nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi na ko mata soe makaliliang dito ka na may kamalino maka dia Jibril de iyero ampai dia gaga cahayana matan na soe Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat langit sana kinri ya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naro Pluto nasa matandre nakda na lagi mo paano mo pa yan ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi na makadanya po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonir itu biar aku ya kumakaran itu kenri resangi langi wallahu alam dia nak paham itu ini sakar kenri monroh yang jelasnya onron na malaikat langi
nayaro makadai Jibril napatulong po ang Allah Ta'ala malaikat na makinabita magabi manginap makina may galak no makadai lawi mas sampajangan niyaro sahaba mo muanggi tas sila nabita aga man nakalabihan na ito mangi man na ipanora malaikat mas sampajangan ni na tau biasa murid tanya to nabi muanggi sahaba beda sang kita nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai okupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui okupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia na salah itu makada ibaca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa kaya tati way mataku makada unroloko na pamasena po Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namu kudu Allah minabaca itu namun yang itu jadi itu nawat dia capa lima kuduan lah pak kata je itu tahu kutuli kuduan lah pun nambah pun iman nasi kuduan lah siapa aja capa itu dia nawat dia jadi makanya kita tolong sulah sahabat noni sahabat tolong iya lo nabi tar benena natalai maka dah ia lakai mui tahu salama tercatat ini sisena pun Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas maka kami kat tanah itu angkasi agami manginabaca lah kayo kuduan lahu kagak pesan naruh maka dah kasih ko inabaca kuduan lahu lah kayo naicata mana ya asang ahli surah Al-Ikhlas maka bayne na pura ka na podang maka dia ruya baca aku dewatin rokawan ni ko de naganna kasih sa kuduan lahu baca de to na lahu matan nasui ko mukbai ko dia baca kasih sa kuduan lahu berarti kedua sebut sisa buku soy sisa bukuannya itu lian rona panan tapi ia ku bilang sisa buku tapi makaraki jadi ini maniro ia kode hatul le baca ya kasih koro tak gang kulengan isia gatul deh tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka dah seko maka dah sisa punanya 500 ke 500 pun bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabbe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang itu ku bilang-bilang ku matin rite tak denda madari na lupai kada siaga rona yo poko yaitu na passa dena ina mo matin ro di tapi ba oh siado ni da tambay mani itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patin ro mi yaitu passa pak ya ku yaitu pacene madari tak denda umatangan ni masih kiri na cakano lupa setangi ni matoha apa tinron ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinron adi na letu makito jadi iya metoro matana padahal itu ketemu to kusubi maka tanah madabi ni aja lala matana makwe na nakalinge tenasan menapai mangaji lilu jolo cede pak dek to parak basi oh laba ni tu ya narabba ele pinoto namanya na sama memang setan ya tu nakada nabita akakalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo manjene ya nagesa no way patu talun itu ya nampai kada ya kong katau matin ruang ya na tu ampai biasa ya pi way matana to ya pi way matana tapi kata pasantren dia napi na bolome te way mapante itu jadi na bolome mati way mapante jadi magay na sama memang loki majene ko makiro langsung baru kami betul ini oh moni mo pertama oh tak dampangi ka angka cara ko paletiang iya jadi kata sia ko paletiang jadi kasih tarung minero makie jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek dek maka dawe madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh nak tuli jam aku buat dingin kaba pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya kaba tapi risese na tahu de nangka na salah ini ia ko bisa mo ide tajam jam awan nah risese na ni taude nang kana salah ini ya boleh dikaba nasaba angka sahabat angka riwayat ya naro niasan hadis takriri
biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam. Betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni, tuju ni, dia tu nak kada salah, membekau bang ni. Tapi amakko na Nabi ta manuru ulama hadisa, wadi, nasabak yakin dia na wadi, maka dia Nabi tak aja. Tapi aro Nabi tadi balala nang kakalima masuk ko timun na maka kada salah ya tu de. Aga pe na pau, maka dami Nabi ta melo ko balau pak guru lebih makanja na ya tu. Pasti na salah kita ya ko makir tu. Melo ko pak guru lebih makanja na ya tu. Maka dia sahabat, itu pak guru nak ya Rasulullah, maka Nabi ta yang baca. Na salah ini ya rumah tu. Jadi dia nak Nabi ta salah, yo poi di. Naraka ya tu. Wah, dia kagak. Silalona na ja mata parana kana sa pajabani pale. Makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya. Namo salah itu nama rasa salah. Nasabana pedang maka angka Nabi makan jakni itu. Pada roto masih kiri por masam paja subuh sel masih masulik tak batu karo manala. Mini si tandri uluna. Batu karo manala masih kiri. Nah itu Nabi tahu. Mini tangga sore pada salah ini. Ya daperi dia nak Nabi ta salah jam-jam de na podang ni makada. Si punang gero pun aku masam paja subuh dia pernah kusal masih nasa dia nangka. Nasa tidak nasa tu masih kiri kak. Maka Nabi tamai dan itu baca nasam. Akan dua dilete ya betul. Betul rumah. Nama akan ditangre. Maka dia Nabi ta. Melo ko pak gur. Angka baca. Na baca Nabi ta. Subhanallah wa bihamdihi. Adada khalqihi wa ridha'a nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati. Maka Nabi ta ia ubaca ewe apa katalu noni Nabi ta ia ubaca katalu ia kok kesulimonri ni pasi timba si bawo ya tu si kirimu si pamulai ele letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na opi ka 10 ia ubaca katalu. Tappa na soro batuna nasa tapak guru ini rona karena Nabi ta bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Sikiri taurepah. Apa lagi? De wah. Iya je bicara ya Pak sisap melo pada ku maka de iye si bawa de. Jadi maponcok ya subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat. Dia punya apalah? Iya lo tak amalkan. Iya tu nak kena tu pandita baca kata lu ko rewengi, baca kata lu ko subuh. Kau masam baca subuh. Namun iya itu membaca luar biasa. Liwat di tanah napalannya itu. Jadi komeloki maka kami nama tanah dia nak cau itu. Iya na tu sikiri tapi dia na ya sikiri kami nama kanja. Iya ni kami nama tanah apalanda. Tapi angka tu sikiri mancaji tanah ko surga. Pada ko makanan kadurian itanang ko dara ini salai. Iya na rumatu ma buah maka iya na hidup pa. Angka tu sikiri datanya ya subhanallah. Matana yang kah? Maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Iya na sikiri kana tanah kelala surga. Itu jadi iman berdupa. Kata maka ko meko kabar ni tapak membaca la ilaha illallah. Iman berdupa. Ini manya ko malam-malam may tapak la ilaha illallah ni baca. Ya ko makura-kura baca ya naruta baca na subhanallah bihamdihi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Iman berdupa mo. Yang penting kan kata amalkan. Pak makon dia ko maka dedi gawa pala ustaz. To kalulu aja ya si may baca siya lupa iya kada bani astagfirullah ya benar ya ko makun rumo pero salawanya namo salawa ini tapan nanung barakalo ko na ito iya jadi dia nagacho gampang ko dia mo patisan salawa ay mati bawan jadi sampai sunnah subuh kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rinalor ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rina loro muakkada ya sange muakkada dina mo to makada denang kana salay na bita sampai sunnah pokok. Iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada tanya muakkad
Apa ia tu sampai ya sunnah igai rumah kate loro apa yolona apa imun rina. Nah, jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wadi langsung apa wadi to masna 2 rakaat ciri dari salat. Ia komelo ki ma suku-suku eta pagan na epa. Nah itu apa ya ko 2 itu sampai ya sunnah minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat kalau ku pamulu Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sore pamasin ani assalamualaikum maka Nabi tandani gini kita mas sampai sunnah patandrakan yolona loro patandrakan imunrinna loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis sa api neraka wa takalina. Jadi pagada haram jasa dilan neraka lai harangan ni nagis sa api neraka wa takalina. Iya to si oko kita hialimitin kita ni Imam Ghazali patandraka sampai sunnah imunrinna loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imam Ghazali mita malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surat nah pamita rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini iya dia nak kata lu apa angkat tu Nabi lah ya Allah Allah de meteta sujud meteta rokokna makoto parupai emang meteta tu sujudna tapi petanda kamu napa kupure na jamayaro tudang icinampo masikiri aga nasi Imam Ghazali iya ko napa kuiro batena jami sampai sunnah imunrinna loro 70 sabbu malaika macio mas sempaja sibawa alena 70 sabbu malaika macio di mas sempaja. Yang kedua iya na malaika macuri mas sempajange matasabbe aswani milauhi pong Allah taala sarekpam mengiyon nate ni passalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaikat ini lodong dia necek 70 sabbu malaikat ni lodong. Tapi marajira-jiro na ko tau maripa dia na cocok. Apa meteta rokok na meteta tu sujud na. Tanya tapet-tapetah. Ento tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai. Tanya ya jadi istilahnya sempajangnya senang. Jadi kiro monro mesti paha kutulai. Jadi ya muakkad gairu muakkad. Ya ko muakkada 2 yolona 2 imunrina manul ahli fikih. Iya ko Imam Ghazali 2 yolona apa imunrina. Iya ko gairu muakkada apa. Ya, 4 sebelum dan 4 sesudah itu. Yolona as-sarae 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah. Yang jelasnya sampai sunnah yolona as-sarae patandrakan hadis. Memang angka muakkadah angka tahu muakkadah tadinya. Magai nasabah angka narampi Aisyah. Maka dia yolona ditakwas sarai patandrakan sampai sunnah najaman apa tahun sih. Ang kato sahabat pawi makada uruntu inabi tamasam paja sunnah yolona sarai bendrakan gitu iki kana itu jadi pura na jama 2 pura toppa Aisyah makada apa na jama kato sahabat makada gitay na bita duanya na jama gitu nya naron nakada angka makada 2 angka makada 4 tapi yang jelasnya patandrakannya angka hadisan aga pesan na bita ternyata angka padilan nani gini kita mas sampai sunnah patanraka yolona sarai apalan na itu patanrakanya nawala itu Allah taala pada iganna apalan na tahu melaksanakan ibadah umrah 1 kali. Nah, ini tuh sampai sunnah. Jadi ya ko 25 juta di pas dia na kalau umrah ma dimangas so pitungas sunah perewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ko cicem nila jama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali. Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi dia tahu make itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah patanraka yolona sarai. Jadi mereka apalan naru. Apa aja kini melo imakadaku imam ro. Nani gini masam paja sunnah patanraka yolona sarai leni di 25 juta hajj. Bakka masih di.
Desa kada kan olah pui mata mah. Itu jadi makira jadi itu karena padilanya. Yolo nama mondri nasara dengan sampai jasuna mondri nasara. Tapi nadita angkanang lo bolana Ummu Salmah, induk Salmah. Iya na bayne na nabitte matolak da inapi ko bayne. Apa mati ambok Salmah na law nabitta siya raywi lawi berduka natako makade nabitta bacai udang Ummu Salmah. Pak masaralak da ikasih nyawana. Kadang nabitta baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tambahin Allahumma ajurna fi musibatina. Tambah Allahumma ajur fotolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini iya talaewe. Jadi situ mana kong katawin daw motorok na kasulit baca. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa iya tu inna lillahi tanya tau mate. Ni baca musibah ni. Maka dami ko dalile yang terkena musibah. Tak ding motorok tak ding sandala amatea yang tahu malasa tahu kecelakaan dibaca nalilah mereka apa tu nasa dia baca dah mati katanya itu baca tu mati itu itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napai tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang nak ia lebih makanja ini ya kalai maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh na baca sah napa makada ang kamu pagatu lebih makanja na lakiku dero na din betul na din na rapa ako kalan na nasa nalakay ko na taw kanya arwani pasak barak na din ang kana macay pasampaja tulimanya makinin na di na aga taw pa nalakay ko kanya na iya na roga aga nasabari ni kodan na dito ko malaikat Jibril maka na din na rapa tapat na Ummu Salmah mo kodangnya rupa doang sehingga nabi mendatangi ng pugaw na kadinabita waktu bisa liwat pintu na makinabita dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa deje na dia yakini de na rapa kalau kusati pa makadade na sa diga tahu pa ada kanja na lakay ko makinabita ke ka makanja lakay mo niya napa na mama ko ni yaitu ampai nabita na pubay na yaitu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh to ipubay na iya kung karo ali tuli ni makbay ni macuri na bita suro ni sapa taw matawan na pulo na taon na kagingili tuli ni macu sunnah itu pak makatuti kako iya ko akbay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaja makakunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletak deng iya naro tabaca Abu Sewa ki tawakal ki Allah Allah Taala. Nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak. Guru ta almarhum Haji Patahun di Sukara yinawi di namo na pesantren ni. Law kudangi maka da. Dikit juga baca-baca ta pala ya rupa lawalawe. Pala-pala. Ustaz kiye pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru. Dikit ko kita eta runti rumah ka de baca na de dinawi tega gawe. Maka de guru ta mai kesana, mai sawa pala tapi dia upaki. Kak magay nasa ide dalit na yaro na layar aja na nilaway dalit na tawid ito mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang inapak baraka inawad din na yung keluarga apa niga palalu ukor pangay ano manitay na dinamo kola sari makalicubuh ito naditanya lalang ya rubungin na mo ato itiro tumacan niya sapanya ito na hita ko baru ano manarunto yukor berarti makumi matiro pura nagarisikan yung pong Allah Ta'ala dali na tor pura menghalalako ama ko na makadatik bilalang makanya matay kumakuy kuyin na yung motoro na makadadali na tor lima ko na dapat pura guru tapi lo kuwan dah dia ulit tagi itu paki makada muda pimo tu matuna mama ko ni guru tak iya meron tapos na pula nga makada tumilaw ilo ni pa ina sa mananay kasi di gagawin na po ang Allah Ta'ala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po ang Allah Ta'ala pasting kita ni madon na kunegan na po na tumilaw na nang kadali na nang kadinama pero we baraka na do nga solat to ila porangi makada inaw di namo na pasantrengi talo taw patamangi di namo lo pumuruta makada mengamalkan dalil yang ada itu tugas na pacara may sampai dalilena jadi makiro
Ina tu ampai ya kong kata podani maka da mana dalilnya? Maka datangnya aja macam aku ya tuh. Tahu dah memang ni. Kadatannya aja mak itu masa pada dalil ustaz sela mutanai. Ina tu nak kada ada seguruta. Iya ko najama ni guru tambo dalle, najama ni guru ta kalisi dendre, napalamangan ni guru ta saada. Pigau ni nasabak de tu napak guru ngi ko de ada sana. Maki tu. Jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kai podani tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wadi tajama na sabab padalan ya malan na tahu padalan repana makiro. Jadi pertama nasamaturu si tahu pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu sama turusi dua rakaat. Tapi tapi dua pendapat. Sama turun nak makan dua rakaat yolo nak sampai subuh itu. Tapi angka dua pendapat. Angka makada ia sange sampai sunnah pajar, ia dari itu sampai sunnah yolo dena pada masubu tahu. Biasa ke baca ramatan kali ngamakor tu. Makada de pada masubu teh angka sampai sunnah dua rakaat. Nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kui betul itu pukuli dua rakaat sampai pajar berarti ia rona masuk sampai pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka hadesa lelep dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr. Itu kata. Silakan ya. Jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh. Tapi ya kuir maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tama subuh sekitar 5 menit 7 menit melona tama subuh mas sampai sunnah idun rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar. Jadi upapahang ini ya tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka makada yolona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masa wolona di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh jadi pura masubuh tawe ijaman yero dua rakaat iya naro narampe na bitta makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampai sunnah nasubuero sampai sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilaini laiya tu sampai jangi masaro lebih ya regayase nanya lilo lolo bisa. Itu iya to na sampai jangi naten na bitta isalai na rekomatangan ni ijama nakama tawe. Itu naten maka dia nabi tanya komat tengah komat sampai sunnah nakama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampai jaku ya na kata bere imange kata bere pamular na sampai jange salai dia tu sampai jamu kecuali angka 2 sampai jang aja musalai nomor sidi sampai sunnah subuh yang kedua sholat witir. Jadi kotoma witiri jadi ya tu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai haden atau sampai jam itu wat dingi jama ko kiro kaida na angka memang to pasan na nabita aja lalu na demo witiri namo mani hasirakan ya kene angka sampaja wadding ipapite ki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapite ki barana maka dia macipi wattu cek dek mani wattu ega ne jama sampai tahajud ega atau sampai witiri nas sama turusi tau pandrita maka da iya ko sampajang ya duwebe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri
Apa ia witiri? Maka dia pun Allah Ta'ala nigi mau witiri, maka dia adalah kekasihku. Ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah, walinnah, tau ripujimna pun Allah Ta'ala. Jadi ia ko meki mancaji wali, tau ripuji ripun Allah Ta'ala, witiri. Ia na tunah kada nabita, aja lalu na dia mau witiri, walau rakaatan, namo mani hasil rakam. Jadi ia tu witiri dia namun terakan lu. Tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan. Dia tahu nang kata jangan 10 pitu di. Dia nang kata witiri 10 pitu. 10 5 dia tahu. 10 telu dia tahu. 10 siddi asera. Iya mi asera madarin kana jamu. Angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi. Tahu pandrita pahakiki. Makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitiri namun ni jumani bawan di Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitiri iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz dua cidi. Nah, wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworoe makadami dua napa sini. Jadi namanya saful witir. Jadi rudun rakannya. Iya pun si rakannya matu akadami witir. Pak mega tu tahu makada sholli salati sunnatil witir rakaatain. Mapan diulu tu malaikat. Maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakam. Kadai malaikat gendak bari tu berdua. Makanya sholli salat sunnati ma'al witri. Jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri 2 rakam karena Allah Ta'ala. Ia permatu si rakangnya maka dani sholli salat sunnatil witri rakaatan. Ya Allah. Jadi tepahan itu. Kodeti sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian nabi tiri 2 rakaat karena Allah Ta'ala gampang ya roh iya kumabikungo pia kadani 2 mijolo pun Allahu Akbar makun rulada ni kode mau patapahal gitu jadi oke roh rema kapemang jadi yo nak 2 yolo na subuh laurincengi jolo jadi ukuran nak berbeda kata pahan di maka doa angka maka dah sampai jasun nak dia pernah tahu subuh angka tahu maka dia pura pibas subuh tahu ia pun bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali ia Imamul Ghazali ulama yang qasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lupuh angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang asalnya ya rokita na hiya limitin angka poro kita na rampe makada nani gitau mas sampajas sunnah subuh jadi kupur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah jadi alam nasrah rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya kigayasan makuye ia ko angka tahu palamu nyawa na nelo pasolangi denulay mak balu-balu kinang kataw siriangi ati na nelo kiringang ano makalileng di natambus ang kataw melo pasolangi maka na melo papat diri maga denun lelatu itu iro na rampe Imamul Ghazali naripo iro yala pagupu jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara rakaat maduanna Qur'an baca Fatihah yalai surah al-fil liila fi Quraisy iro jadi tapalami ro 2 itu iya Imam Ghazali ya angkato na rampe tau pandrete uko kita hasinatul asrar iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu termasuk kitab
mujarrabat kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah mega tu tanya hadis qaulul ulama tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasap ya jadi biasa ramping makadai dan nigi bacai rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah ipalampiri umurna dena mati ya tena dapi mangaribi dah ya kau tahu mati ya tabaca tapi aku meki mati pasti tak lupai itu makadai itu panite papalampi sunga iro dua angka apa cik angka narampe tau pandrita ukulalan nasi dia kita saya lupa judulnya tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi narampe makada nigi mas sampaja sunnah subuh nabace kuliah yuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa kul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ko masjidak kay ulawa pada rajana lima kaya ka namin pake no? iya ko meki malamanang ijaji raka' pamulanna ibaca alam nasrah nappa ibaca al-kafirun akatallu no? Jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah. Letu isura alam nasrah tabaci al kafirun akatalu napaki rokok. Maka deki matu male rakaat kedua tabaca ni al fil li ila fi quraisy napa tabaca alantara kaifah napa tabaca qul Allahu akatalu kalamana ni. Kak dia cocok ulangi. Itu kan dia cocok maka dah oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kan si kamal dua dia cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui patama manang dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah jual kafirun akatalu nasabairo alam nasrah dua non ribi matotama papalampe sunga alam nasrah to napa alam tarakai pabalinna ya ku iya rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaliki ibaca alam nasrah si bawa alpil di ila fi quraisy jadi alam nasrah ka do bolong muy pusina iya ni matu rakaat kedua iya na rupa maka alam nasrah rakaat pertama napat kuyal kafirun nakatalu rakaat maduan napa matu napa taala li ila fi quraisy napa alam tara kaifa napa tal kula lahu katal kalamana ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode ipak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandita maku ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka ada magi nang ka ipak tentu makoro na dena pat tentu ina bita makuya iya ro ayat ri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadang-kala itu kakak hadis bicara angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tau pandrite materu nasabari na lolongan hikmana yana ro na pagurongan yana tiasa qaulul ulama iya ko makiro dena kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka dinang kana sorongnya nabi ta makada baca kudu Allah kasisap buku soi akasisap buku ni dinang ka tapi angka sahabat na nabi ta nabaca ya kudu Allah kasisap buku soi nabaca tu kasisap buku ni sahabat na nabi ta si sanna mate muawiyah sana si sanna mate masilan na bitta tasilam magi na tasilan na saba nasang imelo kama lino jadi namuto na bitta de tulis sangi maka damaga na kama lino tapi iya makokawita maega bisangi maega nasa yan ang kanaw ni makwa din na namitta yan na to namupa muray ditang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi din sangi makada
mage kung kama dino. Jadi yero nabitakan ang kamatan na soy malibu tapi dia cahayana pada miulangnya masela nabita dito nagarhana maka dia nabita na purangi malaikat Jibril Jibril magi na ko mata soy makaliliang dito ka na may kama dino maka dia Jibril iyero ampay ni gaga cahayana matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang katori waya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa itu ron na malaikat langit sana kinro ya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasan bumi kemudian angka Pluto, ya naro Pluto nasa matandre na lagi mo paano mo pa yun? Tanya apa lagi? Nangyaro bintang si 10 tahun perjalanan cahaya, ya kung kecepatan cahaya, si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi. Nah makanya po ya langit dihiasi oleh bintang, berarti kan bumi dihiasi oleh bintang. Tanya lagi. Jadi pekonil itu biar aku ya kumakaran itu kinri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu ini sakal kinri monroh yang jelasnya onron na malaikat elangi nanya rumah kadai Jibril napatulong po Allah Ta'ala malaikat na makina bitta magabi mong ginap magina may galak dan no makadai lawi mas sampajangan ngiro sahabat mo muanggi tas sila nabita aga mana kalabihan na itu magi mana na ipanora malaikat masampajangan na tahu biasa muri tanya to nabi Muawiyah sahabat salam kita tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai okupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui okupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia nasali itu makadai baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa nih biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudiin uli mangaji malampi namukudo Allah ko binabaca ito namu yami ko jadi itu tunaw dia capa imakudo Allah ko pak katoje itu to kutulipudo Allah ko ginamba ko iman nasi kudo Allah ko siya kaya capa ito de nawan di jadi makanya bita tolong sulah sahabat noni sahabat tolong iya ro nagita de na natalay maka ialah kainui tahu salama tercatat ini sisena po Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami kat tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kaimu kuduan lahu kagapasan na ro maka da kasi ko inabaca kuduan lahu lah kain naicata man ayasang ahli surah Al-Ikhlas maka bayne na pura ka na podang maka dia ruya bacaku dewatin roko wani ko de naganna kasi sa kukulan la ko baca de to na labu matang nasoy ko mukbai ko de baca kasi sa kukulan la berarti kedua sabu si sabu ko soy si sabu ko nya tulian ro na panano tapi ia ko ibilang si sabu tapo makaraki jadi ini maniro ya kode hatul le baca ya kaseko ro tak gang kulengan isya gatul tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka da seko maka da sisa unaya 500 ke 500 pun bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabe pakai na nomor tanya na yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang kumatin ro ite tak den nak madari na lupay kada siaga ro yo pokoknya tu napasa dena ina mo matinro di tapi ba oh siado ni datambay mani itu jadi ya tu bilang-bilang ni mako apa bilang-bilang tau patinro mi tu pasa gitu apa ya ku ya ti pacene madari tak den nak kumatangan ni masih kiri ta cakkan lupa setange ni matoha apa tinro ali na metola sapu-sapu mata ya makada magi-magi na tinro na dena letu makito jadi iya metoro matana pada itu ketemu to kusubi maka tanah madami niya gilala matana makwe na nakalinge tenasan menapay mga dililu jolo cede pa
dek to pak rakba sih oh lama nih ya tuh ya na rakba ele pinoto gitu namanya na sama memang setan ya na tu nakada nabita akatalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo majenne ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong katau matin roang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi katau pasantren de napi na bolomit wae mapante itu jadi na bolomit mati wae mapante jadi magai na sabab memang loki majenne ko makir langsung berwudu kami betul ini oh mau nimot kutami oh tak dampangi ka angka cara aku kupaliteang iya jadi kata sia aku kupalite jadi kasih tarung minero makie jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek dek maka dawe madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih ku sampai jam sampai sunat subuh nak tulu jam aku buat dingin khabar pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya khabar tapi risese na tahu de nangkah na salah ini ya ko bisa mo ide tajam jam awan nah risese na ni tahu de nangkah na salah ini ya boleh dikabak nasabah angka sahabat angka riwayat ya naron niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni tujuh ni dia tu nak kada salah memakobang ni tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadis wadi nasabah yakin dia wadi maka dia Nabi tak ajak tapi ya Nabi tadi balala nang kalimat masuk ko timun na maka kada salah ya tu de agak na pau maka dami Nabi tak melo ko balau pak guru lebih makanja ya tu pasti na salah kita ya ko makir tu melo ko pak guru lebih makanja ya tu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tak yang baca na salah ini ya rumah tu jadi dia nak Nabi tak salah yo poi di naraka ya tu tapa dia kagak silalona na jama taparana kana sa pajabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namo salah itu nama rasa salah na sabana pedang maka angka Nabi makan jakni itu pada roto masih kiri por masam paja sudah selesai sigi masuleka batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri na itay Nabi tawe mini tanga sore pada salah ini ya dapeni dia nak Nabi salah jama-jamamu de na podang ni makada si punang gero pun aku masam paja subuh dia pernah kusala sigi nasa de nangka nasa tiga nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamai kan itu baca nasam akan dua dilete ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia Nabi tak melo ko pak gur angka baca na baca Nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati maka Nabi tak ia ubaca ewe pa kataluno ni Nabi tak ia ubaca kataluwe ia ko kesulimonri ni pasi timbas si bawo ya tu si kirimu si pamulai letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na opia ka 10 ia ubaca kataluwe utap panasoro batuna nasa tapak guru ini rona karena Nabi tak bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati sikiri taurepah apa lagi de wah iya je bicara ya Pak sisap melo pada aku maka deh iye si bawa deh jadi apa puncuknya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat de penya apalah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata luko rewengi baca kata luko subuh pura masam baca subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat ni tanah napalannya itu jadi komeloki maka dah kami nama tanah dia nak cau itu iya tu sikiri tapi dia nak ya sikiri kami nama kanja iya melo kami nama tanah apalannya tapi angka tu sikiri mancaji tanah aku surga
Pada kumakadan kadurian kita nang ko dara ini salai, iya na rumatu mak buah maka iya na hidup pa. Ang kato si kiri detane ya subhanallah. Matanam yang kah? Makadai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Kato baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Iya na si kiri kana tanah kilala na surga. Itu jadi iman dupa. Kato makadai kumiku pakabar ni tapak membaca la ilaha illallah. Iman dupa. Ini manya ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ni baca. Ya ko makura-kura baca ya naru ta baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Iman dupa mo. Yang penting ang kata amalkan. Pak makon tiya ko makada dedi gawa pala ustaz. To kalulu aja ya si may baca siya lupa ya kada bani astagfirullah. Ya benar. Ya ko makunrumo pero salawana. Namo salawa ini tapan nang barakalu ko na ito. Iya. Jadi dia nak coba pagi ko dia mau patisan salawa mati bawan. Jadi sampai sunnah subuh. Kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rina lor badia dan kabulia duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakan yolona loro duan rakan imun rina loro muakkadah. Ya sange muakkada dia namo to makada dia nang kana saleh ngabita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada tanya gairu muakkad apa iya to sampai sunnah gairu muakkad loro apa yolona apa imun rina lah jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur cara jami wat langsung apa wat dito masna 2 rakaat di dari salat. Ya komelo ki ma suku-suku tapagan na pa. Ito pa ya ko 2 itu sampai jasuna minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasinannya salamakan maka Nabi tandani gini kita mas sampai jasuna patandrakan yolona loro patanrakan imun rinna loro lai harangan nyukupung Allah Ta'ala nagis saat inaraka watakalina. Jadi pagkada haram jasa dilan rat lai harangan ni nagis saat inaraka watakalina. Iya to si oko kita hialimitin kita ni Imamul Ghazali patanrakas sampai sunnah imun rinna loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imamul Ghazali malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana nah pamitar rokokna jadi dia nak kata lumi baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini nah iya dia nak kata lu apa angkat itu nabila ya Allah Allah de metet sujud metet rokokna makoto parupai emang miteta tu sujudna tapi petanda kawana napakupure na jamayro tudang icinam pa masikiri aga nasi Imamul Ghazali iya ko napakuiro batena jami sampai sunnah imun rina loro 70 sabbu malaika macio masampaja sibawa alena 70 sabbu malaika macio di masampaja yang kedua iya na malaika macio di masampajange matasabbi aswani milauhi pong Allah Ta'ala sa rekpam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutunan jadi malaikat nilodongan dia ngecek itu 70 sabbu malaikat nilodongan tapi marajira-jiro na ko tahu maripa dia na cocok apa meteta rokok na meteta tu sujud na tanya tak-petak tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tanya jadi istilahnya sempajangnya mas senang. Jadi piro monro mesti paha kutulai. Jadi muakkad gairu muakkad. Ya ko muakkada dua yolona dua imunrina manuru ahli fikih. Iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imunrina. Iya ko gairu muakkada apa. Ya, 4 sebelum dan 4 sesudah. Yolona as-sarae 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah.
yang jelasna sampaja sunnah yolona sarae patanrakan hadis memang angka mi makada muakkada angka tau makada taninya magai nasaba angka narampe Aisyah maka dia yolona dita sarai patanraka sampaja sunnah na jaman apa tahun sih angka tau sahabat pawi makada uruntu inabi tamasam paja sunnah yolona sarae bunrakan gitu iki kana itu jadi pura na jama dua pura topa Aisyah mah kada apa na jama kata sama maka dari kita duanya na jama gitu nya naron kada angka maka ada dua angka maka ada empat tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesan na bita ternyata angka padilan nani gini kita masam paja sunnah patan raka yolong asarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganda apalan na tau melaksanakannya ibadah umrah satu kali nah ini tuh sampai sunnah jadi ya ku 25 juta di pas dia na kalau umrah ma dimangas so pitungas sona perewa apalan atau iya ro umrah satu kali ku cicem mina jama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali tak cicem milau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah jadi atau make itu pada satu kali umrah pada apalannya itu nareko masam paja sunnah ipatan raka yuluna sara jadi mereka apalan naruh apa aja kini melo imakadaku imang roh nah ni gini masam paja sunnah patan raka yuluna sara ya lengi di 25 juta hajj bakka masih di desa kada kan ola pu imata mah itu jadi makira jadi itu karena apa nilainya yolona mondrina sara dengan sampai sunnah mondrina sara tapi nadita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na bayne na nabitte matolak da inapi ku bayne apa mati ambo Salmah na law nabitta syaraiwi lawi berduka natako maka dia nabitta bacai udang Ummu Salmah pak masaralak da ikasih nyawana kada nabitta baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur fotolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi situ mana kong katawin daw motorok na kasubit baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun apa iya tu inna lillahi ternyata mati nih baca musibah nih maka dami ko dalile yang terkena musibah takdeng motorok takdeng sandala amatean ni tau malasa tau kecelakaan dibaca nang mereka apa tuh nasa dia baca dah mati natanya itu baca tuh mati itu itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang ya lebih makanja ini ya talay maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh na baca sa napa makada ang kamu pagatulat di makanja na lakay ko dero na din betul na din rapa ako kalan na nasa nalakay ko na taw kanya arwani pasakbara na din ang kanamachay pasampaja tulimanya makinin na hindi na aga taw pa nalakay ko kanya na iya na ro aga nasababi ni kudan na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Ummu Salmah mo kudan ni rupa doang sehingga nabi mendatangi ng pugaw na kadena bita waktu bisa liwat pintu na makinadita dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa dega na de yakini de na rapa kalau kusati pa makadade na sa igada tau pa ada kanja na lakay ko makinadita kega makanja lakay mo na iya napa na mama ko ni yaitu ampai nabita na kubay na itu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh itu ikubay na iya kung karo ali to lini makbay ni macuri na bita sulo ni sapa taw matawan na pulo na taon na kawingi to lini macu sunnah itu pak makatuti kako iya ko bay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya maka kunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletak deng iya naro tabaca Abu Sewa ki tawakal ki nor ko Allah Taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pa
Guru ta almarhum Haji Patahun di Sukara yinawi dinamo na pesantrennya lau podangi makada dia kan juga baca-baca tak apalah ya rupa lawalawai pala ustaz kiai pimpinan pondok na macam ni matok itu mak guru dia kan kita eta runti rumah kada dia baca na dia dinawi tega gawe maka dia guru tak main kesana pala tapi jauh pakai kak magai nasa ide dalit ni ya rona laya aja na nilawai dalit na itu mamagi-magi ya rona lairo na uhalalakang ina pak baraka ina wadin na yang untuk keluarga apa niga palalu ukor pangai anu wanita ina dinamo kola sari emak kalicubuh itu na dia tanya lah ngia rubungin namo tu iti roto bacannya siapa nya tu nita koto baru anu mana runtu yokor berarti makomi matiru pura nagari sikangi ko Allah taala dalit na tor pura halalakang ama kona maka detik bilal makanya mate ko maku ku inay motor na maka dali na to di mako na dak no pura guru tapi no kuan dak dia ulit tagi tu pak kiai maka da muda pimo tu matuna mama ko ni guru ta yemi ro ta pura maka da to milaw ilodo ni pa ina sa anak kasi diga ga wena na po Allah taala mato tu nakate na loko masikolah atan na po Allah taala pasting kita ni madon na kunegan na tuan anak to milodo na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka na doon nga solat tu ila porangnya maka na hinawi dinamo na pesantrennya kan lu tahu patamangi dinamo lu pumurutan maka dia mengamalkan dalil yang ada itu tugasnya pacaramai sampai dalilena jadi makiro yang itu sampai ya kong kata podangi maka ada mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dah memang nih datangnya aja mak itu masa pada dalil ustaz saya lalu tanai ina tu nak kada dia seguruta ia ko najama ni guru tambo dalle najama ni guru ta kalisidendre na palabangan ni guru ta saada pigau ni na sabak de tu na pak guru ni ko de ada sana makitu jadi apa ya ini masyarakat galutan na tajama tahu rusuk betul na iya ro amalange ya kong kai podangi tapi kau ni tapi de tu na yang mana na ya pak guru ngewa di tajama na sabak padalan ya malan na tahu padalan repana makiro jadi pertama nasamaturusi tau pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tau nasamaturusi duan rakat tapi tapi dua pendapat nasamatururu nak makada duan rakat yolona sampaja subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampaja sunnah pajar ia dari itu sampaja sunnah riolodena pada basubu tahu biasa kebaca ramatan kali ngamakoro to maka dade pada basubu teh angka sampaja sunnah dua rakaat nasaba uko hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa maka da rakaatanil fajri itu ia kibatong itu pukuli dua rakaat sampaja pajar berarti ia rona masuk sampaja pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh tapi angka hak desa leler dena kada rakaatanin fajri maka dai rakaatani qablal fajr itu kada silakan ya jadi ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunat subuh nama suruh tapi ya clear maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarangnya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tamas subuh sekitar 5 menit 7 menit melo na tamas subuh mas sampai sunnah dua rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar jadi upapahang ini ya tapi maka daki ganon roi tau pandrita maiga istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka da yolona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo nasi di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh jadi pura basubu tawe ijama niero dua rakaat iya naro narampe nabita makada rakaatanil fajri
khairum minad dunya wa ma fiha. Dua neraka sampaja sunnah nasubuero sampaja sunnah fajar masarolat bi na rekomelo ilaini la iya tu sampajangi masarolat bi ya rega yase nanya lino lolo bisa. Itu iya to na sampajangi naten na bitta isalai na rekomatangangi ijama nakama tawe. Itu naten maka dia nabi ta ya komatanga ko masampaja sunnah nakama pak bange na yaki ko makadade na salasay sampaja kuya na kata bere imange kata bere pamular na sampajange salai dia tu sampajamu kecuali ang kedua sampajang aja musalai nomor sidi sampaja sunnah subuh yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura bas subuh tau itu ko napai hade na to sampajam itu wading ijama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan ya kene ang kasampaja wading ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barana maka daya macipi wattu cek dek mani wattu ega na ijama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandritai makada iya ko sampajang ya duwewe witiri mujama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa iya witiri maka dai ko Allah taala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku iya ko maka dai kekasihku berarti maka dai waliullah walinnah tauripujinna po Allah taala jadi ya ko meki mancaji wali tauripuji ripo Allah taala witiri yana tu nakana nabita ajalalo na demo witiri walau rakaatan namo mani hasirakan jadi ya tu witiri dia mutlak telu tapi ya kui bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 5 dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera ayam asera madaring kana jami angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi tau pandrita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri namun ni jumani bawan Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri iya kode maka tapi kebatik jami Pak Ustaz dua cidi nah wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworoe makadami dua napa sini jadi namanya saful witir jadi rodon rakannya iya panu sirakannya matu akadami witir pak mega tu tahu makadu sholli sholati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat kadai malaikat kena bari tu kedua makanya sholli sholati sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian na witri 2 rakaat karena Allah taala ia peromatu sirakannya maka dani sholli sholati sunnatil witir rakaatan ya jadi tepahan itu kodetis sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian nabi tiri 2 rakaat karena Allah taala gampangnya roh ya ko mabikumo pia kadani 2 mijolo po Allahu akbar makun rulada ni kode mau patapahal gitu jadi oke roh rema kapema jadi yo nak 2 yolo na subuh laurincengi jolo jadi ukuran nak berbeda kata pahani maka do angka maka da sampai sunat dia pernah tamu subuh angka to maka de purapi bas subuh tahu ia kui bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali Imamul Ghazali ulama yang tasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lupuh angka kita noki kita tasawuf
yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya kita na hiya limidin. Angka poro kita na rampe makada nani gini gitau masam pajas sunnah subuh. Jadi kupur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna riwayat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angkat tahu palang muranya wananelo pasolangi denulay. Mak balu-balu kitang kataw siryangi ati na melo kiringang ano makalileng dinatambus. Ang kataw melo pasolangi maka na melo papadiri maga denulay latu ito. Iro na rampe Imam Ghazali. Naripuyaro yala pagupo. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna Qur'an mak baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi tapalaknya dua itu. Iya. Imam Ghazali. Angkatona rampe tau pandrete uko kita hasinatul asrar. Iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Untuk termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis qaulul ulama. Tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasyaf. Ya, jadi biasa rampe. Maka dai dan nigi baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri murukna dena mati ya tu tena dati mangaribi. Ya kau tahu mati ya terbaca, tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu, maka dah itu panita papalampe sungai. Iro. Dua, angka apa cik? Angka narampe tahu pandita, okolalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya, tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah yuhal kafirun akatallu raka mamulan dari waktu Quran nama baca Fatihah nappa kul huwallahu ahad akatallu ri raka maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima kaya ka namin pake no? Iya ko meki malamanang ijaji rakaat pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al-kafirun akatelu. No? Jadi rakaat pamulan ku pernah baca Fatihah tadi jolo alam nasrah. Letu surah alam nasrah tabaca al-kafirun akatelu napa ki rokok. Maka dek matu male rakaat kedua tabaca ni al-fil li ila fi Quraisy napa tabaca alantara kaifah. Napa tabaca kullu Allahu akatelu kalamanan ni. Kak dia nak cocok ulangi itu kak dia nak cocok maka dak oi meka malah mana ni peko carana lo jami jolo dua kan si kamale dua dia nak cocok apa dun rakam ni makanya pengupui pertama mana dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah yual kafirun akatalu nasabairo alam nasara dua non ribi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolagi ibaca alam nasara si bawa alpil di ila fi Quraisy jadi alam nasara kan do bolong muy pusina iya ni matu rakaat kedua iya na rupa maka alam nasara rakaat pertama napa tukuyal kafirun akatalu rakaat maduan napa matu napa tala li ila fi Quraisy napa alam tara kaifa napa tala kullu lahu katal kalamanan ni yang pati tinggaran pak ya anu patu ipa biasa pak
Apa ya kau di pak biasa tuh di kejili-jili itu agak sirona itu di pak biasa pak iya na tuh ampai iya ro tahu pandai teh maku ya para lupa pahami kia supaya aja na to salah paham maka da magi nang ka ipatan tu makoro na dena patan tu ina bita maku ya iya ro aya ri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadang-kala itu kakak hadis bicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrita materu nasabari na lolongan hikmana ya na rona pagurongan ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasih sak buku soi kasih sak buku ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca kudu Allah kasih sak buku soi na baca tu kasih sak buku ni sahabat na nabi ta sisan na mate muawiyah sanna sisan na mate masilan nabi ta tasilang magi na tasel na sama nasa ngimelo kama lino jadi namo tu nabita de to nisangi maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega misangi maega nasa yan ang kanaon ni makwa de na namita yan na to namo pa muray itang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal nabita lagi de nisangi maka da maga ko may kama lino jadi yero nabita kan angka matan na soy malibu tapi dia cahayana pada miulangnya masih nabita dito nagarhana maka dia nabita napurangi malaikat Jibril Jibril magi na ko mata soy makaliliyang dito ka na may kamalino maka dia Jibril de iyero ampai dia gaga cahayana matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat langit sana kinro yasang langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naro Pluto nasa matandre na lagi mo pa ya ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi na makadami po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonir itu biar aku ya kumakaran itu kenri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu dia sakar kenri monro yang jelasnya onron na malaikat elangi nanyaro makadai Jibril napatulong po ang Allah Ta'ala malaikat na makinabita magabi manginap magina may galak da no makadai lawmi mas sampajangan ngiro sahabat mo muanggi tas sila nabita aga man kalabihan na itu manggi mana na ipanora malaikat masampajangan ni na tahu biasa muri tanya to nabi Muawiyah sahabat beda salam kita tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai okupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui okupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia na salih itu makadai baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa ni biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasina ko ng Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namukudo Allah ko minabaja ito namu yami ko jadi itu tunaw dia capa imakudo Allah ko pak katoje itu to kutuli kudo Allah ko minamba ko iman nasi kudo Allah ko siya kaya capa ito de nawan di jadi makanya bita tolong sulah sahabat noni sahabat tolong iya lo nagita benena na talay maka ialah kainui tahu salama tercatat ini sisena po Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami kakana iko ang kasiyaga memang inabaca lah kainu kuduan lahu
kagak pesan naruh maka dah kasih ko ina baca kuda lahu lakin nai catak mana ya asang ya ahli surah al-ikhlas maka baine na pura ka na podang maka dia ruya baca aku dewatin rokawan ni ko de na ganna kasih sapu kuda lahu baca de to na lahu matan nasui ko mukbai ko dia baca kasih sapu kuda lahu berarti kedua sabu si sabu ko sui si sabu kuannya itu lian rona panan tapi ia ko bilang si sabu apa makaraki jadi ini maniro ya kode hatul le baca ya kasekoro tak ganggu lengan isia gatul deh tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka dah seko maka dah sisa punanya 500 ke 500 pun bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabbe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang Baca ko bilang pilay kumatin rite tak den nak madari na lupay kada siya garo na. Yo poko ya tu napasa dena ina mo matinro di tapi ba oh siya ni da tambay mani. Itu jadi ya tu bilang-bilang ni mako apa bilang-bilang tau patinro ni tu pasa. Pak ya ku ya ti pacen madari tak den nak. Kumatangan ni masih kiri ta cakkan lu pak setangi ni matoha apa tinro. Ali na metola sapu-sapu mata ya makada magi-magi na tinro na dena letuk. Makito jadi iya metoro matana padahal itu ketemu to kusubi maka tanah madabi ini aja lala matana makwe na nangkalingete nasang menapai mga dililu jolo cede pa de to parap basi oh laba niya tu ya narabba ele pinoto ngete magi na sama memang setan ya na tu nakada nabita akakalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo majene ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong katau batin ruang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi katau pasantren de na pi na bolomete wae mapantengan itu jadi na bolome mati wae mapantengan jadi maga ina sabab memang loki majene ko makir langsung berwudu kami betul ini oh mau nimot pertama oh tak dampangi kak angka cara aku paletiang iya jadi kata sia aku paletiang jadi kasih taruh minero makie jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek deh maka dah madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh nak tunggu jam aku buat dingin khabar pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya khabar tapi risese na tahu de nangka na salah ini ya ko bisa mo ide tajam jam awan nah do risese na ni tahu de nangka na salah ini ya boleh di khabar nasabah angka sahabat angka riwayat ya naro niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni tujuh ni dia tu nak kada salah memakobang ni tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadisa wadi nasabah yakin dia nak wadi maka dia Nabi tak ajak tapi ya Nabi tadi balala nang kalimat masuk ko timun nama kada salah ya tu de agak pek napau maka dani Nabi tak melo ko galau pak guru lebih makan jaknya itu pasti nasalih ditanya ko makir tu melo ko galau pak guru lebih makan jaknya itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tanya membaca nasalah ini ya rumah tu jadi dia nak Nabi tasalai yo poi di nalaka ya tu wah tapa dia kagak silalona na jama taparana kana sa pajabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namo salah itu nama rasa salah nasabana pedang maka angka Nabi makan jaknya itu pada roto masih kiri pura masam pajasubuh selesai sigi masulik tak batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri nah itu Nabi tahu ini tengah sore pada salah ini ya dapet dia nak Nabi salah jam-jamamu deh nak podang ni makada si punang gero pura aku masam pajasubuh dia pernah kesal sigi nasa tenangkan nasa bila nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamai dan itu baca nasam akan dua dilete ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia Nabi tak melo ko pak gur
angka baca baca nabi ta subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Maka nabi ta ia ubaca ewe pa katalu noni nabi ta ia ubaca katalu ia kokes sulimonri ni pasi timba si bawo ya tu si kirimu si pamulai ele letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na opia ka 10 ia ubaca katalu tapana solo batuna nasan tapaguru ina ro na kana nabi ta bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati sikiri taurepa apa lagi de wah iya je bicara ya Pak sisap melo pada aku maka deh iye si bawa deh jadi lima puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati de penya apalah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata lu ko rewengi baca kata lu ko subuh orang masam baca subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat di tanah napalannya itu jadi komeloki maka kami nama tanah dia naga cau itu iya na tu sikiri tapi dia na ya sikiri kami nama kanja iya ni kami nama tanah apalanna tapi angka tu sikiri mancaji tanah ko surga pada ko makanan kadurian kita nang ko darah di salai ieu na rumatu ma buah maka ieu na hidup angka to sikiri datana ya subhanallah matana yang ka maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah ieu na sikiri kana tanah kelana surga itu jadi baru berdepan kata maka ko meko kabar ni tapak membaca la ilaha illallah iman berdepan ini manya ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ni baca ya ko makura-kura baca ya naruta baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati man ko dupamu yang penting ang kata amalkan pa makon tiya ko makada dedi ga wa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupa kada banya astagfirullah ya benar ya ko makunrumo pero salawanya namo salawa ini tapan nanung barakalu ko na ito iya. Jadi dia nak kacau gampang dia kok dia mau patisan salawat mati bawan ni. Jadi sampai sunnah subuh. Kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rina lor ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rina loro muakkadah biasanya muakkada dia namo to makada dia nang kana saleh nabita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada tanya gair muakkad apa iya tu sampai sunnah gair muakkad loro apa yolona apa imun rina nah jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur cara jami wad langsung apa wad dito masna 2 rakaat di salat ya komelo ki ma suku-suku tapagan na epa. Nah itu apa ya ko 2 itu sampai sunat minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sore pamasin ani salamakan maka Nabi tandani gini kita mas sampai sunnah patandrakan yolona loro patandrakan imun rinna loro lai harangan nyukupung Allah Ta'ala nagis sa api neraka wa takalina jadi pagkada haram jasa dilan neraka lai harangan ni nagis sa api neraka wa takalina iya to si oko kita hiyalimidin kita ni Imamul Ghazali patandraka sampai sunnah imun rinna loro tapi leng dena biasa maka dia Imamul Ghazali malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana nah pamit rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini iya dia nak kata lu
Pangkat tu nabila ya Allah Allah de meteta sujud meteta rukuk nah makoto parupai emang meteta tu sujud nah tapi petanda kamu nah napakupure na jamayaro tudang icinang po masikiri aga nasi magugasali iya ko napakuiro bate na jami sampaya sunna imong rin na loro 70 sakbu malaika maciu masampaja sibawa alena 70 sakbu malaika maciu masampaja. Yang kedua iya na malaika maciu masampajange matasakbe aswani milauhi pong Allah Ta'ala sa rekpam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutungan. Jadi malaikat nilodongan dia ngecek itu 70 sakbu malaikat nilodongan. Tapi marajira-jiro na o tau maripa dia na cocok apa meteta rokok na meteta tu sujud na tanya tapet-tapet ento tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tanya jadi istilahnya sempajangnya senang. Jadi kiro monro mesti paha kutulai. Jadi muakkad gairu muakkad. Ya ko muakkada dua yolona dua imunrina manuru ahli fikih. Iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imunrina. Iya ko gairu muakkada apa. Ya, 4 sebelum dan 4 sesudah. Yolona as-sarae 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 ya muakkadah. Yang jelasna sampaja sunnah yolona as-sarae patanrakan hadis. Memang angka muakkadah angka tau muakkadah tadinya. Magai nasaba angka narampi Aisyah. Maka dia yolona ditakwas sarai patanrakan sampaja sunnah najaman apa tahun sih. Ang kato sahaba pawi makada uruntu inabi tamasam paja sunna yolona sara ibn rakam gitu kana itu jadi pura najama dua pura toppa Aisyah makada apa najama kato sahaba makada kita inabi duanya najama gitu nya naro nakada angka makada dua ka makada pa tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesanan nabi ternyata angka padilana nani gini kita umas sampaja sunnah patan raka yolong asarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganda apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah 1 kali. Nah ini tuh sampaja sunnah. Jadi ya ko 25 juta di pas dia na palo umrah ma dimangas so pitungas suna perewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ko cicam nila jama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali. Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi atau make itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah ipatan raka yolona sara. Jadi mereka apalan naru. Apa aja kini melo imakadapu imam ro. Nani gini masam paja sunnah ipatan raka yolona sara ya lengi di 25 juta khais. Bakka masih di. Desa kada kaya kan olah pui mata mah itu jadi makira jadi itu karena padilanya yolona mondrina sarat dengan sampaja sunat mondrina sarat tapi nabita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na bayne na nabita matolak da inapi ko bayne apa mati ambok Salmah na law nabita siya raywi lawi berduka natako makade nabita bacai udang musalma masaralak da ikasi nyawana kade nabita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur potolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe. Jadi situ mana kau kata yindau motorok na tersebut baca. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa ya tu inna lillahi ternyata mati. Ni baca musibah ni. Maka dami kodale yang terkena musibah. Nah, tak demi motorok tak demi sandalah amatea yang tahu malasa, tahu kecelakaan. Dibaca inna lillahi. Mereka apa tu nasa dia baca dah mati natanya itu baca tu mati itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang ia lebih makanja ini ya talai
Maka dia umusalma Quran na baca ro, na baca sa. Napa makada ang kamu pagatulat di makanja na lakay ko. Dero na, betul na din na rapa ako kalan na. Nasa nalakay ko na tau kanya. Araw ni pasakbara na din ang kanamachay pasampaja. Tulimanya makinin na. Di na aga tau pa nalakay ko kanya na. Iya na ro aga nasababi ni Quran na dito ko malaikat Jibril maka na din na rapa tapat na umusalma mo podang nga rupa doang sehingga Nabi mendatangi ng pugaw na kada nabita. Waktu bisa liwat pintu na makinabita. Dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa deje na dia yakini de minarapa kalau kusati pa makadade na sa tiga tau pa ada kanja na lakay ko makinabita ke ka makanja lakay mo naya napa na mama ko ni yaitu ampai nabita na pubay na itu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh to ipubay na iya kung karo ali to lini makbay ni macuri na bita suno ni sapa taw matuan na pulo na taw na kagiwi to lini macu sunnah itu pak makatuti kako iya ko bay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya maka kunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletak deng iya naro ta baca Abu Sewa ki tawakal ki na ko Allah taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak guru ta almarhum aji patahun di Sukara yinawi dinamo na pesantren law kudangi maka dikit juga baca ta pala ya ro pala wala pala ustaz kiye pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru dikit ko kita eta runti ro maka de baca na de dinawi tega maka de guru ta main kesana pala tapi jauh pakai Kak magay nasa ide dalit na yaro na laya aja na nilaway dalit na tao. Ito, mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang inapa baraka inawan din na yang keluarga. Apa niga palalu ukor pangay ano wanitay na dinamo kola sari makalicubuh. Ito, naditanya lang iya rumungin na mo ato itiro to macan niya sapanya to na hinta ko to baru ano nga narunto yukor berarti makumi maturo pura nagarisikan ni pong Allah Ta'ala dali na tor pura halala ama ko na makadatik bilala makanya matay ko makuy inday motor na makadadali na tor lima ko na dapat pura guru tapi no kuan ida dia ulit tagi to pakai makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini ro tapana pura nga makada tumilaw ilaw ni pa ina sa mananay kasi digaga wena na po nga Allah Ta'ala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po nga Allah Ta'ala pasting kay kani madon na kunegan na tuwa na tumilaw na nang kadali na nang kadinama pero we baraka na do nga solat to ila porang ni makada hinaw dinamo na pasantren ni kallo taw patamangi dinamo lo puguruta makada mengamalkan dalil yang ada itu tugasnya pacar mai sampai dalilnya jadi makiro yang itu sampai ya kong kata pedani maka mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dalilnya nih kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz saya lalu tanai iya tu nak kena dia seguruta iya ko najama ni guru tambo dalle najama ni guru ta kalisi denre napalamangan ni guru ta saada pigau ni nasaba de tu napak guru ngi ko de ada sana makitu jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kay podani tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wanita jama na sabab padalan ya malan na tahu padalan repana makiro jadi pertama nasama si tahu pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu nasama turusi dua rakaat tapi kenapa tapi dua pendapat nasama turun nak makan dua rakaat yolo na sampai subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampai sunnah pajar ia dari itu sampai sunnah yolo dena pada basuh tahu dia sangka baca ramatan telinga makoro tu makada de pada basuh teh angka sampai sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kibatong itong pukuli dua rakaat sampai fajar berarti
Yerona masuk sampaja pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka desa leler dena kada rakaatan fajri, maka dai rakaatan qablal fajr. Itu kada. Silakan ya. Jadi ya komakadai rakaatanil fajri dua rakaat sampaja sunat subuh nama suruh. Tapi ya kuya makadai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampaja sunat riolo na pajarannya, berarti sholat sunat sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampaja sunat dua rakaat capak na tahajud. Istilahnya macawe ni tamas subuh. Sekitar 5 menit, 7 menit belona tama subuh, mas sampaja sunat idun rekan. Ia narona sholat sunat qablal fajar. Jadi upah paham ini ya. Tapi maka daki ganon berita pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka da yerona masue dua rakaat yolona sampaja subuh, yolona sebelum azan subuh. Iya masaworo nasidi tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri ina iya na masue sampaja sunat subuh. Jadi pura masubuh tawe ijama niero dua rakaat. Iya naro narampe na bitta makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampaja sunat na subuero sampaja sunat fajar masarolak bi na rekomelo ilai nilai iya tu sampajangi masarolak bi ya rega yasei naya lino lolo bisa. Endo iya to na sampajangi naten na bitta isalai na rekomatangangi ijama na kama tawe. Itu naten maka dia nabi ta ya komatanga ko mas sampaja sunnah na kama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampaja ku ya na kata bere imange kata bere pamular na sampajange salai dia tu sampajamu kecuali angka 2 sampajang aja musalai. Nomor sidi sampaja sunnah subuh, yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri. Jadi ya tu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai hade na to sampajame itu wading ijama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan ya kene ang kasampaja wading ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barakna maka daya macipi watue cek dek mani watu ega na ijama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandrita makada iya ko sampajang ya duwebe witiri mujama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa iya witiri maka dai ko Allah taala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku iya ko maka dai kekasihku berarti maka dai waliullah walinnah tauripu jinna ko Allah taala. Jadi ya komeki mancaji wali au ripoji ripo Allah taala awitri. Ya natu nakada nabita ajalalo na demo witri walau rakaatan namo mani hasirakan. Jadi ya tu witri dia namu telah telu. Tapi ya kui bilang witri paling matandre 10 pitu rakan. Dia tu nang kata jangan 10 pitu di. Dia nang kata witri 10 pitu. 10 5 dia tu. 10 telu dia tu. 10 siddi asera ayam asera madarin kena jami angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi taupan berita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah asera rakan nawitiri namun ni juma ni bawan jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah. Serarakan nabitire. Iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz. 2 cidi. Nah, wadito mak kata pandrita maka da
palaba maka ada dua, tiga. Tapi ya kuya masaworo maka dami dua napa sih? Jadi namanya saful witir. Jadi rudun rakangnya. Iya, pun si rakangnya matu akadami witir. Pak mereka tahu maka usolli salati sunnatil witir rakaatain. Mapan diulu tu malaikat. Pak maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil dua rakam. Jadi malaikat genap bari tu kedua. Makanya usolli salati sunnati ma'al witri. Jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri dua rakam karena pengalat Ta'ala. Ia peromatu si rakangnya maka dani usolli salatu sunnatil witir rakaatan. Ya toh. Jadi tepahan itu. Kodetis sama bahasa bicara gini. Wakatai masam paja sunnah bagian witiri dua rakaat karena pengalat Ta'ala. Gampang ya roh. Ia kumabi pihak kadani dua mi jolo pun Allahu Akbar. Makun rula dah ni kode mau patapah. Gitu. Jadi oke roh. Rema kapemang. Jadi yo nak dua yolo na subuh. Laurin cengi jolo. Jadi ukuro nak berbeda kata pahani maka do angka maka da sampai jasun nak dia penatama subuh. Angka to maka de pura pibas subuh tahu. Ia ku bukai penjelasanna alena pangulut ta Imamul Ghazali. Ia Imamul Ghazali ulama yang qasyaf dikenal dengan istilah Hujjatul Islam. Tahu pandrita lupuh. Angka kita noki, kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya roh kita na hiya limitin. Angka poro kita ena rampe makada nani gini gitau mas sampajas sunnah subuh. Jadi kupur ibas subuh teh. Rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angkat tahu palamu renyawa na nelo pasolangi denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriang ati na nelo kiringang anu makalileng di natambus. Ang kataw nelo pasolangi maka na nelo papat diri maga denulay latu ito. Iro na rampe Imamul Ghazali. Naripuyar yala pagupu. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna purana baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi kepala miru dua itu. Iya. Imam Ghazali. Angkatona rampe tau pandrete uko kita hasinatul asrar. Iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Untuk termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah mega itu tanya hadis qaulul ulama tapi ya qaulul ulama tahu panrita tembus kasyaf ya, jadi biasa rampe maka dai dan nigi baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah ipalampiri umurna dena mati ya tena dapi mangaribi. Enggak. Ya kau tahu mati ya terbaca. Tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu maka dami tahu panite papalampe sunga. Iro. Dua. Angka apa cik? Angka narampe tahu pandrita okolalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya tapi iro kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah yuhal kafirun akatallu raka mamulan dari waktu purana membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima kaya kana may pake no iya ko meki malamanang ijaji raka pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu
no? Jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah letu isura alam nasrah tabaci al kafirun akatalu napaki rokok maka deki matu male rakaat kedua kita baca ni alfil li ila fi quraisy napa tabaca alantara kaifah napa tabaca kudu Allah katalu kalamana ni kak dia cocok ulangi itu kan dia cocok maka dah oi meka malamana ni peko carana lo jame jolo dua kan si kamale dua dia cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui pertama manang dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasara napa kuliah jual kafirun akatalu nasaba iya ro alam nasara dua non ribe matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku iya rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh edega gabali wat disolaliki ibace alam nasara si bawa alpil di ila fi quraisy jadi ro alam nasara ka do bolong muy pusina iya ni matu rakaat kedua iya na rupe makada alam nasara rakaat pertama napa tukuyal kafirun nakatalu rakaat maduan napa matu napa taala li ila fi quraisy napa alam tara kaifa napa tal kulo laku katal kalamana ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode di pak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandita maku ya para lupa paham iki supaya aja nato salah paham maka dah magi nang ka ipak tentu makoro na dena pat tentu ina bita makuya iya ro aya eri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hak desa dicarai kadang-kala dia tu kakak hak desa dicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tau pandrite materu nasabari na lolongan hikmana ya na ro na paguron ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi ta makada baca kudu Allah kasih sak buku soi akasisak buku ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya kudu Allah kasih sak buku soi na baca tu kasih sak buku ni sahabat na nabi ta sisan na mate muawiyah sana sisan na mate masilan na bitta tasilam magi na tasilan na saba nasang imelo kama lino jadi namuto na bitta de tulis sang maka na maga na kama lino tapi iya makoko kita maega habisang maega nasa yan ang kanaon ni makwa de na namitta yan na to na mo pa puray itang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de sangi maka da mager kumikama dito jadi yero nabi takan angka matan na soy malimu tapi dia cahayana pada miulangnya masila nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi na ko mata soy makaliliang ni dito ka na may kama lino maka dia Jibril de yero ampai dia gaga cahayana matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat napaturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat langit sana ikinri ya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naro Pluto nasa matandre nakda na lagi mo paano mo pa yun ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi na makadami po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonil itu oi biar ko ya ko makaran itu kenri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu ini sakal kenri monro yang jelasna onrona malaikat elangi
nayaro makadai Jibril napatulong ko ang Allah Ta'ala malaikat na makinabita magami mong ginap magina may galak da no makadai lawmi mas sampajangan ngiro sa haba mo muanggi tas sila nabita aga man nakalabihan na ito magi man na ipanorama malaikat mas sampajangan ni na tao dia sa muri tanya to nabi Muawiyah sahabat sang lambita bitanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai ukupu sesena pong Allah Ta'ala yang ngakui ukupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas nah itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia nasali itu makadai baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa nih biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudiin uli mangaji malampe namu kudu Allah minabaca ito namu yami ku jadi itu tunaw dia capa ima kudu Allah pak katoje itu to kutuli kudu Allah minamba ku iman nasi kudu Allah siya gaya capa itu de nawadi jadi makanya bita tolong sulah sawa noli sawa tolong iya lo nabita benena natalay makada ialah kainui tahu salama tercatat ini sisena pong Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami katanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kaimu kuduan lahu kagapasan na ro makada kasi ko inabaca kuduan lahu lah kain na incata man ayasang ahli surah Al-Ikhlas makada bayne na pura ka na podang makada ruya baca ko dewatin ro ko wanni ko de na ganna kasi sa kuduan lahu baca de to na lamu matan nasoy ko mukbay ko dia baca kasi sa buku Allah berarti kedua sabu si sabu ko soy si sabu ko nya itu liang ro na panano tapi ia ko bilang si sabu bay tapo makaraki bay jadi ini maniro ia ko de hatul le baca kasi ko ro tak gang kulengan ni siya gatul tapi makanya nareko ipan nanungan ni makada seko makada sisa punaya 500 kos 500 pon bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabbe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang ko matin rite tak den nak madari na lupay kada siaga ro yo poko yaitu napasa dena ina mo matin ro di tapi ba oh siado ni datambay mani itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patin ro mi yaitu pasa gitu apa ya ku yaitu pacene madari tak den nak umatangan masih kiri na cakano lupa setangi mi matoha patin ro ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinro na dina letu makito jadi iya metoro matana pada itu ketemu to kusumi maka tanah madavini aja lala matana makwe na nakalingete nasa menapay mga dililu jolo cede pa de to parap basi oh laba niya to yan naraba ele pinoto mga kinasama may setan yan na to nakada nabita akataluto na nasyo alomu, nasyo matamu, nasyo takalim. Jadi patuy rantena narek komoto ko. Ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo majene. Ya nagesa no way patu talun itu. Yan ang kada. Ya kung kataw matin roang yan na to ampay biasa ya pi way matana. To, ya pi way matana. Tapi kataw pasantre de na pi na bolumite way mapante na. Ito jadi na bolumi mati way mapante nga jadi magay na sama memang loki majene ko makir langsung baru kami betul ini oh mau nimot petang oh tak dampangi ka angka cara aku paletiang iya jadi kata sia aku paletiang jadi kasih tarung minero maki jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek deh maka dawe madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh na 7 jam aku buat dingin kaba pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya kaba tapi risese na tahu de nangka na salaini ya ko bisa mo ide ta jam jam awan na do risese na ni tahu de nangka na salaini ya boleh dikaba nasaba angka sahabat angka riwayat ya naro niasan hadis takriri
Biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam. Betul kan dia nak ada Nabi tak cocok ni, tujuh ni, dia tu nak ada salah, memakobang ni. Tapi amakona Nabi tak menurut ulama desa, wadi, nasabak yakin dia nak wadi, maka dia Nabi tak ajak. Tapi ya Nabi tadi balala nang kalimat masuk kotimun nama kada salah ya tu deh. Agak pek napau, maka dami Nabi tak. Melo ko balau pak guru lebih makanja ni itu pasti na saleh ditanya ko wakil tu melo ko pak guru lebih makanja ni itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tanya membaca na saleh ni rumah tu jadi dia nak Nabi tak saleh yo poi di nalaka ya tu wah tap dia kagak silalona na jama tap parana kana sapa jabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namun salah itu nama rasa salah nasabah na pedang maka angka lebih makan jakni itu pada atau masih kiri kurang masuk saja sudah selesai dia masuk lekah batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri nah itu Nabi tahu ini tengah sore pada salah ini ya depan dia nak Nabi salah jam-jam deh na pedang ni maka dah si ponang gero pun aku masam saja subuh dia pernah kusal sigi nasa dia nangka nasa tidak nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamai dan itu baca nasam akan dua diletik ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia Nabi tak melo ko pak gur angka baca na baca Nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati maka Nabi tak ia ubaca ewe pak katalu ni Nabi tak ia ubaca katalu ya kok kesurimon ni pasi timbas si bawo ya tu si kirimu si pamulai letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na opia ka 10 yo baca katali tap panasoro batuna nasa tapak guru ina ro na kana bita bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati si kiri tau repah apa lagi deh wah iya je bicara dia pak sisap melo pada aku makan deh iya si bawa deh jadi lima poncok ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat deh penya apalah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata luko rewengi baca kata luko subuh kurang masam baca subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat ni tanah napalannya itu jadi komeloki maka ada kami nama tanah dia nak cau itu iya tu si kiri tapi dia nak ya si kiri kami nama kanja iya melo kami nama tanah apalannya tapi angka tu si kiri mancaji tanah tanah ko surga pada kumakadan kadurian kita nang ko darah ini salai iya na rumatu ma buah maka iya na hidupan angka to si kiri detane ya subhanallah matana yang kah keka maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah iya na si kiri tanah-tanah kelana surga itu jadi madu pedupan kata maka ko meku kabar ni tapak membaca la ilaha illallah madu pedupan ini manya ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ni baca ya ko makura-kura baca ya naruta baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati madu pedupan yang penting kan kata amalkan pak makon dia ko makada dedi gawa pala ustaz to kalulu aja ya sini baca siang lupa iya kada banyak astagfirullah ya benar ya ko makun rumo piro salawatnya namo salawat ini tepan nang barakalu ko na itu iya jadi dia nak coba gampang ko dia mau patisan salawat mate bawan jadi sampai sunnah subuh kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rina lor ba'diyah dan qabliyah duhur iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakan yolona loro duan rakan imun rina loro muakkadah ya sange muakkadah de namo to makada de nang kana saleh ngabita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkadah tanya gar muakkad
Apa ia tu sampai sunnah igai rumah kate loro apa yolona apa imun rina. Nah, jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad langsung apa wad dito masna 2 rakaat ciri dari salat. Ia pemelo ki ma suku-suku eta pagan na apa. Nah, itu apa ya ko 2 itu sampai sunnah minimalis asana. Jadi minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi alim lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasinannya salamakan maka Nabi nani gini kita mas sampai sunnah patandrakan yolona loro patandrakan imunrinna loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis sa api neraka wa takalina. Jadi pagada haram jasa di lanerat lai harangan ni nagis sa api neraka wa takalina. Iya to si oko kita hiali mitin kita ni Imam Ghazali patandraka sampai sunnah imunrinna loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imam Ghazali metta malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana napa metta rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini iya dia nak kata lu apa angkat tu Nabi lah ya Allah Allah de meteta sujud meteta rokokna makoto parupai emang meteta tu sujudna tapi petanda kamu napa kupure na jamayaro tudang icinampo masikiri aga nasi Imam Ghazali iya ko napa kuiro batena jami sampai sunnah imunrinna loro 70 sabbu malaika macio masempaja sibawa alena 70 sabbu malaika macio di masempaja. Yang kedua iya na malaika macuri masempajange matasabbe aswani milauhi pong Allah Ta'ala sarepam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutungan. Jadi malaika ini lodongan dia necek itu 10 sabbu malaika ni lodongan. Tapi jiro nak tahu maripa dia na cocok apa meteta rokokna meteta tu sujudna. Tanya tak petak-petak. Entah tania mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tania ya jadi istilahnya sempajangnya senang jadi kiro monro mesti paha kutulai jadi muakkad gairu muakkad ya ko muakkada 2 yolona 2 imunrina manul ahli fikih iya ko Imam Ghazali 2 yolona apa imunrina iya ko gairu muakkada apa 4 sebelum dan 4 sesudah itu yolona as-sarae 2 muakkadah sebagian ulama mengatakan 4 ya muakkadah yang jelasnya sampai sunnah yolona as-sarae patandrakan hadis memang angka muakkadah angka tahu muakkadah tadinya magai nasabah angka narampi Aisyah maka dia yolona ditakwas sarai patandrakan sampai sunnah najama na petang sih angka to sahabat pawi maka da urun tu inabi tamasam paja sunnah yolona sana ibn rakam gitu kana itu jadi pura najama 2 pura topa Aisyah maka da apa najama angka to sahabat maka da kita inabi duanya najama gitu nya naron nakada angka maka da 2 angka maka da 4 tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesan nabi ternyata kepadilan nani gini kita mas sampai sunnah patan raka yolong asarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganda apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah 1 kali nah ini tuh sampai sunnah jadi ya ku 25 juta di pas dia napalo umrah ma di mangas so pitungas sunah perewa apalan na tahu iya roh umrah 1 kali ku cicam mina jama pak itu pengumrah dia sebar kali-kali Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi dia tahu make itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah ipatan raka yolona sarat. Jadi mereka apalan naro. Apa ya kini melo imakadaku imam roh. Nani gini masam paja sunnah ipatan raka yolona sarat ya lengi di 25 juta khais. Bakka masih gitu.
desa kada kaya kan olah pui mata mah. Itu jadi makira jadi itu karena apa dilanya. Yolona mga mondri nasara dega sampai jasuna mondri nasara. Tapi nadita angka nalo bolana Ummu Salmah, Induk Salmah. Iya na bayne na nabitte matolak da inapi ko bayne. Apa mati ambok Salmah na law nabitta siya raywi lawi berduka natako makade nabitta bacai udang Ummu Salmah pak masaralak da ikasih nyawana kade nabitta baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur potolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini iya talaewe jadi situ mana kong kataw yindaw motorok na kasulit baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun apa iya tu inna lillahi tanya tau mate ni baca musibah ni makadami ko dalile yang terkena musibah tak demi motorok tak demi sandala amatean ni tau malasa tau kecelakaan dibaca nalilah mereka apa tu nasa dia baca dah mati natanya itu baca tu mati itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang ya lebih makanja ini ya talayan maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh na baca sah napa makada ang kamu pagatu lebih makanja na lakiku dero na din betul na din rapa ako kalan nasa nalakay ko na tau kanya arwani pasak barak na dinang kana macay pasampaja tulimanya makinin na din aga tau pa nalakay ko kanya na iya na roga aga nasabari ni kodan na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Ummu Salmah mo kodangnya rupa doang sehingga nabi mendatangi ng pugaw na kada nabita waktu bisa liwat pintu na makina dita dega ji mu yakini mu pawe upodak kwe gitu nasa deje na dia yakini de mina rapa kalau kusati pak maka de na sa tiga tau pada kanja na lakay ko makina dita ke ga makanja lakay mo na iya napa na mama ko ni yaitu ampai na dita na kubay na yaitu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh itu ikubay na iya kung karo ali tuli ni makbay ni macuri na bita suruh ni sapa atau matawan na pulo na taon na kawili tuli ni macur sunnah itu pak makatuti kako iya ko akbay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya makakunruf jadi tapi ya kami tuh mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletat deng iya naruh tabaca Abu Sewa ki tawakal ki na ko Allah Taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak guru ta almarhum aji patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren law podangi maka dikit juga baca-baca ta pala ya rupa lawalawe pala ustaz kiai pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru dikit ko kita eta runti rumah kada baca na di dinawi tega maka de guru ta mai kesana mai kesana pala tapi dia pakai kak magai nasa ide dalit na yaro na layar aja na nilaway dalit na tawid itu mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang ina pak baraka ina wadin na wayang untuk keluarga apa niga palalu ukor pangay ano wanita ina dinamo kola sari makali cubuh itu nadi tanyala lang ya rubungin na mo ato itiro to macan niya sapa niya ko na hita ko to baru ano wana runtu yokoro berarti makumi matiro pura nagarisikan niya po Allah Ta'ala dali na tawar pura halalako ama ko na makadatik bilalang makanya matay ko mapi ko yun na yung motoro na makadadali na tawar lima ko na dapat pura guru tabi lo kuwan dia ulit tayo ito paki makada muda fimo to matuna mama ko ni guru ta meron ta panapuranga maka da tumilaw ilaw ni pa nasa mananay kasi digaga way na po ang Allah Ta'ala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po ang Allah Ta'ala pasting kita ni madon na kunegan na tuana tumilaw do na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka na do nga solat to ila purangi maka na hinaw dinamo na pasantren ni talo taw patamangi dinamo lo pumuruta maka mengamalkan dalil yang ada itu tugas na pacaramay sampai dalilena jadi makiro
Yana tu ampai ya kong kata podangi maka da mana dalilnya? Maka datangnya aja macam aku ya tu. Tahu dah memang ni. Kedatannya aja mak itu masa pada lele ustaz sela mutanai. Yana tu nak kada dia seguruta. Ia ko najama ni guru tambo dalle, najama ni guru ta kalisi denre, napalambangan ni guru ta saada. Pigau ni nasaba de tu napak guru ngi ko de ada sana. Maki tu. Jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kai podangi tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wadi tajama na sabab padalan ya malan na tahu padalan repana makiro. Jadi pertama nasamaturusi tahu pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat purana basubu tahu sama turusi dua rakaat. Tapi tapi dua pendapat. Sama turun nak makan dua rakaat yolo sampai jasubuh itu. Tapi angka dua pendapat. Angka makada ia sange sampai sunnah pajar, ia dari itu sampai sunnah yolo dena pada basubu tahu. Dia sangka pacaran matan kali ngamakor tu. Makada dia pada basubu teh angka sampai sunnah dua rakaat. Nasaba uko hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu ia kibatong itu pukuli dua rakaat sampai pajar berarti ia rona masuk sampai pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka hadesa leler dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr. Itu kada. Silakan ya. Jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh. Tapi ya clear maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolona pajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tama subuh sekitar 5 menit 7 menit delo na tama subuh mas sampai sunnah dua rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar. Jadi upapahang ini ya. Tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka makada yolona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo nasi di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh jadi pura basubuh tau ijaman yero dua rakaat iya naro narampe na ditta makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampai sunnah nasubuero sampai sunnah fajar masarolat bi na rekomelo ilaini la iya tu sampai jangi masarolat bi ya regayase nanya lino lolo bisa. Itu iya to na sampai jangi naten na bitta isalai na rekomatangan ni ijama nakama tawe. Itu naten maka dia nabi tanya komat tangah komat sampai sunnah nakama pak bange na yaki komat kada dia salasai sampai jaku ya kata bere imange kata bere pamular na sampai jange salai dia tu sampai jamu kecuali angka 2 sampai jang aja musalai nomor sidi sampai sunnah subuh yang kedua sholat witir. Jadi kotoma witiri jadi ya tu witiri namo pura basubuh tau itu ko napai haden atau sampai jam itu wat dingi jama ko kiro kaida na angka memang to pasan na nabita aja lalu na demo witiri namo mani hasirakan ya kene angka sampaja wadding ipapite ki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapite ki barana maka dia macipi wattu cek dek mani wattu ega ni jama sampai tahajud ega atau sampai witiri nas sama turusi tau pandrita makada iya ko sampajang ya duwebe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri
apa ia witiri, maka dia pun Allah Ta'ala nigi mau witiri, maka dia adalah kekasihku. Ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah, walinnah, tauripujinna pun Allah Ta'ala. Jadi ia ko meki mancaji wali, tauripuji pun Allah Ta'ala, witiri. Ia na tunah kada nabita, ajalalo na dia mau witiri, walau rakaatan, namo mani hasil rakam. Jadi ia tu witiri dia namu terakan lu. Tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan. Dia tu nang kata jangan 10 pitu di. Dia nang kata witiri 10 pitu. 10 5 dia tu. 10 telu dia tu. 10 siddi asera. Ia ni asera madarin kena jam. Angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi. Tau pandrita pahakiki. Maka da ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri namun ni jumani bawan di Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri ia kode maka dapat kebatik jami Pak Ustaz dua cidi. Nah, wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworoe makadami dua napas ini. Jadi namanya saful witir. Jadi rudun rakangnya. Iya pun si rakangnya matu akadami witir. Pak mega tahu makada sholli sholati sunnatil witir rakaatain. Mapan diulu tu malaikat. Maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakam kadai malaikat genap bari tu kedua makanya sholli salat sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri 2 rakaat karena Allah Ta'ala ia permatu si rakangnya maka dani sholli salat sunnatil witri rakaatan ya Allah jadi tepahan itu kodetis sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian nabi tiri 2 rakaat karena Allah Ta'ala gampang ya roh ya ko mabikumo pia kadani 2 mijolo pun Allahu Akbar makun rula dan ni kode mau patapahal gitu jadi oke roh rema kapema jadi yo nak 2 yolo na subuh laurinceni jolo jadi ukuran ada berbeda kata pahani maka do angka maka da sampai jasuna dia pernah tamu subuh angka to maka de pura pibas subuh tahu ia kui bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali ia Imamul Ghazali ulama yang tasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lupuh angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang asalnya ya kita na ya limidin angka poro kita na rampe makada nani gini tau mas sampaja sunnah subuh jadi kupur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah jadi alam nasrah rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya kigayasan makuye ia ko angka tau palamu renyawa na nelo pasolangi denulay mak balu-balu kinang kataw siriang ati na nelo kiringang anu makalileng dinatambus ang kataw melo pasolangi maka na melo papat diri maga denun lelatu itu iya rona rampe Imamul Ghazali narikuya ruyala pagupu jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara rakaat maduanna Qur'an mak baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy iya jadi tapalami ro 2 itu iya Imam Ghazali ya angkato na rampe tau pandrite uko kita hasinatul asrar iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu
Itu termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis qaulul ulama. Tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasap. Ya, jadi biasa ramping. Makadai dan nigi bacai rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umuruk na dena mati ya tu tena dapi mangaribi. Ya kau tahu mati ya terbaca, tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu makadami tahu panite papalampe sunga. Iro. Dua, angka apa cik? Angka narampe tahu pandrita. Okolalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya, tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah ayuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima kaya kana may pake no iya ko meki malamanang ijaji raka' pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu no jadi raka' pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah letu isura alam nasrah tabaca al kafirun akatelu napa ki rokok maka deki matu male rakaat kedua tabaca ni alfil li ila fi quraisy napa tabaca lantara kaifah napa tabaca qul huwallahu akatelu kalamanan ni Kak dia nak cocok ulangi itu kak dia nak cocok maka dak oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kali si kamal dua dia nak cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui patama manang dengarlah ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah jual kafirun akatalu nasabairo alam nasara dua non ribi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaliki ibaca alam nasara si bawa alpil di ila fi quraisy jadi alam nasara ka do bolong muy pusina iya ni matu raka kedua iya na rupa maka alam nasara raka pertama napa tukuyal kafirun akatalu raka' maduan napa matu napa tala li ila fi quraisyin napa alam tara kaifa napa tala kula lahu katal kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipa biasa pak apa ya kode di pak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu ipa biasa pak ya natu ampai iya ro tau pandita maku ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka dah magi nang ka ipatan tu makoro na din napatan tu inabita makuya iya ro aya eri lalan na ako ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing ang kahad desa dicarai kadakala dito kakahad desa dicarai ang kato panamuan ulama istilahnya na amal kang itaw panrite matero nasabari na lolongan hikmana yan na ron na pagurongan yan na tiyasa kaulun ulama iya kumakiro din na kadate hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tuniga baca kudu Allah ka dinang kana sorong yang nabi tamah kada baca kudu Allah kasisak buka soy kasisak buka ni dinang ka tapi angka sahabat na nabi ta nabaca ya nabaca ya kudu Allah kasisak buka soy nabaca tu kasisak buka ni sahabat na nabi ta si sanna mate muawiyah sanna si sanna mate masilan nabi ta tasilang magi na tasilan na saba nasang imelo kama lino jadi namutu na bitta de tulis sangi maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega habis sangi maega nasa yan ang kanaon ni makwa de na namitta yan na to namupa puray itang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de ni sangi maka da
magero kung may kamalino. Jadi yero nabitakan ang kamatan na soy malimu tapi dia cahaya na pada miulang ni masela nabita dito nagarhana maka dia nabita na purang ni malaikat Jibril Jibril magin ako mata soy makaliliang ni dito ka na may kamalino maka dia Jibril de iyero ampay ni gaga cahaya na matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo ko ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang katori waya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa itu nro na malaikat langit sana kinro ya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto, ya naro Pluto nasa matandre na lagi mo pa ano mo pa yun? Ini apa lagi? Nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya, ya kung kecepatan cahaya, si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi. Nah makadanya po ya langit dihiasi oleh bintang, berarti kan bumi dihiasi oleh bintang. Tanya langit. Jadi pekonil itu biar aku ya kumakaran itu kinri resangnya langi wallahu alam dia nak paham itu dia sakal kinri monro yang jelasnya onro na malaikat langi nanya ro makadai Jibril napatulong ko ng Allah Ta'ala malaikat na makina kita magami manginap makina may galak da no makadai lawi mas sampajangan ngiro sahabatmu Muawiyah tas sila nabita aga man kalabihan na itu manggi mana na ipanora malaikat masampajangan ni na tahu biasa murid tanya tu nabi Muawiyah sahabat beda salam kita tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai ukupu sesena pong Allah Ta'ala yang ngakui ukupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pak dia nasali itu makadai baca kata lupa ada kumpatamai Quran dia aja tangga biasa ni biasa kaya tati way mataku makada unroloko na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namukudo Allah ko minabaca ito namun yan itu jadi itu tunaw dia capa imakudo Allah ko pak katoje itu tau kutuliku Allah ko minamba puli manas ikudo Allah ko siya gaya capa itu dia nawan dia jadi makanya kita tolong sulah sahabat noni sahabat tolong iya ro nabita benena natalay maka ialah kainue tahu salama tercatat ini sisena pong Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami kat tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kainu kuduan lahu kagapasan na ro maka da kasi ko inabaca kuduan lahu lah kain naicata man ayasang ahli surah Al-Ikhlas maka bayne na pura ka na podang maka dia ruya baca aku dewatin rokawan ni ko de naganna kasi sa kukulan la ko baca de to na labu matan nasui ko mukbai ko de baca kasi sa kukulan la berarti kedua sabu si sabu ko sui si sabu kuannya itu lian ro na pananu tapi ia ko bilang si sabu tapi makaraki jadi ini maniro ya kode hatul le baca ya kaseko ro tak gangkulengan isya gatul tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka da seko maka da sisa punaya 500 kos 500 kon bisa pedik apalagi makoko ka menyamang kata sak beto yaitu tasak pakinan nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang Pati ko bilang pilay kumatin rite tak din na madari na lupay kada siya agaro na. Yo po ko yato napasa dena ina mo matinro di tapos ba o siya do ni natambay man edo. Jadi yato bilang-bilang ni mako pa bilang-bilang tau patinro mi yato ipasa Gitu. Pak ya kuya tipacen madari tak din na. Umatangan ni masih kiri ta cakano lu Pak setangi mi matoha apa tinro. Ali na metolas sa pusapi matay makada magi-magi na tinro na din na letu. Makito. Jadi iya metoro matana. Padahal itu ketemu to kusubi maka tanah.
Madabi ni aja lala matan nama kue na kalinge te nasa menapai mangaji lilu jolo cede pak dek to pak rak basi oh laba ni tu ya narak bah ele pinoto gitu nama kena sebab memang setan ya na tu nak kada nabita akakalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ia komoto no pattu sirante nak kade ko si jalo majene ia nagesa no wae pattu talun itu ia nampai kada ia kong ka tau batin roang ia na tu ampai biasa ia pi wae matana to ia pi wae matana tapi ka tau pasantre de na pi na volume te wae mapante itu jadi na volume mati wae mapante jadi maga ina sebab memang loki majene ko makir langsung berwudu kami betul ini. Oh monimot petang. Oh iya. Tak dampangi kak angka cara aku kupalitiang. Iya, jadi angka tak sia aku kupalitia jadi kasih taruh minero. Maki. Jadi nak sampai sunat subuh tu selesai. Angka cek dek. Maka dah madari ya Pak Ustaz terlambat kak. Dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh. Nak tunggu jam aku. Buat dingin khabar. Pura pi masam paja subuh teh ni jam namanya qada tapi risese na taude nangka na salaimi ya ko bisa mo ide ta jam jamawan nah to risese na ni taude nangka na salaimi ya boleh di qada na sabak angka sahabat angka riwayat ya naron niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam. Betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni, tujuh ni, dia tu nak kada salah, memakobang ni. Tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadisa, wadi, nasabak yakin dia na wadi, maka dia Nabi tak ajak. Tapi ya Nabi tadi balala nang kalimat masuk ko timun nama kada salah ya tu de. Agak pek napau, maka dami Nabi tak. Melo ko balau pak guru lebih makan jaknya itu pasti nasalih ditanya ko wakil tu melo ko pak guru lebih makan jaknya itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tanya membaca nasalih ini rumah tu jadi dia nak Nabi tasalih yo poi di neraka ya tu dia kagak silalona na jama taparana kana sampai jabani balik makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namun salah itu nama rasa salah nasabana pedang maka angka nabi makan jakni itu pada roto masih kiri pura masam paja subuh dan masih dia masulik kah batu karo manala mini si tandri uluna batu karo manala masih kiri nah itu nabi tahu mini tangga sore pada salah ini ya nabi dia nak nabi tasari jam-jam de nak pedang ni maka dah si punang dia pura ko masam paja subuh dia pernah kesal masih nasa dia nangka nasa dia nasa tu masih kiri kah maka Nabi tamai dan itu baca nasam akan dua dilet ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia Nabi tak melo ko pak gur angka baca na baca Nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati maka Nabi tak ia ubaca ewe pak katalu ni Nabi tak ia ubaca katalu ya kok kesulimon ri ni pasi timba si bawo ya tu si kirimu si pamulai letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na opia ka 10 yo baca katal utap panasoro batuna nasa tapaguru ina ro na kana bita bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati si kiri tau repah tak apa lagi wah iya je bicara ya pak sisap melo pada aku maka deh iya si bawa deh jadi apa puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat deh penya apalah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata luko rewengi baca kata luko subuh orang masam baca subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat di tanah napalannya itu jadi komeloki maka kami nama tanah dia nak jauh itu
Iya na tu sikiri tapi dia na yaro sikiri kami nama kanja. Iya niro kami nama matana apalanda. Tapi angka tu sikiri manca jita na tanang ko suruga. Pada ko makadan kadurian itanang ko darah ini salai. Iya na rumatu ma buah maka iya na hidup pa. Angka tu sikiri datanya yaro subhanallah matana yang kah keka. Makadai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Kata banyak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Iya na rosikiri tanah-tanah kelala na surga. Itu jadi iman berdupa. Kata makadai kumiku pakabar ni tapak membaca la ilaha illallah. Iman berdupa. Ini manya ko malam-malam may tapak la ilaha illallah ni baca. Ya ko makura-kura baca ya na baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Iman berdupa mo. Yang penting kan kata amalkan. Pak makon dia kok makan dia gawa pula ustaz. To kalau dulu aja ya sini baca sia lupa kada banyak astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Ya benar. Ya kok makun rumo piro salawatnya. Namo salawat ini tepan nang barakal ko na ito. Iya. Jadi dia nak coba gampang ko dia mau patisan salawat mate bawan. Jadi sampai sunat subuh. Kemudian letek sampaja sunnah yolona si bawa imun rina loro ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rina loro muakkada. Ya sange muakkada dina mo to makada dia nang kana saleh nabita. Sampaja sunnah pokok. Iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada. Tanya gaya muakkad. Apa ia tu sampai sunnah gaya muakkad loro apa yolona apa imun rina. Nah, jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad langsung apa wad dito masna 2 rakaat ci dari salat. Ia komelo ki ma suku-suku tapagan na epa. Nah itu apa ia ko 2 itu sampai sunnah minimalis asana. Jadi minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sore pamasin ani salamakan maka Nabi tandani gini kita umas sampai sunnah patanrakan yolona loro patanrakan imun rinna loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis saat inaraka wa takalina. Jadi pakada haram jasa dilanirat lai harangan ni nagis saat inaraka wa takalina. Iya to si oko kita hialimidin kita ni Imamul Ghazali patanrakas sampai sunnah imun rinna loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imamul Ghazali metta malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana napa metta rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini. Ah iya. Dia nak kata lu. Apa angkat tu Nabi lah ya Allah Subhanahu. Allah. De metet sujud metet rukukna. Makoto parupa emang metet tu sujudna. Tapi petanda kawana. Napakupure na jamayro tudang icinang ko masikiri. Aga nasi Imamul Ghazali. Iya ko napakuiro batena jami sampai sunnah imun rinna loro. 70 sabbu malaikat maciu mas sempaja sibawa alena. 70 sabbu malaikat maciu mas sempaja. Yang kedua, iya na malaikat maciu mas sempajange matasabbe aswani milauhi pong Allah taala sarepam mengiyon nate ni passalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaikat ini lodong dia necet 70 sabbu malaikat ni lodong. Tapi jiro nak tahu maripa dia nak cocok apa metet terrokok na metet tu sujud tanya tak petak entah tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tanya ya jadi istilahnya sempajangnya masa senang jadi kiro monro mesti pahak kutulai jadi muakkad gairu muakkad ya ko muakkada dua yolona dua imun rina menurut ahli fikih iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imun rina iya ko gairu muakkada apa ya, 4 sebelum dan 4 sesudah itu
Yolona as-sara'i 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah. Yang jelasna sampaja sunnah yolona as-sara'i patan rakang hadis. Memang angka mi muakkadah angka tau muakkadah taninya. Magai nasabah angka narampi Aisyah. Maka dia yolona dita as-sara'i patan rakang sampaja sunnah najaman apa tahun sih. Angka to sahabat pauli makada urun tu inabi tamasam paja sunnah yolona sara ibn rakami gitu kan itu jadi pura najama 2 pura topa Aisyah makada apa najama angka to sahabat makada kita inabi duanya najama gitu nya naro nakada angka makada 2 angka makada 4 tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesanan nabi ternyata angka padilan. Nani gini kita masam paja sunnah patan raka yolona sarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganna apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah 1 kali. Nah, ini tuh sampai paja sunnah. Jadi ya ku 25 juta di pas dia napalo umrah ma dimangas so pitungas sona perlewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ku cicam nila jama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali. Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi atau make itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah patan raka yolona sara. Jadi mereka apalan naruh. Apa ya kini melo imakadaku imam roh. Nani gini masam paja sunnah patan raka yolona sara ya lengi di 25 juta khais. Maka masih di. Desa kada kan olah pu imata mah. Itu jadi makira jadi itu karena padilanya yolona mondri nasara dengan sampaja sunat mondri nasara tapi nadita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na baine na nabite matolak da inapi ku baine apa mati ambo Salmah na law nabita siyarewi lawi berduka natako makade nabita baca udang musalma masarala da ikasih nyawana kade nabita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur potolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi situ mana kong kataw yindaw motorok na kasubay baca. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa itu inna lillahi ternyata mate. Nih baca musibah ni. Maka dami ko dalile yang terkena musibah. Nah, tak demi motorok tak demi sandala amate yang tau malasa, tau kecelakaan. Dibaca inna lillahi. Mereka apa tuh nasa dia baca dah mati natanya itu baca tuh mati itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang nak ia lebih makanja ini talai maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh na baca sa napa makada ang kamu pagatu lebih makanja na lakiku dero na din betul na din rapa ako kalan nasa nalakay ko na tahu kanya arwani pasak barak na dinang kana macay pasampaja tulimanya makinin na hindi na aga tahu pa nalakay ko kanya na iya na roga aga nasababi ni podan na dito ko malaikat Jibril maka na dinang rapa tapat na Ummu Salmah mo podangnya rupa dogang sehingga nabi mendatangi ng puga na kada nabita waktu bisa liwat pintu na makinabita dega mo yakini mo pawe upodak kwe gitu nasa dia na dia yakini dia na rapa kalau ku sedih pak maka dia na sedih gada tahu pada kanja na lakay ko makin nabita kaya makanja lakay mo na iya napa na mama ko ni ya tu ampai nabita na pubay na itu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh itu ipubay na iya kung karo ani to lini mabay ni macuri nabita suruh ni sapa tahu matoan na pulo na taon na kalingi to lini macu sunnah itu pak makatuti kako iya ko bay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya maka kunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagat tapaletat deng iya naro ta baca
Abu sewa ki tawakal ki na Allah Taala. Nasabab maka dikit ugaga pasanna guru tero Pak. Guru ta almarhum Haji Patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren. Lau podangi maka dah. Dia juga baca-baca tak apalah ya rupa lawalawai. Pala-pala. Ustaz kiai pimpinan pondok na macam ni matok itu mak guru. Dia kan kita itu runti rumah kada dia baca na dia dinawi tega gawe. Maka dia guru tak main kesana, main kesana apa lah tapi dia pakai. Kak magai nasa ide dalit ni ya rona layar aja na nilawai dalit na tahu. Itu mamagi-magi ya rona layro na uhalalakang ina pak baraka ina wadin na yang untuk keluarga. Apa niga palalu ukor pangai ano wanita ina dinamo kola sari emak kali cubuh. Itu na dia tanya lang ya rubungin na mo ato itiro to bacan niya sapanya to na hita ko to baru ano mana runtu yo koro berarti mako mi matiro pura nagari sikang yung Allah Taala dali na to pura halala ama ko na makadatik bilal makanya matay ko makuy ko inay motor na makadadali na to di mako na da pura guru tabi no kuan ida dia ulit tagi to paki makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini meron tapos na pula nga makada tumilaw ilaw ni pa ina sa mananay kasi di gagawin na po ang Allah Ta'ala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po ang Allah Ta'ala fasting kita ni madon na kunegan na tuwa na tumilaw na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka na do nga solat to ila porang maka na inawi dinamo na pasantren ni kallo taw patamangi dinamo lo pumurutan maka mengamalkan dalil yang ada itu tugasnya pacaramai sampai dalilena jadi makiro yang itu sampai ya kong kata podangi maka mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dah memang nih kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz saya lalu tanai iya tu nak kada ada seguru tak iya kau najama ni guru tambo dalle najama ni guru tak kali sidendre napalamangan ni guru tak saada pigap ni nasabak de tu napak guru ni kau dekat ada sana maki tu jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalange ya kong kai podangi tapi kau ni tapi dia tahu tu naya mana naya pak gurungnya wadi tajama nasabak padalen ya malah na tahu padalen red panah makiro jadi pertama nasamaturu si tahu pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu sama turusi dua rakaat tapi tapi dua pendapat sama turun nak makan dua rakaat yolo sampai subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampai sunnah pajar ia dari itu sampai sunnah riolodena pada subuh tahu dia sangka baca ramatan kali ngamakau tu makada dia pada subuh teh angka sampai sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kui betul itu pukuli dua rakaat sampai pajar berarti yerona masuk sampai pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh tapi angka hadesa leler dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr itu kata silakan ya jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh tapi ya kira maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tama subuh sekitar 5 menit 7 menit melona tama subuh mas sampai sunnah idun rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar jadi upah paham ini ya tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka makada yerona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo nasi di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh jadi pura mas subuh tawe ijama niero dua rakaat
Iya naro narampe nabita makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duan rakan sampaja sunnah nasubuero sampaja sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilai nilai iya tu sampajangi masaro lebih ya regayase nanya lino lolo bisa. Itu iya to na sampajangi naten nabita isalai na rekomatangangi ijama nakama tawe itu naten maka dia nabita ya komatanga ko masampaja sunnah nakama pak bange na yaki ko makadade na salasay sampajaku ya nakata bere imange kata bere pamular na sampajange salai dia tu sampajamu kecuali ang kedua sampajang aja musalai nomor sidi sampaja sunnah subuh yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai hade na to sampajame itu wading jama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan ya kene ang kasampaja wading ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barakna maka daya macipi iwattu cek dek mani wattu gane jama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandritai maka da iya ko sampajang ya duwebe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa ia witiri maka dari ko Allah Ta'ala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tauripu jinna ko Allah Ta'ala jadi ia ko meki mancaji wali tauripu jiri ko Allah Ta'ala witiri ia na tunah kada nabita ajalalo na demo witiri walau rakaatan namo mani hasirakan jadi ia tu witiri dia namu telah telu tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 5 dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera iya ni asera madaring kena jam angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi taupan berita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan na witiri namun ni juma ni bawan jama itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan na witiri iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworo makadami dua napa sini jadi namanya saful witir jadi rudun rakamir iya pun si rakamir matu akadami witir pak mega tu tahu makada sholli sholati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat maka wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat jadi malaikat genap bari tu kedua makanya sholli salat sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri 2 rakaat karena Allah Ta'ala ia peromatu si rakangi maka dani sholli salat sunnatil witr rakaatan ya Allah jadi tepahan itu kodetis sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian nabi tiri 2 rakaat karena Allah Ta'ala gampangnya roh iya kumo pia kadani 2 mijolo pun Allahu Akbar makun rulada ni kode mau patah pahal gitu jadi oke roh rema kapema jadi yo nak 2 yolo na subuh laurin cengi jolo jadi ukur nak berbeda kata pahani maka do angka maka da sampai sunat dia pernah tamu subuh angka to maka de pura pibas subuh tahu ia kui bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali ia Imamul Ghazali ulama yang tasyab dikenal dengan istilah hujjatul Islam tahu pandrita lupuh
angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya kita na hiya limidin. Angka koro kita ena rampe makada nani gini tau mas sampajas sunnah subuh. Jadi kupur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angka tahu palamu renyawa na nelo pasolangi denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriang ati na nelo kiringang anu makalileng di natambus. Ang kataw nelo pasolangi maka na nelo papadiri maga denulay latu ito. Iro na rampi Imam Ghazali. Naripo iro yala pagkuku. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna purana baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi tapalaknya dua itu. Iya. Imam Ghazali ya. Angkatona rampe tau pandrite uko kita hasinatul asrar. Iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia. Iya nak kadang gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Itu termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis qaulul ulama. Tapi ya qaulul ulama tau pandrita tembus kasyaf. Ya, jadi biasa rampe. Maka dai dan nigi baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umurna dena mati ya tu tena dati mangaribi. Enggak. Ya kau tahu mati ya terbaca. Tapi ya kau meki mati pasti tak lupai. Itu maka dami tahu panite papalampe sunga. Iro. Dua. Angka apa cik? Angka narampe tahu pandita. Okko lalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi mas sampaja sunnah subuh nabaca kuliah ayyuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran mabaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima. Kaya ka nabi pake. No? Iya ko meki malamanang ijaji. Raka pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu. No? Jadi raka pamulan ku pernah baca Fatihah tadi jolo alam nasrah. Letu surah alam nasrah tabaca al kafirun akatelu napa ki rokok. Maka dek matu male rakaat kedua tabaca ni al fil li ila fi Quraisy napa tabaca alam tara kaifah. Napa tabaca qul huwallahu akatelu kalamanan ni. Kak dia nak cocok ulangi itu kak dia nak cocok maka dah oi meka malam mana ni peko carana lo jamin jolo dua kan isi kamal dua dia nak cocok apa dun rakam ni makanya pengupui pertama mana dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah yual kafirun akatalu. Nah sabairo alam nasara dua non rimi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaliki ibaca alam nasara si bawa alpil di ila fi Quraisy jadi alam nasara ka do bolong muy pusina iya ni matu raka ka gue iya na rupa makada alam nasara raka pertama napa tukuyal kafirun akatalu raka maduan napa matu napa tala liila fi Quraisyin napa alam tara kaifa napa tala kula lahu katal. Kalamanan ni yang pati tinggaran Pak ya anu patu ipa biasa pak
Apa ya kode di pak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu di pak biasa pak ya na tuh ampai iya ro tau pandai mak tuh ya para lupa pahami kia supaya aja na to salah paham maka da magi nang ka ipatan tu makoro na dena patan tu inabita mak tuh ya iya ro aya eri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka desa bicarai kadang-kala itu kakak desa bicara angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrita materu nasabari na lolongan hikmana ya na rona pagurongan ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate ya desa makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka dinang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasih sak buku soi kasih sak buku ni dinang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya kudu Allah kasih sak buku soi na baca tu kasih sak buku ni sahabat na nabi ta si sanna mate muawiya sanna si sanna mate masilan nabi ta tasilam magi na tasel na saba nasang imelo kama lino jadi namo tu na bitta de to nisang maka na maga na kama lino tapi iya makoko kita maega bisangi maega nasa yan ang kanao ni makwa de na namita yan na to namo pa puray ditang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de nisang maka da maga ko may kama lino jadi yero nabi tekan angka matan na soy malimu tapi dia cahayana pada miulangnya masih nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi ako mata soy makaliliang ni dito ka na may kamalino maka dia Jibril de yero ampai dia gaga cahayana matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang katori waya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito ron na malaikat langit sana ikinro iya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naro Pluto nasa matandre rada na lagi mo pa ya ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi na makadami po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonir itu oi biar ko ya ko makaran itu kendri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu ini sakal kendri monro yang jelasna onrona malaikat elangi nanyaro makadai Jibril napatulong po ang Allah Ta'ala malaikat na makina bitta magami manginap makina may galak da no makadai lawmi mas sampajangan ngiro sahabatmu Muawiyah tasila na bitta aga man kalabihan na itu magi man na ipanora malaikat masampajangan ni na tau biasa muli tanya to nabi Muawiyah sahabat salam bita bitanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rote ukupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui ukupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah lupa dia na salih itu makadai baca takal lupa ada kumpatamai Quran dia aja tagap biasa nih biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namukudo Allah ko binabaca ito namun yami ko jadi itu tunaw dia capa imakudo Allah ko pak katoje itu to kutuli kudo Allah ko ginamba ko iman nasi kudo Allah ko siya kaya capa itu de nawad di jadi makanya bita tolong sula sahabat noni sahabat tolong iya lo nagita benena na talay maka ialah kainui tahu salama tercatat ini sisena po Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas mako kami katanay ko ang kasiyaga memang ginabaca lah kaimu kuduan lahu
kagak pesan naruh maka dah kasih ko ina baca kuda lahu lakai nai catak mana ya asal ya ahli surah al-ikhlas maka baine na pura ka na podang maka dia ruya baca aku dewatin rokawan ni ko de na ganna kasih sapu kuda lahu baca de to na labu matan nasui ko mukbai ko dia baca kasih sapu kuda lahu berarti kedua sabu si sapu ko sui si sapu kuannya itu lian rona pananu tapi ia ko bilang si sapu baik tapi makaraki baik jadi ini maniro ia ko de hatul le baca akase ko ro tak gang kulengan isia gatul deh tapi makanya nareko ipan nanungan ni maka da seko maka da sisa punaya 500 ke 500 pun bisa pedik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabe pakai nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang ko matin rite tak den nak madari na lupay kada siaga ro yo poko yaitu napasa dena ina mo matinro di tapi ba o siya do ni natambay mali itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patinro mi yaitu pasa gitu apa ya ku yaitu pacene madari tak den nak umatangan ni masih kiri ta cakkan lupa setangi mi matoha apa tinro ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinro na dina letu makito jadi iya metoro matana padahal itu ketemu to kusubi maka tanah madabi ni aja lala matana makwe na nakalinge te nasan menapai mangaji lilu jolo cede pa de to parak basi oh raba ni tu ya naraba ele pinoto gitu maka na sama memang setan ya na tu nakada nabita akakalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalo majene ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong katau batin ruang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi katau pasantren de na pi na bolomite wae mapantengan itu jadi na bolome mati wae mapantengan jadi maga ina sebab memang loki majene ko makir langsung baru kami betul ini oh moni mo kutang oh tak dampangi ka angka cara aku ko paletiang iya jadi engka tak sia aku ko paletia jadi kasih taruh menero makie jadi nak sampai sunah subuh to selesai angka cek deh maka dah madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh nak 7 jam aku buat dingin khabar pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya khabar tapi risese na tahu de nangka na salah ini ya ko bisa mo ide tajam jam awan nah do risese na ni taude nang kana salah ini ya boleh dikabak nasabah angka sahabat angka riwayat ya naron niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan nabi tapi diam betul kan dia nak ada nabi tak cocok ni tuju ni dia tu nak ada salah mamakobang ni tapi amakona nabi ta manur ulama hadisa wadi nasabak yakin dia nawadi maka dia nabi tak ajak tapi ya nabi tadi balala nang kakalima masuk ko timun na maka da salah ya tu de agak pek napau maka dami nabi ta melo ko balau pak guru lebih makanja ni itu pasti na salah kita ya ko wakil tu melo ko pak guru lebih makanja ni itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka nabi ta yang baca na salah ini rumah tu jadi dia nak nabi tasalai yo poi di nalaka ya tu wah dia kagak silalona na jama taparana kana sa pajabaji pale makanya disitulah caranya nabi memotivasi sahabatnya namo salah itu nama rasa salah nasabana pedang maka angka nabi makan jakni itu pada roto masih kiri pura masam paja subuh nesel masih masuleka batu karo manala mini sitan riuluna batu karo manala masih kiri nah itu nabi tahu ini tengah sore pada salah ini ya tapi dia nak nabi tasal salah jam-jam de nak podami makada si punang gero pun aku masam paja subuh dia pernah kesal masih nasa dia nangka nasa dia nasa tu masih kiri kak maka nabi tamai dan itu baca nasam akan dua dilete ya betul rumah nama akan ditanggung maka dia nabi tak melo ko pak gur
angka baca baca nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati. Makin nabi tak ia ubaca ewe pa katalu noni nabi tak ia ubaca katalu ia kokes surimonri ni pasi timba si bawo ya tu si kirimu si pamulai letu aku kowe namu ikali akka 10 ya tu mata namu pia ka 10 ia ubaca katalu utap panasoro batuna nasan tapaguru yana na kana nabi tak bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati sikiri taurepa apa lagi de wah iya je bicara ya pak sisap ni lupa ada kumaka deh iye si bawa deh jadi lima puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati deh penyapalah iya lo tak amalkan iya tu nak kata tu pandita baca kata luko rewengi baca kata luko subuh kurang sampai jas subuh namun iya itu membaca luar biasa nih liwat ni tanah napalannya itu jadi komeloki maka ada kami nama tanah dia naga cau itu iya na tu sikiri tapi dia na ya sikiri kami nama kanja iya ni lo kami nama tanah apalannya tapi angka tu sikiri mancaji tanah ko surga pada kumakadan kadurian kita nang ko darah ini salai iya na rumatu ma buah maka iya na hidupan angka to sikiri detane ya subhanallah matana yang kah maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah iya na sikiri tanah kelala na surga itu jadi baru berdoa kata maka ko meku pakabar ni tapak membaca la ilaha illallah iman berdoa ini manya ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ni baca ya ko makura-kura baca ya naru ta baca na subhanallah bihamdi ada halqi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati man berupa mo yang penting ang kata amalkan pa makon tiya ko makana dedi ga wa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupa iya kada bani astagfirullah ya benar ya ko makunrumo pero salawan namo salawa ini tapanan nga barakalo ko na ito iya. Jadi dia nak coba gampang dia mau patisan salawat mati bawan dia. Jadi sampai sunnah subuh. Kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rina lor ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rina loro muakkadah. Ya sange muakkada dina mo to makada dina kana salay na bita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imon rin na loro muakkada tanya gayro muakkad apa iya to sampai sunnah gayro muakkad loro apa yolona apa imon rin na jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur cara jami wa langsung apa wa dito masna 2 rakaat di salat ya komelo ki ma suku-suku tapagan na epa. Nah itu apa ya ko 2 itu sampai sunat minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi alim lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam sore pamasin ani assalamualaikum maka Nabi tandani gini kita mas sampai sunnah patanrakan yolona loro patanrakan imun rinna loro lai harangan nyukupung Allah Ta'ala nagis sa api neraka watak kalina jadi pakada haram jasa dilan neraka lai harangan ni nagis sa api neraka watak kalina iya to si oko kita hiyalimidin kita na Imamul Ghazali patanraka sampai sunnah imun rinna loro tapi leng dena biasa maka dia Imamul Ghazali mit malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surat nah pamit rokokna jadi dia nak kata lungi baca subhana rabbiyal azim dibaca bahasa kita akan 20 sini iya dia nak kata lu
Pak angkat tu nabila ya Allah Pak Usman. Allah de meteta sujud meteta rukuk nah makoto parupai emang meteta tu sujud nah tapi petanda kamu nah napa kupure na jama yaro tudang icinang po masikiri aga nasi magugasal iya ko napa kuiro batena jama sampai sunna imun rin na loro 70 sabbu malaika macio masampaja sibawa alena 70 sabbu malaika macio masampaja yang kedua iya na malaika macuri masampajange matasabbe aswani milauhi po Allah Ta'ala sa rekpam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaika milodong dia ngecek itu 70 sabbu malaika milodong. Tapi marajira-jiro na ko tau maripa dia na cocok. Apa meteta rokok na meteta tu sujud na. Tanya tak-petah. Ento tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai tadi ya jadi istilahnya sempajangnya senang jadi kiro monro mesti paha kutulai jadi ya muakkad gairu muakkad ya ko muakkada dua yolona dua imunrina manuru ahli fikih iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imunrina iya ko gairu muakkada apa empat sebelum dan empat sesudah yolona as-sarae 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 ya muakkadah. Yang jelasna sampaja sunnah yolona as-sarae patang rakang hadis. Memang angka muakkadah muakkadah angka tau muakkadah tadinya. Magai nasaba angka narampe Aisyah. Maka dia yolona ditakwas sarai patang rakang sampaja sunnah na zaman na patawon siya. Angka to sahabat kawi makada urun tu inabi tamasam paja sunnah yolona sara ibn rakam itu kana itu jadi pura na jama dua pura topa Aisyah makada apa na jama angka to sahabat makada di nabi duanya na jama itu nya naron nakada angka makada dua angka makada empat tapi yang jelasnya patan rakanya angka hadis aga pesan nabi ternyata angka padilan nani gini kita umas sampai sunnah patan raka yolong asarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganda apalan na tahu melaksanakan ibadah umrah 1 kali nah ini tuh sampai sunnah jadi ya ku 25 juta di pas dia napalo umrah ma dimangas so pitungas sunah perewa apalan na tahu iya ro umrah 1 kali ku cicam nila jama pa itu pengumrah dia sebar kali-kali Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi dia tahu make itu pada 1 kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah ipatan raka yolona salat. Jadi mereka apalan naru. Apa ya kini melo imakadaku imam ro. Nani gini di masam paja sunnah ipatan raka yolona salat ya lengi di 25 juta khais. Bakka masih di. Desa kadake kan olah pui mata mah. Itu jadi makira jadi itu karena apa nilainya yolona mondrina sarat dengan sampai sunat mondrina sarat tapi nabita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na baine na nabite matolak da inapi ku baine apa mati ambok Salmah na law nabita siaraiwi lawi berduka natako makade na kita baca udah musalma pak masaralak da ikasih nyawana kade na kita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur fotolayang nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi situ mana kong katawin daw motorok na kasih baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun apa itu inna lillahi tanya atau mati nih baca musibah nih maka dami ko dalile yang terkena musibah tak deng motorok tak deng sandala amatean ni tau malasa tau kecelakaan dibaca inna lillahi mereka apa tuh nasa dia baca dah mati natanya itu baca tuh mati itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napai tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang ya lebih makanja ini ya talay
Maka dia umusal Qur'an na baca ro, na baca sa, napa makada ang kamu pagatulat di makanja na lakay ko. Dero na, betul na di na rapa ako kalan na nasa nalakay ko na tau kanja aroan ni pasakbara na dinang kana macay pasampaja tulimanya makinin na di na aga tau pa nalakay ko kanja na iya na ro aga nasabari ni podan na dito ko malaikat Jibril maka na dinang rapa tapat na umusalma mo podangnya rupa dogang ni sehingga nabi mendatangi nang puga na kada nabita waktu kisah liwa pintu na makin nabita dega ye mu yakini mu pawe upodak kwe gitu nasa deje na dia yakini de na rapa kalau kusati pa makada de na sa tiga na tau pa ada kanja na lakay ko makin nabita ke ga makanja lakay mo na iya napa na mama ko ni ya tu ampai nabita na pubay na itu umurnya 60 tahun jadi tahu matoh to ipubay na iya kung karoan ito din may bay ni mature na bita suro ni sapa taw matawan na pulo na taon na kagingili tuloy ni mature sunnah ito pak makatuti kako iya ko bay niya nga makalita sunnah wah ito iya ko sampaja makakunruf jadi tapi ya kami to mulai lalaner jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagat tapaletak deng iya naro tabaca Abu Sewa ki tawakal ki na ko Allah Taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak guru ta almarhum aji patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren law podangi maka da dikit juga baca-baca ta pala ya ro pala-wala pala ustaz kiye pimpinan pondok na macan ni matok itu mak guru dikit ko kita eta rumti rumah kada gi baca na de dinawi tega gawe maka de guru ta mai kesana mai sawa pala tapi dia pakai Kak magay nasa ide dalit na yaro na layar aja na nilaway dalit na tawid. Ito, mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang inapak baraka inawan din na yang untuk keluarga. Apa? Niga palalu ukor pangay ano manitay na dinamo kola sari makalicubuh. Ito, naditanya lang niya rubungin na mo ato itiro to bacan niya sapa niya ito na hita ko to baru ano manarunto yoko berarti makumi matiro pura nagarisikan niya pong Allah Ta'ala dali na to pura halalako ama ko na makadatik bilalang makanya matay ko makuy ko yun motor na makadadali na to di mako na dapat pura guru tabi lo kuha nila dia ulit tagi to paki makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta meron ta panapuranga makada tumilaw ilaw ni pa ina sa mananay kasi digaga way na po ang Allah Ta'ala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po ang Allah Ta'ala pasting kita ni madon na kunegan na tuana tumilaw do na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka na do nga solat to ila porangi makada ginawi dinamo na pasantren ni talo taw patamangi dinamo lo puguruta makada mengamalkan dalil yang ada itu tugas na pacaramay sampai dalilena jadi makiro yan tu ampai ya kong kakapudangi maka mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dalilnya ni kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz selalu mutanai yan tu nak kada ada seguruta iya ko najama ni guru tambo dalle najama ni guru ta kalisidendre napalamangan ni guru ta saada pigaw ni nasaba de tu napak guru ngi ko de ada sana makito jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kung kay podangi tapi kau ni tapi dia tahu tu na mana na ya pak gurungnya wadi tajama na sabab padalannya malah na tahu padalan red pana makiro jadi pertama nasabaturusi tau pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu nasabaturusi duan rakat tapi tapi dua pendapat nasabaturun nak makan duan rakat yolona sampaja subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampaja sunnah pajar ia dari itu sampaja sunnah riolodena panabasubu tahu biasa kebaca matan kali ngamakor to maka dade panabasubu teh angka sampaja sunnah duan rakat nasaba upo hadesa dua mimat to hadesa bicara angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kibatong itong pukuli duan rakas sampaja pajar berarti
Yerona masuk sampai fajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka desa leler dena kada rakaatanil fajri, maka dai rakaatani qablal fajr. Itu kada. Silakan ya. Jadi aku maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunat subuh nama suruh. Tapi aku ya maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarannya, berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud. Istilahnya macawe ni tama subuh. Sekitar 5 menit, 7 menit nelo na tama subuh, mas sampai sunnah dua rakaat. Iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar. Jadi upapahang ini ya. Tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka da yerona masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo nasidi tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunah subuh. Jadi pura bas subuh tawe ijaman yero dua rakaat. Iya naro narampe nabita makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sampai sunnah nasubuero sampai sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilaini laiyatu sampai jangi masaro lebih ya regayase nanya lilo lolo bisa. Itu iya to na sampajangi naten nabita isalai na rekomatangan ni ijama nakama tawe itu naten maka dia nabita ya komatanga ko mas sampai sunnah nakama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampai jaku ya nakata bere imange kata bere pamular na sampai jange salai dia tu sampai jamu kecuali angka 2 sampai jang aja musalai nomor sidi sampai sunnah subuh yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai haden atau sampai jam gitu wedding jama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan ya kene ang kasampaya wedding ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri tau ipapiteki barakna maka dia macipi iwattu cek dek mani wattu ega ne jama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandritai maka da iya ko sampajang ya duwewe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa ia witiri maka dia ko Allah Ta'ala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tauripujinna po Allah Ta'ala jadi ia ko meki mancaji wali tauripuji po Allah Ta'ala witiri ia na tunah kada nabita ajalalo na dia mau witiri walau rakaatan namo mani hasirakan jadi ia tu witiri dia namu terakalu tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 5 dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera iya mi asera madaring kana jam angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi tau pandrita pahakiki makada ia komelo ki jalan pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri namun ni jumani bawan di Jawa itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan nawitiri iya kode maka dapat batik jami Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita maka da palaba mak kada dua tiga
tapi ya ku iya masa oroe maka dami dua napa sini. Jadi namanya saful witir. Jadi rudun rakamir. Iya, pun si rakang matu akadani witir. Pak mega tahu maka usolli salati sunnatil witir rakaatain. Ya mapan diulu tu malaikat. Pak maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil dun rakang. Kadai malaikat kena bari tu kedua. Makanya usolli salati sunnati ma'al witri. Jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri dun rakang karena Allah Ta'ala. Ia permatu si rakangnya maka dani usolli salatu sunnatil witir rakaatan. Ya toh. Jadi tepahan itu. Kodeti sama bahasa Arab bicara gini, waqatai masam paja sunnah bagian witiri dua rakaat karena Allah Taala. Ya, gampang ya roh. Ia kumu pia kadani dua mijolo pun Allahu Akbar. Makun rulada ni kode mau patah pahal. Gitu. Jadi oke roh. Rema kapemang. Jadi yo nak dua yolo na subuh. Laurin cengi jolo. Jadi ukuro nak berbeda kata pahan di maka do angka maka da sampai jasun nak dia pernah tamu subuh. Angka to maka de pura pi subuh tahu. Ia kui bukai penjelasanna alena panguluk ta Imamul Ghazali. Ia Imamul Ghazali ulama yang qasyab dikenal dengan istilah Hujjatul Islam. Tahu pandrita lupuh. Angka kita noki, kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya kita na hiya limitin. Angka poro kita na rampe makada nani gini gitau mas sampaja sunnah subuh. Jadi kupur basuh teh. Rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasrah. Rakaat maduanna liwat purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappa yok kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kigayasan makuye. Ia ko angka tahu palamu renyawa na nelo pasolani denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriyang ati na nelo kiringang anu makalileng di natambus. Ang kataw nelo pasolani maka na nelo papadiri maga denulay latu ito. Iro na rampe Imamul Ghazali. Narikuyang yala pagkuku. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara. Rakaat maduanna purana membaca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Iya. Jadi tapalamir dua itu. Iya. Imam Ghazali. Angkatona rampe tau pandrete uko kita Hasinatul Asrar. Iya Hasinatul Asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isane itu. Itu termasuk kitab mujarrabat kubra itu kan jalan amal katanya sebab mega hadis-hadis lama mega tu tanya hadis qaulul ulama tapi ya qaulul ulama tau panrita tembus kasyaf. Jadi biasa rampe. Maka dai dan gini baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri umurna dena mati ya tutena dati mangaribi. Dah. Ya kau tahu mati ya terbaca. Tapi aku meki mati pasti tak lupa. Itu maka dami tahu panite papalampe sunga. Iro. Dua. Angka apa cik ni? Angka narampe tahu pandrita. Okko lalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya tapi ya kita kalau tidak salah Mabadiul Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah ayuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' maduanna padai ku masjidak kai ulawa pada rajana lima. Kaya kana may pake. So, iya ko meki malamanang ijaji. Raka' pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatalu. Do?
Jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasara. Letu isura alam nasara tabaci al kafirun akatalu napaki rokok. Maka deki matu male rakaat kedua kita baca ni alfil li ila fi quraisy napa tabaca alantara kaifah napa tabaca qul Allahu akatalu kalamanan ni. Kak dia nak cocok ulangi itu kan dia nak cocok maka dah oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kan isi kamal dua dia nak cocok apa dua rakaat ni makanya pengupui patama manang dengarlah ya jadi rakaat pertama alam nasara napa kuliah jual kafirun akatalu nasaba iro alam nasara dua non rui memang totama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku iya rona supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh edega gabali wat disolaliki ibace alam nasara si bawa alpil di ila fi quraisy jadi ro alam nasara ka do bolo muy pusina iya ni matu raka ka gue iya na rupe maka alam nasara raka pertama napat kuyal kafirun akatalu raka maduan napa matu napa taala li ila fi quraisy napa alam tara kaifa napa tala kula lahu katal kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode ipak biasa tuh dikejili-jili itu agak sirun itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandite maku ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka ada magi nang ka ipatan tu makoro na dena patan tu inabita makuya iya ro aya eri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadakala itu kakak hadis bicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrite materu nasabari na lolongan hikmana ya na rona pagurongan ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi ta makada baca kudu Allah kasisak buka soi akasisak buka ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya kudu Allah kasisak buka soi na baca tu kasisak buka ni sahabat na nabi ta sisan na mate Muawiyah sana si sana mate masilan na bitta tasilang magi na tasilan na saba nasang imelo kama lino jadi namuto na bitta de tulis sangi maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega habis sangi maega nasa yan ang kanaw ni makwa de na namitta yan na to na mo pa muray itang katona pangubatan akhir zaman no maega padahal na bitta lagi de sangi maka da magel kumikama dino jadi yero nabi tekan angka matan nasoy malibu tapi dia cahayana pada miulangnya masih nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi nako mata soy makaliliang ni dito ka na may kama dino maka dia Jibril de iya ro ampay ni gaga cahayana matan nasoy Muhammad 70 sakbu malaikat napaturo po ng Allah Ta'ala no 70 sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa ito nron na malaikat langit sana ikimro yasang ilangi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naro Pluto nasa matandre nakda na lagi mo paano mo pa yun ini apa lagi itu nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi na makadanya po ya langit dihiasi oleh bintang berarti kenri bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonil itu oi biar ko ya kumakaran itu kenri resang elangi wallahu alam dia nagapaham itu sakal kenri monro yang jelasna onron na malaikat elangi
nayaro makadai Jibril napatulong po ang Allah Ta'ala malaikat na makinagita magami manginap magina may galak no makadai lawi mas sampajangan ngiyaro sahabat mo Muawiyah tas sila nagita aga man kalabihan na ito magi man na ipanora malaikat mas sampajangan ni na tao biasa mo tanya to nabi Muawiyah sahabat sang lambi tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rotai oku posisi na po Allah Ta'ala yang ngakui oku po Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya na ro jadi itu kudu Allah pa dia na salih itu makada ibaca kata lupa ada patamai Quran dia na dia aja tangga biasa ni biasa kaya tati way mataku makada unrolopo na pamasin na po Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namu kudu Allah na baca itu namun ya itu jadi itu tuh dia capa imak kuduan laku pak katoje itu tahu kutuli kuduan laku nambah pui mana sih kuduan laku siapa aja capa itu dia nawan dia jadi makanya kita tolong sulah sahabat noni sahabat tolong iya lo nagita dene na natalay makada ialah kainue tahu salama tercatat ini sisena pong Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas makupami ka tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kayo kuduan lahu kagapasan na ro makada kasi ko inabaca kuduan lahu lah kayo naicata man nayasang ahli surah Al-Ikhlas makada bayne na pura ka na podang makada yaro ya baca ko dewatin ro ko wanni ko de naganna kasi sa kuduan lahu baca de to na lahu matan nasoy ko mukbay ko de baca kasi sa kuduan lahu berarti kedua sebut sisa buku soy sisa bukuannya itu lian rona panan no tapi ia kui bilang sisa buku tapi makaraki jadi ini maniro ia kode hatul le baca akase ko ro tak gang kulengan isia gatul deh tapi makanya nareko ipan nanungan ni makada seko makada sisa punaya 500 ke 500 pun bisa pendik apalagi makoko akan menyamang kata sabbe to yaitu tasabe pakai na nomor tanyana yaitu pacene bilang-bilang baca tu bilang-bilang kumatin rite tak denda madari na lupai kada siaga rona yo pokoknya tu napasa dena ina mau matinro di tapi ba oh siado ni datambay mani itu jadi ya tu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patinro mi tu pasa gitu pak ya kuya ti pacene madari tak denda umatangan masih kiri tercakar dulu pak setangi memang toha apa tinrun ali na metolas sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinrun ada na letu makito jadi iya metoro matana pada itu ketemu to kusubi maka tanah madami ni aja lala matana makwe na nangkalingete nasan menapai mangaji lilu jolo cede pak de to pak rak basi oh lama ni tu ya na rabba ele pinoto namanya na sama memang setan ya na tu nakada nabita akakalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena narek komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jaloma jenne ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong katau matin roang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi katau pasantren dia napi na bolome te wae mapante itu jadi na bolome mati wae mapante jadi magai na sama memang loki majenne ko makir langsung baru kami betul ini oh moni mo tutang oh tak dampangi ka angka cara aku ko paletiang iya jadi kata sia aku ko paletia jadi kasih tarung minero makie jadi nak sampai sunah subuh to selesai angka cek deh maka dawe madari ya Pak Ustaz terlambat kak dia nak kasih usah 4 jam sampai sunat subuh nak tuli jam aku buat dingin khabar pura pi mas sampai subuh teh ni jam namanya khabar tapi VCC na tahu de nangka na salah ini ya ko bisa mo ide tajam jam awan nah VCC na ni tahu de nangka na salah ini ya boleh dikabak nasabah angka sahabat angka riwayat ya naron niasan hadis takriri
biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam. Betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni, tujuh ni, dia tu nak kada salah, mamakko bang ni. Tapi amakko na Nabi tak manuru ulama hadisa. Wadi, nasaba yakin dia na wadi, maka dia Nabi tak ajak. Tapi ya Nabi tadi balala nang kakalima masuk ko timun na maka kada salah ya tu de. Agak pek napau, maka dami Nabi tak melo ko balau pak guru lebih makanja na itu pasti na saleh ditai ko wakil to melo ko pak guru lebih makanja na itu maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi tayo membaca na salah ini ya rumah tu jadi dia nak Nabi ta salah yo poi di nalaka ya tu tapa dia kagak silalona na jama taparana kana sa pajabaje pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya. Namun salah itu nama rasa salah. Nasabah na pedang maka angka nabi makan jakni itu. Pada roto masih kiri pura masam paja subuh dan selesai sige masulik tak batu karo manala. Mini si tandri uluna. Batu karo manala masih kiri. Nah itu nabi tahu. Mini tengah sore pada salah ini. Ya daperi dia nak nabi tasal. Salah jam-jam deh. Na pedang ni maka dah. Si punang gero pura ko masam paja subuh dia pernah kesal sige. Nasa dia nangka. Nasa tidak nasa tu masih kiri kak. Maka Nabi tamai dan itu baca nasam. Akan dua diletik ya betul rumah. Nama akan ditanggung. Maka dia minta itu turun. Melo ko Pak Gur. Angka baca. Baca Nabi tak. Subhanallah wa bihamdi. Adada khalqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat. Maka Nabi tak. Ia ubaca ewe pak kata lunoni Nabi tak. Ia ubaca kata lu. Ya kok surimon ni pasi timba si bau ya tu si kirimu si pamulai dia letu aku kowe namu ikali akka 10 ya tu mata na usia ka 10 yo baca ketel tetap panasoro batuna nasan tapak guru ini rona kana nabi baca subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati si kiri tau repah apa lagi wah iya je bicara dia pak sisap melo pada aku maka deh iya si bawa deh jadi apa puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat deh penyapa lah iya lo tak amalkan iya tu nak kena tu pandita baca kata lu ko rewengi baca kata lu ko subuh ko masam baca subuh namun iya itu membaca luar biasa liwat di tanah napalannya itu jadi komeloki maka kami nama tanah dia naga cau ya iya na tu sikiri tapi dia na ya sikiri kami nama kanja iya melo kami nama tanah apalanna tapi angka tu sikiri manca di tanah ko surga pada kumakadan kadurian kita nang ko dara ini salai iya na rumatu mak buah maka iya na hidup pak angka to sikiri detane ya subhanallah matana yang kah kega maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim satu banyak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah iya na sikiri kana tanah ke dalam surga itu jadi malu berdepan kata maka ko meko kabar ni tapak membaca la ilaha illallah malu berdepan ini manja ko malam-malam may tapa la ilaha illallah ngay baca ya ko magkura-kura baca ya naruta baca na subhanallah bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati malu berupamu yang penting ang kata amalkan pak makon tiya ko makada dedi gawa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupa ya kada bani astagfirullah ya benar ya ko makunrumo pero salawa namo salawa ini tapan nang barakalu ko na iya. Jadi dia nak coba gampang dia kalau dia mau petisan salawat mati bawan jadi sampai sunnah subuh kemudian letek sampai sunnah yolona si bawa imun rinalor dia dan kaum dia duhul iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i Maliki Hanafi Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rina loro muakkada biasanya muakkada dinamo to makada dia nang kana saleh nabita sampai sunnah pokok iya ko Imamul Ghazali apa imun rina loro muakkada tanya muakkad
Apa iya tu sampai sunnah gay rumah kate loro apa yolona apa imundina. Jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad langsung apa wad dito masna 2 rakaat cing dari salat. Ya pomelo ki ma suku-suku eta pagan na epa. Atau apa ya ko 2 itu sampai sunnah minimalis asana. Jadi minimalis. Ada gunanya ropa. Angka riwayat puluh Aisyah. Maka dia Aisyah narampi alim lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasin ani assalamualaikum maka Nabi tandani gini kita umas sampai sunnah patanrakan yolona loro patanrakan imundrinna loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis saat inaraka wa takalin. Jadi pakada haram biasa dilan rasul harangan ni nagis saat inaraka wa takalin. Iya to si oko kita hiya limitin kita ni Imam Ghazali patanrakas sampai sunnah imundrinna loro tapi leang dena biasa. Maka dia Imam Ghazali metta malampe baca rokokna malampe itu sujud agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surat napa metta rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini. Nah iya dia nak kata lu pangkat itu Nabilah ya Allah Allah de meteta sujud meteta rukukna makoto parupai emang meteta tu sujudna tapi petanda kawana napa kupure na jamayro tudang icinampo masikir aga nasi Imam Ghazali iya ko napa kuyro batena jami sampai sunnah imam loro itu pulo sabbu malaika macio masampaja sibawa aleri 70 malaikat macuri mas sempaja. Yang kedua, iya na malaikat macuri mas sempajange mattasak de aswani milauhi pong Allah Ta'ala sarepam mengiyon nate di pas salama di pak barakah itu kan. Jadi malaikat ini lodong dia ngecek 70 malaikat ini lodong. Tapi jiro nak ko tahu marifah dia nak cocok. Apa meteter rokok na meteter tu sujud. Tanya tak petak-petak. Itu tania makudong kanan betul kan yang penting ngepai tania ya jadi istilahnya sempajangnya masang nang jadi kiro monro mesti pada kutulai jadi muakkad gairu muakkad ya ko muakkada 2 yolona 2 imundrina manuru ahli fikih iya ko Imam Ghazali 2 yolona apa imundrina iya ko gairu muakkada apa 4 sebelum dan 4 sesudah yolona as-sarae 2 muakkada sebagian ulama mengatakan 4 ya muakkad yang jelasna sampai sunnah yolona as-sarae patanrakan hadis memang angka mi makada muakkada angka tau makada taninya magai nasaba angka narampi Aisyah maka dia rona dita qasarai patanraka sampai sunnah na zaman na pertama sih angka tau sahabat kau makada urun tu ina dita sampai sunnah yurona sarai benerkan itu kan itu jadi pura na zaman 2 pura tofa Aisyah makada apa na zaman angka tau sahabat makada dita ina dita duanya na zaman itu ini naruh nakada angka makada 2 angka makada 4 tapi yang jelasnya patanrakanya angka hadis aku pesan Nabi ternyata angka padilan nani gini kita umas sampai sunnah patanraka yulung asarai apalanna itu patanrakanya nawala itu Allah Ta'ala pada iganna apalanna tahu melaksanakannya ibadah umrah sekali makin Nabi ini tuh sampai sunnah jadi ya 25 juta di pas dia napalo umrah di mangas sopituna sona perewa apalan atau iya roh umrah 1 kali ku cicem mina jama pak itu pengumrah dia sebar kali-kali tak cicem milau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah jadi tahu make itu pada 1 kali umrah pada apalannya itu nareko masam penjasunna ipatan raka yuluna salat jadi mereka apalan naruh apa iya kini melo imakadapu imam roh nah ini gini di masa pajasuna patanraka yurona sara ya leni di 25 juta khais bakak masih di
bisa kada kan olah pui mata mah. Itu jadi makiro jadi itu karena apa nilainya yolona mga mondri nasara dengan dega sampai jasuna mondri nasara tapi nadita ang kanang kanalo bolana Salmah indok Salmah iya na bayne na nabitte matolak da inapi ko bayne apa mati ambo Salmah na law nabitta siya raili lawi berduka natako makade nabitta baca udah Salmah masyarakat da ikasih nyawa kada nabitta baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tambay Allahumma ajurna fi musibatina tambay Allahumma ajur potolayang nga iya talawe iya lebih makanja ini talawe jadi si teman kung katawin daw motorok na kasunod baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un apa itu inna lillahi ternyata mati dibaca musibah nih maka dami kodalle yang terkena musibah takding motorok takding sandala amateng tau malasa tau kecelakaan dibaca inna lillahi mereka apa itu nasa dia baca dah mati natanya itu baca tu mati itu jadi dibaca roh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un napai tambah Allahumma ajurna fi musibatina ikut tolayang nga ia lebih makanja niya kalay maka dia Salmah Qur'an na baca roh na baca sa napa makada ang kamu pada aku lebih makanja na laksay ko dero na betul na din na rapa ako kalan na nasa nalakay ko na tau kanya arwani pasak bara na dinang kana macay pasampaja tulimanya makinin na hindi na aga tau pa nalakay ko kanya na iya na ro aga nasa babi ni kuda na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Salmah mo kuda ni rupa dogang ni sehingga nabi mendatangi ng pugaw maka din nabita waktu kuisa liwa pintu na makinabita dega ye mo yakini rumpol mo pawe upodak kwe gitu nasa dega na di yakini dega na rapa talaku sating pa makadade na sa igada tau pada kanja na lakay ko makinabita kega makanja lakay mo na iya nafsu na mama ko ni ya tu ampai nabita na pubay na ito umurnya 60 tahun jadi tahu matoh itu pubay na iya kung karo ani tuloy ni mabay ni mature na bita suno ni sapa taw matawan na pulo na taon na kawingi tuloy ni mature sunnah itu pak makatuti kako iya ko bay niya nga makalita sunnah wah itu iya ko sampaya makakunruf jadi tapi ya kami to mulai lalan jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletas deng iya na ro baca Abu Syekh wakil tawakal kina ro Allah Taala nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero pak guru ta almarhum Haji Patahun di Sukara yinawi dinamo na pesantren law kudangi maka dikit juga baca-baca ta apala ya ro palawalawe ro pala ustaz kiye pimpinan pondok na macan ni matoki tu maguri dikit ko kita eta runcur maka digi baca na di dinawi tega maka di guru ta may kasama pala tapi dia upaki Kak magay nasa ide dalit na yaro na lay yan nilawi dalit mita malam mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang ina pak baraka ina din na yang bacaannya apa niga palalo ukor pangay ano wanita ina dinamo kola sari makalibuh itu naditanya lang ya rubungin na mo ato itiro to bacan niya sapa niya to nahita ko to baru ano man narunto yo ko berarti makomilatiro pura nagadisikan ni Allah Taala dali na to from halala makona makadatik dilal makanya matay ko makipuin na motor na makadadali na to di makona dak ko pura guru tabi ro ko ni dak dia ulit tagi to paki makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini meron ta panapura nga makada tumilaw ilaw do ay pa ina sa manana kasi digaga way na po nga Allah Taala matuto nakate na ko masikula atan na po nga Allah Taala fasting kay kanima don na kunegan na tuana tumilaw do na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka do nga solat ito ilapurang ni makada ginawi dinamo na pasantren ni talo taw patamangi dinamo lupo guruta makada mengamalkan dalil yang ada itu tugas na pacaramay sampai dalilena jadi makiro
Yang tu ampai ya kong kata podani maka dah mana dalilnya? Maka datangnya aja macam aku ya tu. Tahu dah memang ni. Kata tanya aja mak itu masa pada dalil ustaz saya lah mutanai. Iya tu nak kada dia seguru ta. Iya ko na jaman ni guru tambo dalle, na jaman ni guru ta kali sidendre, na palamangan ni guru ta saada. Pigap ni na sabak de tu na pak guru ni ko dega hade sana. Maki tu. Jadi apa ya ni masyarakat galutan na tajama, tahu rusuk betul na. Iya ro amalannya ya kong kai podani, tapi kau ni tapi dia tahu tu na yang mana na ya pak guru ngewa di tajama. Na sabak padahal yang amalan na tahu. Padahal repana. Makiro. Jadi pertama nassamaturusi tau pandrita makada duan rakas sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tau nassamaturusi duan rakas tapi tapi dua pendapat nassamaturu nak makada duan rakas yolona sampaja subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampaja sunnah pajar ia dari itu sampaja sunnah riolodena pada basubu tahu biasa ke pacara matan kali ngamako to maka dade pada basubu teh angka sampaja sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua memang to hadesa dicari angka hadesa maka dah rakaatanil fajri itu ia kui betul itu pukuli dua rakaat sampaja pajar berarti ia nama su'e sampaja pajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh. Tapi angka hak desa leler dena kada rakaatanin fajri maka dai rakaatani qablal fajr. Itu kada. Silakan ya. Jadi ya ko maka dai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunat subuh nama suruh. Tapi ya kira maka dai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na pajarangnya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh. Iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macawe ni tamas subuh sekitar 5 menit 7 menit nelo na tamas subuh mas sampai sunnah dua rakaat iya na ronasa sholat sunnah qablal fajar. Jadi upah ini ya. Tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kan angka pendapat leto angka maka da yero na masue dua rakaat yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo na di tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri iya na masue sampai sunnah subuh. Jadi pura masubu tawe ijaman niero dua rakaat iya naro narampe na ditta makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha dua rakaat sampaja sunnah na subuero sampaja sunnah fajar masarolat bi na rekomelo ilaini layatu sampajani masarolat bi ya rega yase nanya lino lolo bisa itu iya to na sampajangi naten na bitta isalai na rekomatangangi ijama na kama tawe itu naten maka dia nabi ta ya komatanga ko mas sampaja sunnah na kama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampaja ku ya na kata bere imange kata bere pamular na sampajangi salai dia tu sampajamu kecuali angka 2 sampajang aja musalai nomor sidi sampaja sunnah subuh yang kedua sholat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai hade na to sampai jam itu wat dingi jama ko piro kaida na angka memang to pasan na nabita aja lalu na demo witiri namo mani hasirakan ya kene angka sampaja wadding ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barana maka dia macipi wettu cek dek mani wettu gane jama sampaja tahajud sampaja witiri nassamaturusi tau pandrita maka da iya ko sampajang ya duwebe witiri jama lebih tahajud musalai daripada witiri
Apa ia witiri? Maka dia pun Allah Ta'ala nigi mau witiri, maka dia adalah kekasihku. Ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah, walinnah, tauripujinna pun Allah Ta'ala. Jadi ia ko meki mancaji wali, tauripuji ripong Allah Ta'ala, witiri. Ia na tunah kada nabita, ajalalo na dia mau witiri, walau rakaatan, namo mani hasil rakam. Jadi ia tu witiri dia namu terakan lu. Tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan. Dia tu nang kata jangan 10 pitu di. Dia nang kata witiri 10 pitu. 10 5 dia tu. 10 telu dia tu. 10 siddi asera. Ia ni asera madarin kena jam. Angka narampe alina pamulutta Imam Al-Jaizi. Taupan berita Pak Hakiki. Makada ia komelo ki dalam pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitir namun ni juma ni bawan jam itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngawitir ia kode maka dapat batik jam Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita makada palaba makada dua tiga tapi ya kuya masaworoe makadami dua napa sih jadi namanya saful witir jadi rudun rakannya iya pun si rakannya matu akadami witir mereka tahu makada sholli sholati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil 2 rakaat jadi mereka kena bari tu kedua makanya sholli salat sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian dari witri 2 rakaat karena pengalatan ia peromatu si rakangnya maka dani sholli salat sunnatil witri rakaatan ya. Jadi kepahan itu kodetis sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian dari kiri 2 rakaat karena pengalatan gampangnya loh ya kumo pihak keadaan 2 ni jolo pun Allahu Akbar makun rula ada ni kode mau pada pahal gitu jadi oke loh rema kapemang jadi yo nak 2 yolo na subuh laudin cengi jolo jadi ukur nak berbeda kata pahani maka do angka maka dah sampai jasunna dia pernah tahu subuh angka tahu maka dia ukur pibas subuh tahu ia kui bukai penjelasanna alena pangulutta Imamul Ghazali Imamul Ghazali ulama yang fasad dikenal dengan istilah hujjatul Islam au pandrita lupuh angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang asalnya ya rohita na ya limidin angka porokita na rampe makada nani gini gitau masam pajasunna subuh jadi upur ibas subuh rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah jadi alam nasr rakaat maduana waktu purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy maka ia tu tawe lai palapa yok pupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya kegayasan makuye ia ko angka tahu pala mumura nyawa na melo pasolani denulay mak balu-balu kinang kataw siriyang ati na melo kiringang iya no makaliliang di natambus ang kataw melo pasolani maka na melo papadiri maga denulay latuit iya ro narampi Imamul Ghazali narikuyang yala pamuku jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadara rakaat maduanna purana baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy ya jadi tapalami ro dua itu iya Imam Ghazali angkatona ramte tau pandrete uko kita hasinatul asrar iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isanet
Untuk termasuk kitab Mujarrabat Kubra itu kan jalan na amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tuh tanya hadis kaulul ulama. Tapi ya kaulul ulama tahu panrita tembus pasok. Ya, jadi biasa rampe. Maka dan gini baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tara kaifah. Ipalampiri muruk na dena mati ya tu tena dati mengeribi. Ya kau tahu mati ya terbaca. Tapi aku meki mati pasti tak lupai. Itu maka dami tahu panite papalampi sunat. Iro. Dua. Angka mau pecik. Angka narampe tahu panite. Ukul lalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya tapi ya kita kalau tidak salah Mabadil Azazi. Narampe makada nigi masam paja sunnah subuh nabaca kuliah yuhal kafirun akatallu raka' mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri raka' majuanna ipadai ku masjidak kai ulawa pada raja nabi iya kan dipakai so iya ko meki malamanang ijaji raka' pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu jadi raka' pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah letu surah alam nasrah baca al kafirun akatelu napa ki rokok maka deki matu male rakaat kedua kita baca ni al fil di ila fi quraisy napa tabaca alantara kaifah napa tabaca kullu lahu akatelu kalamanan ni Kak dia cocok ulangi itu Kak dia cocok maka dak wai meka malaman ngipe ko carana lo jami jolo dua kan isi kamale dua dia cocok apa dun rakami makanya pengupui pertama mana dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah napa kuliah wal kafirun akatalu nasaba iyaro alam nasara dua non ribi matostama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalinna ya ku iyaro na supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh dega gabali wat disolaliki ibaca alam nasara si bawa alfil di ila fi quraisy jadi iyaro alam nasara ka do bolong mu sinna iya ni matu raka ka gue iya na rupa makada alam nasara raka pertama napa kuyal kafirun akatalu raka' maduan napa matu napa tala liila fi quraisyin napa alam tara kaifa napa tala sullallahu katalu kalamanan ni yang penting tinggalan pak ya anu patu ipak biasa pak apa ya kode ipak biasa tuh dikajili-jili itu ada siruna itu ipak biasa pak ya na tu ampai iya ro tau pandite matu ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka magi nang ka ipatan tu makoro na din apatan tu inabita dalam pintas makuya mimpi katamu Rasulullah iya ro aya ri lalanda ako ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis dicarai kadakala itu kakak hadis dicarai angka to penemuan ulama istilahnya na amal kali tau pandrite materlu nasabari na lolongan hikmana ya na rona pagurun ya na tiasa kaulul ulama ya ko makiro de na kadate ya hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka de nang kana sorongnya nabi ta makada baca kudu Allah kasih sak buku soi kasih sak buku ni de nang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya nabaca ya kudu Allah buat kasih sak buku soi nabaca tu kasih sak buku ni sahabat nabi teh si sanna mate muaya sanna si sanna mate masilan nabi ta asilam magi na tasilan na sama nasang imelo kama dino jadi namutu nabi ta de tulis sangi maka damaga na kama dino tapi iya makoko ita maega habis sangi maega nasa yan ang kanaon ni makwa din na namita yan na ito namupa puray ditang katona pangubatan akhir saman do maega padahal nabita lagi din sangi makada
mage ko may kamalino. Jadi yero nabi takan ang kamatan na soy malimu tapi dia cahaya na pada miulangnya masela nabi ta dito nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril magi na ko mata soy makalileng dito ka na may kamalino maka dia Jibril de yero ampai ni gaga cahaya na matan na soy Muhammad 70 sakbu malaikat na paturo po ng Allah Ta'ala no dikenal dengan 70 sakbu malaikat ang katori waya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun noi jadi pa itu ron na malaikat langit sana kinro yer sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto, ya naruh Pluto nasa matandre lakda, nah lagi mo pa ya, ini apa lagi? Itu, nangyaro bintang ni, sisa 10 tahun perjalanan cahaya, ya kung kecepatan cahaya, sisa 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi. Nah makadanya koya langit dihiasi oleh bintang, berarti kan bumi dihiasi oleh bintang, tanya langit. Jadi tekonir itu biar aku ya kumakaran itu kinri resangelangi wallahu alam dia naga paham itu ini sakal kinri monroh yang jelasnya onron na malaikat elangi nayaro makadai Jibril napatulong po ng Allah Ta'ala malaikat na makinabita magaminong ginap makina may gala dan no makadai lawi mas sampajangan niyaro sa habangnya muanggi jadi kasi na nabit aga man kalabihan na ito mangi man na ipanora malaikat masampajangan ni na tahu biasa muri tanya to nabi Muawiyah sahabat beda sang lambi tapi tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rote ukupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui ukupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pa dia na salih itu maka dia baca kata lupa ada patamai Quran dia aja tangga biasa nih biasa kaya tati we mataku maka da unroloko na pamasena ko Allah Ta'ala taudein uli mangaji malampe namu kudu Allah ina baca itu namu ya itu jadi itu nawa dia capa ima kudu Allah Pak katoje itu tahu kudu kudu Allah minamba puli mana sih kudu Allah bisa aja capa itu dia nawa dia jadi makanya kita tolong kalau sahabat noni sahabat tolong iya lo nang gitar benena na talay maka da iyalah kayo tahu salama tercatat ini sisi na po ng Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas makupami ka tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kayo mo kuduan lahu kagapasan na ro maka da kasi ko inabaca kuduan lahu lah kayo naicata manayasang ya ahli surah Al-Ikhlas maka bayne na pura ka na podang maka dia ruya bacaku dewatin rokawan ini ko dia naganna kasi sa kukulan labu baca dito na labu matan na soy kung mukbay ko dia baca kasi sa kukulan labu berarti kedua sabu si sabu ko soy si sabu kuan tulian meron na panano tapi iya ko hindi lang si sabu tapos makaraki jadi ini maniro ya kode hatul baca ya kaseko ro tak gang kulengan ni siya gatule tapi makanya nareko ipananungan ni makada seko makada sisa unaya 500 ke 500 pun bisa padi apalagi makokoka menyamang kata sabeto yaitu tasabe pakai na nomor tanya na yaitu pacene bilang-bilang baca ko bilang-bilang kumatin rite ka din na madari na lupay kada siya garo yo poko yaitu napasa dena ina mo matinro di tapi ba o siya do ni natambay man itu jadi yaitu bilang-bilang ni makoko apa bilang-bilang tau patinro ni yaitu pasa itu apa ya ku yaitu pacene madari tak din na kumatangan masih kiri na cakano lupa setangi ni matoha patinro ali na metola sapu-sapu mata yang makada magi-magi na tinro na din na letu makito jadi iya metoro matana padahal itu ketemu to kusubi maka tanah
Madami ni aja lah matan nama kue na nakaling ete nasa menapai mga dililu jolo cede pa deto pa rak basi oh lama ni tu ya narap ba ele pinoto gitu nama kena sama memang setan ya na tu nakada nabita akatalu tu nasio alomu nasio matamu nasio takalim jadi patui rantena nare komoto ko ya komoto no patu si rantena kade ko si jalawan jenne ya nagesa no wae patu talun itu ya nampai kada ya kong ka tau matin roang ya na tu ampai biasa ya pi wae matana to ya pi wae matana tapi kata pasantren dia napi na bolumi te wae mapante ha itu jadi na bolumi mati wae mapante jadi maga ina sama memang loki majene ko makir langsung baru kami betul ini oh mau ni mau petang oh tak dampangi ka angka cara aku paletian iya jadi kata sia aku paletian jadi kasitar rumi ni ro makie jadi nak sampai sunat subuh to selesai angka cek dek maka dah madari ya Pak Ustaz terlambat kan dia nak kasih tu sampai jam sampai sunat subuh nak tunggu jam aku buat dingin khabar urapi mas sampai subuh teh ni jam namanya khabar tapi VCC na tahu deh nangkah na salah ini ya kau bisa mau ide tajam jam awan nah risese na ni taude nan kana salah ini ya boleh dikabak nasabak angka sahabat angka riwayat ya naro niasan hadis takriri biasanya takriri konsensus persetujuan Nabi tapi diam betul kan dia nak kada Nabi tak cocok ni tujuh ni dia tu nak kada salah mamakobang ni tapi amakona Nabi tak menurut ulama hadis wadi nasabak yakin dia nawat di maka dia Nabi tak ajak tapi ya Nabi tadi balala nang kakalima masuk ko timun na maka salah ya tu de agak pek napau maka dami Nabi ta melo ko balong pak guru lebih makanja ya tu pasti na salah kita ya ko makir tu melo ko pak guru lebih makanja ya maka dia sahabat itu pak guru nak ya Rasulullah maka Nabi ta yang baca na salah ini harus masuk jadi dia nak Nabi tasalai yo poi di nalaka ya tu dia kagak si lalu na aja mata parana kana sa pajabani pale makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya namun salah itu nama rasa salah nasabana pedang maka angka Nabi makan jakni itu pada atau masih kiri kurang masuk paja subuh dan masih masulik tak batu karo manala ini si tandri uluna batu karo manala masih kiri nah itu Nabi tahu ini tangga sore pada salah ini ya dapet dia nak Nabi salah jam-jam deh na podang ni makadas si punang gero pun aku masam paja subuh dia pada salah masih nasa dia nangka nasa tidak nasa tu masih kiri kak maka Nabi tamai dan itu baca nasa akan dua dilete ya betul rumah nama akan ditanggu maka dia Nabi tak melo ko Pak Gur angka baca Nabi tak subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat makin Nabi tak ia ubaca ewe pa kataluno ni Nabi tak ia ubaca kataluwe ia kokus surimon ni pasi timba si bawo ya tu si kirimu si pamulai ele letu aku kowe namu ikali ka 10 ya tu mata na uti ka 10 ia ubaca kataluwe tappa na soro batuna nasa tapak guru ini rona karena Nabi tak baca subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati sikiri taurepa apa lagi wah iya je bicara dia Pak sisap melo pada aku maka deh iye si bawa deh jadi lima puncuk ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat deh penyapa lah iya lo tak amalkan kita tu nak kena tahu pandai baca kata ni korewengi baca kata ni kosuini kurang masam saja suruh namun ia itu membaca luar biasa liwat di tanah napalannya itu
Jadi komeloki maka da kami nama tanah dia naga cau itu. Ia na tu sikiri tapi dia na ya sikiri kami nama kanja. Ia ni ro kami nama tanah apalanda. Tapi angka tu sikiri mancaji tanah ko suruga. Pada ko makadan kaduriang itanang ko dara ini salai. Ia na rumatu ma buah maka ia na ro hidupa. Angka tu sikiri datanya ya subhanallah. Matana yang kah? Maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Satu baju subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Yen naro sikiri tanah-tanah kelana surga. Itu jadi baru berdoa. Kata maka ko meku pakabar ni tapak membaca la ilaha illallah. Iman berdoa. Ini manya ko malam-malam mai tapak la ilaha illallah ke baca. Ya ko makura-kura baca dia naro ta baca na subhanallah bihamdihi ada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa nidada kalimati. Iman berdoa. Yang penting yang kata amalkan. Pak makon dia ko makada dedi gawa pala ustaz to kalungin dua je ya si may baca siya lupa kada ba dia astagfirullah ya benar ya ko makundru mo pero salawa namo salawa ini tepan nanung barakalo ko ni jadi dia nagaco gampang ko dia mo patisan salawa ay mate bawan jadi sampai sunnah subuh. Kemudian letek sampaja sunnah yolona si bawa imun rinalor dia dan kabulia dukul. Iya ko ulama fikih termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro duan rakang imun rinaloro muakkada. Biasanya muakkada dinamo to makada dinang kana saleh nabita. Sampaja sunnah pokok. Iya ko Imamul Ghazali apa imun rinaloro muakkada. Tanya gaya muakkad. Apa ia tu sampainya sunnah gaya muakkad loro apa yolona apa imunina. Jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad langsung ngapa wad dito masna 2 rakaat cing dari salat. Ya komelo ki ma suku-suku eta pagan na epa. Atau apa ya ko 2 itu sampainya sunnah minimalis asana. Ini minimalis. Ada gunanya Pak. Angka riwayat kalau puluh Aisyah maka dia Aisyah narampi oleh malabini Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng pamasinannya assalamualaikum maka Nabi tandani gini kita mas sampaja sunnah patanrakan yolona loro patanrakan imunrina loro lai harangan nyukupung Allah taala nagis sa pinaraka wa takalin. Jadi pakada haram jasa dilan rasulai harangan ni nagis sa pinaraka wa takalin. Iya to si oko kita hiya limitin kita ni Imamul Ghazali patanrakas sampaja sunnah imunrina loro tapi leng dena biasa. Maka dia Imamul Ghazali mitta malampe baca rokokna malampe itu sujud agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surat napa mitta rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akan 20 sini iya dia nak kata lu pangkat tu Nabi lah ya Allah Allah de meteta sujud meteta rukukna makoto parupai mang meteta tu sujudna tapi petanda kamu napa kupure na jamayro tudang icinampo masikir aga nasi Imamul Ghazali iya ko napa kuiro batena jami sampaya sunnah imamrina loro itu pulo sakbu malaika macio masampaja sibawa alena itu pulo sakbu malaika macio masampaja. Yang kedua iya na malaika macuri masampajange matasabbe aswani milauhi pong Allah Ta'ala sa rekpam mengiyon nate ni pasalama ni pabaraka tutunan. Jadi malaikat ini lodong dia ngecek itu puluh satu malaikat ini lodong. Tapi dia nak tahu marifat dia nak cocok. Apa meteter rokok na meteter tu sujud. Tanya tak petak. Itu tanya mapudong kanan betul kan yang penting ngepai. Tanya jadi istilahnya sempajangnya masangnang. Jadi kiro monro mesti paha kutulay. Jadi muakkad gairu muakkad ya ko muakkada dua yolona dua imunrina manuru ahli fikih iya ko Imam Ghazali dua yolona apa imunrina iya ko gairu muakkada apa
4 sebelum dan 4 sesudah. Yolona as-sara'i 2 muakkadah. Sebagian ulama mengatakan 4 yang muakkadah. Yang jelasnya sampaja sunnah yolona as-sara'i patanrakan hadis. Memang angka ni makada muakkadah, angka tahu makada tadinya. Magai nasabah angka narampi Aisyah. Maka dia yolona bita as-sara'i patanrakan sampaja sunnah na zaman na pertahun sih. Ang tato sahabat pauli makada urun tu inabita masam pajasun na yolona sara ibon rakan. Iki kana. Itu jadi pura na jama dua pura tofa. Aisyah makada apa na jama? Kato sahabat makada di tay nabita duanya na jama. Itu nya naron nakada angka makada dua angka makada apa. Tapi yang jelasnya patan rakannya angka hadis. Aku pesan na nabita. Ternyata angka padilan. Nani gini kita masam paja sunnah patan raka yolong asarai apalan na itu patan rakanya nawala itu Allah Ta'ala padai iganda apalan na tahu melaksanakannya ibadah umrah sekali makin nabita yana tuh sampai paja sunnah jadi ya 25 juta di pas dia napalo umrah di mangas so pitunas sunah perewa apalan na tahu iya roh umrah satu kali kucicam mina jama pak itu pengumrah dia sebar kali-kali. Taci cemilau mengumrah tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi dia tahu make itu pada satu kali umrah, pada apalannya itu nareko masam pajasun na ipatan raka yolona sara. Jadi nege apalan naru. Apa iya kini melo imakadapu imang ro. Nani gini di masam pajasun na ipatan raka yolona sara ya leni di 25 juta hajj. Bakka masih gitu. Bisa kada ikan olah pui mata mah. Itu jadi makiro jadi itu karena padilanya yolona mondrina sarak dengan sampai jasuna mondrina sarak tapi nabita angka lo bolana Ummu Salmah induk Salmah iya na baine na nabite matolak da inapi ko baine apa mati ambok Salmah na law nabita siyarai lawi berduka natako makanya kita baca udah musalma masalah dah ikut nyawa kadang kita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahin Allahumma ajurna fi musibatina tambah Allahumma ajur potolayan nga iya talaewe iya lebih makanja ini talaewe jadi si kemana kong katawin daw motorok na kasih baca jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa ya itu inna lillahi ternyata mati. Ini baca musibah nih. Maka dami kodalle yang terkena musibah. Tak deng motorok tak deng sandala amateng tahu malasa tahu kecelakaan. Dibaca inna lillahi. Mereka apa itu nasa? Dia baca dah mati. Natanya itu baca tu mati itu. Itu. Jadi dibaca roh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napa tambah Allahumma ajurna fi musibatina. Ikut tolayang nak ia lebih makanjaknya ya kalai. Maka dia Ummu Salmah Quran na baca roh. Na baca sah. Napa makna ang kamu pada aku lebih makanjaknya laksiku. Dero na din betul na din rapa ako kalan na sa nalakay ko na taw kanya arwani pasak barak na din ang kana macay pasampaja tulimanya makinin na din aga taw pa na lakay ko kanya na iya na roga aga nasababi ni kodan na dito ko malaikat Jibril maka na din rapa tapat na Ummu Salmah mo kodan nga rupa dogang sehingga nabi mendatangi ng pugaw maka din nabita waktu bisa liwat pintu na makinabita dia gaji mu yakini ya rumpul mu pawe upodak kwe gitu nasa dia na dia yakini dia na rapa kalau kusati pak maka dia na sa tiga ada tahu pada kanjak na lakay ko makin nabita ke ka makanjak lakay mo na iya nafsu na mama ko ni yaitu ampai nabita na pubay ni umurnya 60 tahun jadi tahu matoh itu pubay ni
Iya kung karo ani to lini mak bay ni macuri nabi tasuro ni sapa atau matan na pulo na taon na kagili. To lini macu sunnah itu Pak makatuti kako ya kwa bay niya nga makalita sunnah. Wah. Itu ya ko sampaya maka kunruf. jadi tapi ya kami to mulai lalaner. Jadi saya wasiatkan dan itu jadi kung kagagata paletas deng iya naro tabaca. Abu Syekh wakil tawakal ki Allah Allah Taala. Nasaba maka dikit ugaga pasan na guru tero Pak. Guru ta almarhum Haji Patahun di Sukara yinawi dinamo na pesantren. Law kudangi maka da. Dikit juga baca-baca ta apala ya rupala walawai. Pala. Ustaz kiai pimpinan pondok na macan ni matok itu makbul. Dikit ko kita eta runjur maka degi baca na di dinawi teh gawe. Maka di guru ta main kesana, main kesana pala tapi dia pakai. Kak magay nasa ide dalit na yaro na lay dan nilaway dalit mamagi-magi yaro na layro na uhalalakang ina pak baraka ina way binewa yang bacaluannya apa niga palalu ukor pangay ano manitay na dinamo kola sari makalicubuh itu nadi tanya lang ya rubungin na mo ato itiro to bacan niya sapanya to na hinta ko baru ano man narunto yo ko berarti mako mi matiro pura na gani sikan ni pong Allah Taala dali na to pura halala mako na makadatik dilala makanya matay ko maku ko inay motor na makadadali na to di mako na do pura guru tabi no kuan dia ulit tagi to pati makada muda pimo to matuna mama ko ni guru ta ini ro tapana pura nga makada tumilaw ilaw ay pa ina sa manana kasi digaga way na po nga Allah Taala matuto nakate na nalo ko masikola atan na po nga Allah Taala pasting kay kani madon na kunegan na po na tumilaw do na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka ni do nga solat itu ila porangi maka na ginawi dinamo na pasantren ni kalutaw patamangi dinamo lo kuburuta maka mengamalkan dalil yang ada itu tugasnya pacaramai sampai dalilnya jadi makiro yang itu sampai ya kong kata pedani maka mana dalilnya maka datangnya aja macam aku ya tuh tahu dalilnya nih kedatannya aja mak itu masa pada dalilnya ustaz saya lalu tanai iya tuh nak kena dia seguruta iya kok najama nih guru tambo dalle najama nih guru tak kali sidendre napalamangan nih guru tak saada pigau nih nasabak dia itu napak guru nih kau ada sana makitu jadi apa ya ini masyarakat galutan atau jama tahu rusuk betul na iya ro amalannya ya kong kai podangi tapi kau ni tapi dia tahu tu nanya mana nanya pak gurungnya wanita jama na sabab padahal yang amalan na tahu padahal repana makiro jadi pertama nasabatu si tahu pandrita makada dua rakaat sampaja sunnah yolona sampaja subuh riwat tupurana basubu tahu nasabaturusi dua rakaat tapi tapi dua pendapat nasabaturu nak makan dua rakaat yolo sampaja subuh itu tapi angka dua pendapat angka makada ia sange sampaja sunnah fajar ia dari itu sampaja sunnah riolodena panambah subuh tahu biasa ke pacaran matang kalinga makoro to makada de panambah subuh teh angka sampaja sunnah dua rakaat nasaba upo hadesa dua mimat to hadesa bicara angka hadesa makada rakaatanil fajri itu iya kibatong itu pukuli dua rakaat sampai fajar berarti yero nama su'e sampai fajar adalah sholat sunat sesudah azan subuh tapi angka hadesa lelef dena kada rakaatanil fajri maka dai rakaatani qablal fajr itu kata silakan ya jadi ya komakadai rakaatanil fajri dua rakaat sampai sunnah subuh nama suruh tapi ya kira makadai rakaatani qablal fajr dua rakaat sampai sunnah riolo na fajarannya berarti sholat sunnah sebelum masuk subuh iya na tunang katau mas sampai sunnah dua rakaat capak na tahajud istilahnya macam ini tamas subuh sekitar 5 menit 7 menit melona tama subuh mas sampai sunnah idun rakaat iya naro nasa sholat sunnat qablal fajar jadi upah paham ini ya
Tapi maka daki ganon roi tau pandrita maega istilahnya nasapakati tau pandrita kang angka pendapat lihat to angka maka da yerona masue duan raka yolona sampai subuh yolona sebelum azan subuh iya masaworo nasidi tau pandrita na masue rakaatanil fajri atau rakaatani qablal fajri ina iya na masue sampai sunnah subuh jadi pura masubuh tawe ijamanier duan raka iya naro narampe nabita makada rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha duan rakan sampaja sunnah nasubuero sampaja sunnah fajar masaro lebih na rekomelo ilaini laiya tu sampajangi masaro lebih ya regayase nanya lino lolo bisa itu iya to na sampajangi naten nabita isalai na rekomatangan ni ijama nakama tawe itu naten maka dia nabi ya komatanga ko masampaja sunnah nakama pak bange na yaki ko maka dia na salasai sampaja ku ya nakata bere imange kata bere pamular na sampajange salai itu sampajamu kecuali ang kedua sampajang aja musalai nomor sidi sampaja sunnah subuh yang kedua salat witir. Jadi kotoma witiri jadi itu witiri namo pura pas subuh tapi itu ko napai haden atau sampai jam itu wading jama ko kiro kaida na ang kami matto pasan na nabita ajalalo na demo witiri namo manihasirakan ya kene ang kasampaja wading ipapiteki antara sampaja tahajud siba sampaja witiri no ipapiteki barana maka dia macipi wattu cek dek mani wattu ega ne jama sampaja tahajud ega atau sampaja witiri nas sama turusi tau pandita maka da iya ko sampajang ya duwe witiri jama lebih mu tahajud musalai daripada witiri apa ia witiri maka dia ko Allah Ta'ala nigi mau witiri maka dia adalah kekasihku ia ko maka dia kekasihku berarti maka dia waliullah walinnah tau ripojinna po Allah Ta'ala jadi ia ko meki mancaji wali tau ripoji ripo Allah Ta'ala witiri ia na tunah kada nabita ajalalo na dia mau witiri walau rakaatan namo mani hasirakan jadi ia tu witiri dia namu terakan lu tapi aku bilang witiri paling matandre 10 pitu rakan dia tu nang kata jangan 10 pitu di dia nang kata witiri 10 pitu 10 5 dia tu 10 telu dia tu 10 siddi asera iya ni asera madarin kana jam angka narampe alina pamulut ta Imam Al-Jaizi tau pandrita pahakiki makada ia komelo ki dalam pintas mudah mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngalitir namun ni jumani bawan jam itu jalan pintas untuk mimpi ketemu Rasulullah aserarakan ngalitir ia kode maka dapat batik jam Pak Ustaz dua cidi nah, wadito mak kata pandrita maka da palaba maka da dua tiga tapi ya kuya masaworo maka dami dua napa sih jadi namanya saful witir jadi rudun rakannya iya pun si rakannya matu akadami witir mereka tahu maka solli salati sunnatil witir rakaatain mapan diulu tu malaikat maka ada wakatai masam paja sunnah ganjil dun rakam jadi malaikat genap hari itu berdua makanya sholli salatu sunnati ma'al witri jadi wakatai masam paja sunnah bagian witri dun rakam karena pengalataan ia peromatu si rakangnya maka dani sholli salatu sunnatil witri rakaatan ya jadi tepahan itu kodetis sama basara bicara gini wakatai masam paja sunnah bagian witri dun rakam karena pengalataan gampangnya loh iya kumo pihak kadang dua ni jolo pun
Allahu Akbar. Makun rula dah ni kau demo pada pahal. Gitu. Jadi okey roh. Rema kapemang. Jadi yo nak dua yolo na subuh. Lau rincengi jolo. Jadi okey roh nak berbeda kata pahan ni maka do ang tamak tada sampai jasun nak dia penatama subuh. Angkat tahu maka dek pura pibas subuh tahu. Ia kui bukai penjelasanna alena panguluk ta Imamul Ghazali. Ia Imamul Ghazali ulama yang fasad dikenal dengan istilah Hujjatul Islam. Saupan berita lukuh. Angka kita noki kita tasawuf yang dipakai dari dulu sampai sekarang. Asalnya ya roh kita na ya limitin. Angka poro kita ena rampe makada nani gini gitau mas sampajasun nak subuh. Jadi upre basuh bukai. Rakaat pamulanna purana mak baca Fatihah na baca al-insyirah. Jadi alam nasr. Rakaat maduanna waktu purana mak baca Fatihah na baca al-fil liila fi Quraisy. Maka ia tu tawe lai palappat yuk kupong Allah Ta'ala oleh perbuatan jahat musuhnya. Kegayasan makuye. Ia ko angkat tahu pala mumura nyawa na nelo pasolani denulay. Mak balu-balu kinang kataw siriyang ati na nelo kiringang iya no makalileng di natambus. Ang kataw nelo pasolani maka na nelo papadiri maga denulay lakuit. Ia ro narampi Imamul Ghazali. Naripuyang yala pagpupo. Jadi rakaat pertama al-insyirah alam nasrah laka sadrak. Rakaat maduanna purana baca Fatihah ya alai surah al-fil liila fi Quraisy. Ya. Jadi kapalanya dua itu. Iya. Imam Ghazali. Angkatona ramte tau pandrete uko kita hasinatul asrar. Iya hasinatul asrar kitab gudang rahasia. Iya nak ada gudang rahasia berarti mujarrabat kubra isa netes. Untuk termasuk kitab mujarrabat kubra itu kan jalan amal katanya sebab mega hadis-hadis lemah, mega tu tanya hadis kaulul ulama. Tapi ya kaulul ulama tau panrita tembus kasap. Ya, jadi biasa rampe. Makadai dan gini baca rakaat pertama sesudah Fatihah alam nasrah, rakaat kedua sesudah Fatihah alam tarakaimah. Ipalampiri muruk na dena mati ya tu tena dati mangaribi. Ya kau tahu mati ya tabaca. Tapi ya komeki mati pasti tak lupa. Itu makadami tahu panite papalampi sunat. Iro. Dua. Angka mau pecik. Angka narampe tahu panite. Ukulalan nasi dia kita. Saya lupa judulnya tapi ya kita kalau tidak salah Mabadil Azazi. Narampe makada nigi mas sampaja sunnah subuh nabaca kuliah yuhal kafirun akatallu rakaat mamulan dari waktu Quran membaca Fatihah nappa qul huwallahu ahad akatallu ri rakaat maduanna padai ko masjidak kay ulawa pada raja nabi kana mi pakai so iya ko meki malamanang ni janji rakaat pamulanna ibaca alam nasrah napa ibaca al kafirun akatelu. Jadi rakaat pamulan ku pernah baca pada tadi jolo alam nasrah letu surah alam nasrah baca al kafirun akatelu napa ki rokok maka deki matu male rakaat kedua kita baca ni al fil di ila fi Quraisy napa ta baca lantara kaifah napa ta baca kullu lahu akatelu kalamana ni Kak dia cocok ulangi itu Kak dia cocok maka dak oi meka malaman ni peko carana lo jami jolo dua kali si kamal dua dia cocok apa dun rakam ni makanya pengupui pertama mana dengeran ya jadi rakaat pertama alam nasrah nafaq kuliah jual kafirun akatalu nasaba iro alam nasara dua non ribi matotama papalampe sunga alam nasara to napa alam tarakai pabalina ya ku iro na supaya terhindar dari perbuatan jahat musuh
dega gabali wat di solaliki ibaca alam nasra si bawa alfil di ila fi quraish. Jadi alam nasra ka do bolo muy tusinna iya mi matur raka ka gue iya na rupa makada alam nasra raka pertama napat kuyal kafirun nakatalu raka maduan napa matu napa tala li ila fi quraish napa alam tarakaipa napa tala sudah laku katalu kalamanan nih yang penting tinggalan pak ya anu pa tu ipak biasa pak apa ya kode ipak biasa tuh dikajili-jili itu agak siruna itu ipak biasa pak ya nanti ampai iya ro tau pandai matu ya para lupa pahami kia supaya aja nato salah paham maka ada magi nang ka ipak tentu makoro na dena pat tentu ina bita dalam pintas matu ya mimci kata Rasulullah iya ro aya ri lalanda aku ramalabi masing-masing memiliki fadilah masing-masing angka hadis bicarai kadang-kala dia tu kakak hadis bicara angka to penemuan ulama istilahnya na amal kami tahu pandrite materu nasabari na lolongan hikmana ya naru na paguron ya na tiasa kaulun ulama iya ko makiro de na kadate hadis makadami penemuan dalam ilmu hikmah itu termasuknya tu niga baca kudu Allah ka denang kana sorongnya nabi tamah kada baca kudu Allah kasih sak buku soi kasih sak buku ni denang ka tapi angka sahabat na nabi ta na baca ya na baca ya kudu Allah kasih sak buku soi na baca tu kasih sak buku ni sahabat na nabi ta sisan na mate muawiyah sanna sisan na mate masilan nabi ta asilan magi na tasela na sama nasa ngimelo kama lino jadi namuto na bitta de tulis sang maka na maga na kama lino tapi iya makoko ita maega habis sang maega nasa yan ang kanao ni makwa de na namita yan na to namupa puray bitang katona pangubatan akhir zaman do maega padahal na bitta lagi de ni sang maka da mage ko may kama lino jadi yero nabi tekan angka matan nasoy malimu tapi dia cahayana pada miulangnya masalah nabi ta dia tu nagarhana maka dia nabi ta napurangi malaikat Jibril Jibril makin ako mata soy makaliliang ni dia tu kan nabi kamalino maka dia Jibril de yero ampai dia gaga cahayana matan nasoy Muhammad pitupulo sakbu malaikat na paturo ko ng Allah Ta'ala no pitupulo sakbu malaikat ang kato riwaya makada de na terbatas makadami para malaikat dari langit itu turun no jadi pa ito ron na malaikat langit sana ikinro ya sangi langi wallahu alam apa penelitian makada iya linoy ang kayasang bumi kemudian angka Pluto ya naruh Pluto nasa matandre lakda na lagi mo pa yun ini apa lagi nangyaro bintang ni si 10 tahun perjalanan cahaya ya kung kecepatan cahaya si 10 tahun malalang yaro napanadapi bintang terdekat dari bumi nah makadami ko ya langit dihiasi oleh bintang berarti kan bumi dihiasi oleh bintang tanya langit jadi pekonil itu biar aku ya kumakaran itu kenri resang elangi wallahu alam dia naga paham itu jadi sakal kenri monroh yang jelasnya onrona malaikat elangi nanya rumah kedai Jibril napatulong ko Allah Ta'ala malaikat na makina bitta magaminom nginap magina may gala dan no makadai lawmi mas sampajangan ngiro sahabatnya muanggi kasi na nabit aga man kalabihan na ito magi man na ipanora malaikat mas sampajangan ni na tao biasa mo tanya to nabi Muawiyah sahabat salam kita tanya nabi makadai malaikat Jibril tercatat ya rote ukupu sesena po Allah Ta'ala yang ngakui ukupu Allah Ta'ala makada ahli surah Al-Ikhlas itu iya naro jadi itu kudu Allah pa dia nasali itu makada ibaca kata lupa ada patamai Quran dia aja tanggap biasa nih biasa kaya tati way mataku makada unroloko na pamasin ako ng Allah Ta'ala taudiin uli mangaji malampi namun kudu Allah na baca
Itu. Namun ya itu jadi itu tuh dia capa imak kuduan lah Pak kata dia itu tahu betul kuduan lah minang bak puli mana sih kuduan lah saya aja capas. Itu dia lawan dia. Jadi makanya kita tolong kalau sama noli sama tolong. Iya lo nak gitar dene na natalay. Maka da ialah kainui tahu salama tercatat ini sisi na pong Allah Ta'ala ahli surah Ikhlas makupami ka tanay ko ang kasiyaga memang inabaca lah kaimu kuduan laku kagapasan na ro maka da kasi ko inabaca kuduan laku lah kain naicata man nayasang ahli surah Ikhlas maka bayne na pura ka na podang maka daya ruya baca ko dewatin ro ko wani ko de na ganna kasi sa kuduan laku baca